Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudagskvöldi miðjan þorra. Hérna í haust þá vorum við að þreifa okkur áfram með að hafa fréttatíma hérna klukkan 8, en við erum með það á salti. Það er óljóst hvort að samstöðin fái stuðning eins og aðri fjölmiðlar frá menningarráðuneytinu. Allt í óvissu það, þannig að við erum svona endur með þetta framtíðina hjá okkur. Eins og aðri fjölmiðlar þá er samstöðin byggir á svona veikum grunni og það er hætta á náttúrulega að okkur takist ekki þessi tilraun, en við höfum samt góða vonir til þess að með einhverjum hætti að haldi samstöðun áfram. En þó að sé enga fréttir hérna, þá erum við alltaf með fréttamenn. Hérna er Björn Þorláks og Sigurður Magnús. Kvöldið. Ég veit ekki hvað, þetta er kannski ekki stæðsti fréttadagurinn. Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir var rektor. Já, það er stórt í. Eftir brottfall Margrétar Jónsdóttur Njarðvík. En getur þetta ekki verið erfitt starfið? Það er búið að vera illindi innan skólans? Það fyrir eftir í hvernig hópurinn er. Stundum er hópurinn kannski vill að þetta sé kasta öllum syndum á bak við mig og þá getur, ef allir snúa betri skárri hliðinni hvora öðrum, þá gengur allt vel. En ef allir snúa verri hliðinni, þá er allt í hund og gott. Þá skiptir engum máli hver er yfir. Vekur það ekki athygli hvað þetta gerist hratt? Nei, þeir þurfa náttúrulega að finna eitthvað og Ólína ábyggilega bara með reynslu, hún er ekkert svo langt síðan hún fór upp í Bifröst. Nei, hvað er 7-3 ár? Hún veldur þessu alveg örugglega vel, ekki nokkuð vafi. Hún er kannski svona senior í hópnum, fullorðin inn í herbygginu, eins og sagt stundum. Það er svona stundum að valið út frá því bara hvers konar persóna fólk er. Kannski hefur hún trúnað fólks úr, er þetta þær fylkingar af hluti? Ég hef aldrei náð þessu máli almennilega. Það er eins og það er búið að vera mikil lit í þessu. Maður veit ekkert hvað er sagt og logið. Nei, þetta er eins og að hlusta á fólk sem er að skilja. Maður fær bara guðsunar. Það er ekkert víst að sé neitt hæft í því sem maður heyrir. Nei, það sem maður vissi líka var að virði námsins og bara prógráðan að það var í frjálsu falli. Þetta var náttúrulega óþolandi ástand, þannig að eitthvað þurfti að gera. En hvort hún er leiksoppur, fórnalamb, þolandi einhverja frekra kalla sem að hún lækkaði launin hjá, af því að það komu svo margir nemendur aukalega, eða hvort stjórnunarhættir hennar hafa verið afleitir. Ég treysti mér ekki til þess að leggja mat á það. Ekki veit ég neitt um það. Við erum með víða svona bara samfélagið, að verða að kvarta yfir stjórnuninn og þess er ekki alls konar mál í gangi, ríkisendurskoðun og bara út allt. Það er deila. Það er eitt sem er svolítið merkilegt að Hæstiréttur tók hvað heitir það? Hryðjuverkamálið fyrir. Það er málflutningur í því. Já, það er sem er svolítið merkilegt að annar þeirra mætti. Já. Sá sem er aðalgerandinn, meintur aðalgerandi, samkvæmt ákæru. Og skipuleggja hryðjuverk meðal annars árás og ásáttið lögreglumanna og eitthvað fleira og áttu helling af vopnum og fleira. Ég held að þessi hefur komið fram í broadcasti. Þar er svona hægri, ultrahægri útvarpsstöð og podcaststöð. Það koma fram ég held að heiti það sem drekka bjór á með þeirra að tala. Það sést að vera nasisti. Skammaði sín ekki fyrir það. En það er náttúrulega, þú mátt vera nasisti, en þú mátt ekki skipuleggja það að sprengja upp ásóttið lögreglunnar. Alþingi, það var líka eitthvað plönu það. Eða plön til að koma ákveðnum einstaklingum fyrir kattanef. Já, það voru ýmsir sem nefndi því. Ég var nú hann með Varst þú ekki í þeim hópi? Það voru að borða á sama veitingastað og ég og voru svona að senda sín á milli hvað hefði verið gaman að taka og drepa mig hann á staðnum. Ég var að borða með dóttur minni. Sást með dóttur þínu að borða. Tilkynntir þú það til lögreglu? Nei, þeir höfðu samband við mig. Sá þetta í signalboðum hjá þeim og spurðu mig svona út í þetta, en eins og þau vissi ekki alveg dagsetninguna þegar ég reyðustu fyrir mig núna þegar ég að segja þetta, því að ég fór bara og skoðaði á debitkortinu mínu hvernig ég hefði borgað reikninga á þessu veitingahúsi og þá sá ég hvað dag þetta var og þá sá ég að ég hefði verið þarna með dóttur minni. En þeir voru að gæla við að drepa Sólveigu Önnu og einhverja pírata og eitthvað Guðlaug Þór held ég mér að segja.
Mér varst tekið svolítið léttvakt á þessu. Þetta mikil alvara. Já, þetta er ákveðat hópur sem hefur verið dregin upp sem eiginlega mesta ógnin í þessari áhættumati lögreglunar. Þá það svona hópar af hægri öfgamönnum, einhverjum drengjum, einhverjum vinsildrengjum sem að hanga á netinu. Og segja svo, nei, við meintum nú ekkert með þessu. En viltu lýsa því fyrir okkur hér í upptökunni af því nú í tísku að tala tilfinningar og opna á sár að hvernig var við? Nei, mér fannst þá geta ekki svo alvarlega sko. Nei, það svona fengið ýmsar hótanir áður. Það svolítið vanhelgi þessu, svona svipaðu brotið inn hjá manni. Að þegar maður rifjar þetta upp og svona þá satt maður hann bara í góðu, við eigum svona förum á þetta veitingastað svona reynum að gera það svona einu sinni í mánuði. Þetta svona okkar quality time. Svona ein af þeim, svo fyrir við tónleika og eigum svona ýmsar svona við hefum ýmsa fasta punkta og ég var í svolítið vandræði með hvort ég ætti að segja henni frá þessu að hvort hún myndi ekki vilja þá að fara á veitingastæðinu eitthvað svona en svo fenni bara yfir þetta sko. Og náttúrulega las þetta bara hefði lesið þetta fyrirsögnum fréttana þannig að þetta eru bara sturlaðir einstaklingar sem að gæla við sem náttúrulega við erum búin við það í samfélagi sem að fólk að sjóða undir öllum haturspottur sem mögulegt fólk sem að gengur alveg sótsvart af hatri gagnvart múslimum, gagnvart fólki sem öðru svo litin og dóttir mín öðru svo litin og við erum alltaf svolítið viðkvæm fyrir því og þetta ekki fyrsta skipti við lendum í einhverju sem að tengsla við það. Nei. Það fólk sem ég hef þurft að bara blokkera og loka frá lífi mínu sem hefur verið með viðbjóðslegt tal. Já. Sem tengt því og enginn virðist og það það sem ég stundum verið að nefna hérna að mér finnst að stjórnvöld eigi að taka þetta alvarlega þetta fæðir af sér svona drengi sem akkúrat bara uppskriftin af þeim sem að fremja rillileg hryðjuverk ekki að segja þeir hafa gert það nei. Þetta akkúrat en þeir eru alltaf að hugsa það sko. Þetta bara paint by numbers þá ættu bara komið með og þetta eru menn sem að lesa og maður sá það í samskiptunum þeirra hverja þeir eru að fylgjast með á samfélagsmiðlum og öðru slíku það eru menn sem að kynda undir hatrið í okkar samfélagi og þetta er raunveruleg ógn og þess vegna finnst mér alltaf svo skrítið að dómsmálaráðherra og forsætisráðherra eru svona frekar að taka undir þetta Það enginn af stjórnvöldum sem stígur fram og talar þetta sem að þetta sé ógn í sjálfum sér. Heldur verður við einhvern veginn að hitta þetta fólk, hatursfulla fólk, einhvern veginn á miðri leið og skilja þeirra sjónarmið og breyta samfélaginu okkar til þess að þeim líði betur. Og ég bara næðis ekki. Ég bara næðis ekki. Þú veist, hver hugsunin, sko? En þau eru líklega stjórnmálafólki að hugsa til þess að þarna einhver atkvæði sem að gæti komið til okkar. Þetta mjög yfirvöld verða að taka þetta föstudagum og fullir alvöru og engin afsláttur og bara þetta búið að vera svo stigmagnandi hérna í varaformaður sjálfstæðisflokksins í ræðupúlti í Alþingi að segja að við verðum að henda palestínumannum sem hafa fengið hérna hæli aftur inn í Gaza þetta er svo getið tekið þátt í uppbygginguna því að það nú friður komin það sem hefur verið að myrða fólk og svelta fólk og það sem fólk býr í tjöldum og hefur ekki teppi í ískaldri rigningunni þau eru, sko, það bara hjálpagóknum hefur ekki hleypt inn á svæði, sko það er til teppi það er til tjöld en þeim bara ekki hleypt að inn á svæði það voru líka til hús, sko, sem að voru bara sprengt og eyðilögð fólk sem hefur verið boðið upp á, sko, algjöran hrylling öll tilvera þeirra hefur verið, sko, bara eyðilögð en við höfum að senda það tilbaka þessi fáu sem kom hingað og við gátum hjálpað ættingjar og vini myrtir heimilin eyðilögð og undirtónnin í þessu er það að þetta sé fólk sem er frá þannig svæðum af þannig uppbruna að það sé eiginlega get ekki lifað eðlilegu lífi meðal oss og við erum komið svo langt í þessu að auðvitað munum við fá ykkur svona glæpi sem eru tengdir í þessu sprett upp úr þessu það er bara svo mikið víst að þeir hafa verið bígerð sko. Já, og mér finnst að vera fleiri vera kynnt undir þetta heldur en að reyna að slakka í þessu sko. Herðu, en við ætlum að gera þetta. Við erum með alls konar efni í þættinum hérna í kvöld. Þú ætlar að tala við Eirík Bergmann, prófessor í stjórnmálafræði. Já, við ætlum að reyna
að varpa fram mynd á það hvort trúverðuleiki ríkisstjórnarinnar hvað maður segir, frjálsu falli. Náttúrulega það eru efnahagsmálin, það vaxtastigið enn sem hangir náttúrulega mjög hátt, verðbólgan sem ekki hefur tekist að koma böndum á. Það eru margar spurningar og margt sem bendir til þess að ef ríkisstjórnin fekk hveitibrauðsdaga þá sé þeim endanlega lokið og maður finnir ekki fyrir því svona þegar ég farið á kaffihús eða hittir mann og annan að það er svona aðeins að breytast umræðan og áran í kringum stjórnina og hún í ákveðnum vandræðum og svo þetta ESB útspil með þjóðaratkvæðagreiðsluna hérna sumir vilja meina að hérna hún sé að komur að segja þyrla upp svona moldviðri frá vandræðum samtímans með að fara í þá átt og þannig að hafa verður margt að spjalla við Eirík, hann er bara stundum nokkuð hittinn í greiningu. Þú ert líka með Gísla Tryggvason lögmann sem kemur hérna í reglulega heimsóknir að tala lögfræðina að baka fréttinnar. Já, við ræðum ekki síst þessa ákvörðun ríkisstjórnar Bandaríkjanna að setja bara rautt strik yfir það að gróðurhúsalofttegundir séu skaðlegar. Nú er það bara ekkert skaðlegar og þeir eru konur bara eins og miðflokkurinn. Já, einmitt. Og þeir eru konur í stríði við umhverfisstofnun Bandaríkjanna og þeir eru konur náttúrulega í stríði við allt alþjóðasamfélagið sem að það er nefnilega málið með umhverfismálin að til þess að við náum að búa börnum okkar og barnabörnum örygga framtíð þá þarf alþjóðasamninga. Við búum saman á þessu netti. Já, og mengun spyr ekki landamæri. Og það er ekki að skipta honum. Nei, og mengun sem stígur upp hér í einu landi, loftmengun, hún spyr ekki landamæri, hún leggst yfir öll ríkin í kring og allan Við getum ekki tekið hluta og búið kallað Trump-jörðina og leyft þeim bara að drepa sig. Nei. Og fyrir okkur þetta líka mikið mál að þetta er áhrif á hafið í kringum okkur þar sem við sækjum aldeilis verðmæti í. Þetta er stórmál. Það er verið að tala í okkar tilfellum að þurfum snöggar aðgerðir til þess að venda straumakerfi í Norður-Atlantshafinu því það er náttúrulega mest ógnið okkur að þeir straumar falli og hérna verið allt inn í 30 stiga frost. Svo ræðum við líka barnavernd og hérna slæleg viðbrögð barnaverndaryfirvalda til eftirfylgni og við ræðum fleiri mál sem var það börn við ræðum hvort löggjafinn alla jafna of svifa seinna að bregðast við mjög drastískum og hröðum tæknibreytingum sem hafa mjög mikil áhrif á líðan okkar, heilsu og ekki síst barnan okkar og þá er ég talað um samfélagsmiðlabyltinguna og internetið og hvernig hegðun hérna okkar og uppeldi og allt hefur bara breyst á undraskömmum tíma löggjafinn, það er þessi kunst að löggjafinn bregðist við breyttum heimi, nýrri ógn setji lög sem verði ekki úrelt daginn eftir, sé ekki of bráður en sé jafnframt vakandi, það er svona tökum heimspekilega og siðferðislega umræðu þannig að það er ýmislegt. Það er flóki hvort að við fyrst að reyna að komast að því hver er raunverulegur vandi sem er deilt í þessu tilfelli. Alveg rétt. Þetta er allt saman svona ferlisrannsóknir. Alveg rétt. Og við vitum ekkert hvort að séu samfélagsmiðlarnir auki þunglindi eða hvort að þunglindir noti samfélagsmiðlarna meira. Akkurat. Það kemur ekki fram í konunum. Og þetta er deilt. En samt er rosaleg krafa, ég veit ekki hvort þið horfðu á torgið í gerð. Það var rosaleg krafa að bara setja bann á þetta og það voru allir búin að tala sig inn á þetta að við erum að ná ykkur taumaldi á þessu og þá er krafan á löggjafn að gera það þar sem hann þess að setja þá lög í svona hvað í góðri trú þetta er svolítið flókið það er gaman að hlusta á þetta og svo líka forræðishyggja hann segir hann er með áhugaverða skoðun á forræðishyggju forræðishyggja er góð samkvæmt Gísla Tryggvasyni lögmanni og við höfum verið að níða skóinn af hugmyndinu bak við forræðishyggju sem aldrei fyrr og ættum aðeins að fara að endurskoða þær hugmyndir. Ég held að til dæmis í sambandi við nikótínpúðana og sambandi við samfélagsmiðlana og líka hitt og þetta ef maður horfið tilbaka að því að við erum svo gamlir að við munum það hvernig samfélagið dró úr reykingum og það var gert bara endalausar þrengingar af þeim sem voru að reykja og ég held að það sé ekki þá máttur er ekki í samfélaginu í dag til þess að bregðast við ef að við hefðum ekki gert þetta upp á 1970 að þá væri við líklega ekki að gera neitt þá myndi pakkina Camel kosta
300 kall? 300 kall og við værum með öskubakka hérna á borðinu sem að mér datt reyndar hugum daginn ég var með einhverja spjalla við einhverja tvo sem fóru fram að reykja og ég segi hvað má reykja við Rauðaborðið, okkur reyktu ekki bara þar verið að pæli því hvort það bannað að við verðum með öskubakka hérna? Ég er yfir fundum upp að það bannað að tala vel sígarettureykingar eða tóbaksnótkun, það lög gegn því. Þegar ég byrjaði á DFF þá fékk ég á borðið mitt einn penna rafhlöður í upptökutæki mitt og öskubakka sem var sér gerði fyrir DFF með DFF logo og og svona var á hverju borðið sko. Og það reykti mikið þannig að kveikti maður alltaf í þegar maður byrjaði að skrifa fréttina svo brann þetta ég held að ég hafi kveikt í fleiri sígarettur en ég reykt ég var með mína í kjaftinum og svo þurfti maður reglulega að blása á lyklaborðinu þegar það má ekki tala, við erum alltaf íllum þetta það er miðvikudagur og þá er ég alltaf með Trump-tíman það koma tími núna Guðmundur Halldórsson prófessor í sagnfræði og Brynja Elísabet Halldórsdóttir sem vinnur á menntavísindasviðinu en hefur búið í Minnesota og sonur hennar býr þar ennþá og Bryndís Ísfold Hlöðversdóttir sem hefur búið í New York og tekið þátt í kosningabaráttu demókrata þar. Við ætlum að tala svona Trump, svona undanfarna 2 Trump-tímar hafa verið það að staða hans svolítið að verða veikari. Er það ekki bara óskikja? Ég veit það ekki. Mér varst við töluðum svolítið reyndar það í þættinum íslenska menningu, töluðum við hálfleikssjóið í Super Bowl, ofurskálinni, þar sem Bad Bunny var með og Trumpi fannst þetta vera ömurlegt. En var alveg stórkostlegt sko, var eiginlega mikil tíðindi þetta sjó og viðbröðin við því. Ég var svolítið að fylgjast með þessu og að einhver leyti fannst manni í þeirri umræðu var eins og að andstæðingar Trump eru allavega að styrkjast og þeir eru að ná einhverju svona tóni sem að dugar gegn þessu því að gagnvart þeim tóni þá er Trump skilinn eftir með Kid Rock og einhverju svo leiðilegu lífi að maður bara trúir ekki að nokkur nenni að vera þar inni sko, í Trump heimi. Það meina Bad Bunny býr eiginlega upp á bara opinn faðm og tignar ástina og dansinn og gleðina og lífið sem að maður fattar allt inni hvað Trump er að vinna eiginlega gegn öllu sem að er. Þú ert að segja þetta sér til marks valdeflingu andstæðinga, listamanna og þeirra sem eru gagnrýnir á Trump. Það er bara ég held að list þurfi alltaf að vera hluti af einhverju svona pólitísku starfi. Því að í listinni þá erum við alltaf að endurmeta stöðun okkar, sjálfsmyndin okkar, sko pólitíkin sem svona einhver bara hagfræði. Það er ekki, það dugar ekki. Herðu, en áður en við komum að því að þá ætlum við að tala við Hildigunni Sverrisdóttur. Arkitekt sem fyrrum var yfirmaður Listaháskóla Íslands. Þetta viðtal þróast með öðrum hætti en ég sá fyrir. Við erum að ræða skipulagsmál, staðsetningu nýja Landspítalans og svona. En hvort sem að það er nú bara tíðarandinn, mögulega eitthvað sem við erum að gera hér, ég veit það ekki, en þá þróast þetta viðtal út í bara mjög einlæga tjáningu hennar geðveiki og hvernig það ýtti henni út úr starfi á sínum tíma og þannig að við ræðum skipulagsmál, geðvernd og hana persónusögu líður á viðtalið og ég bara hvet fólk til þess að hlusta á hennar hugrekki og hreinskilni, minnst þetta er mikilvægt fyrirmyndar. Þannig að þetta er samtal sem að þau eru að horfa á heiminn kannski svona ofanfrá og endið í hinu einkanlegasta. Einmitt. Þetta verður prógrami sem verður í kvöld. Takk fyrir að koma og spjalla og þakka Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka MS sem að eruð þarna úti og eruð að hlusta og horfa og breyta þessu spjall okkar í fjölmiðlum. Minni á að þess að knýr samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Þeir gefa okkur afl til þess að halda samstöðun úti. Ef þú vilt slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þann hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskrift sem er 2.750 krónur. Mátt borga meira vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið en það er einmitt Alþýðufélagið sem árekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta inn örstuttum auglýsingum og svo kemur hún Hildikunnur. Þakklæti er kraftaverkameðal. Maður losna við eitt almesta heimsins böl sem er sjálfsvorkunn þegar maður sér það í raun og veru hvað maður er gott og það er alltaf eitthvað sem maður getur þakkað fyrir. Ég heiti Þorkell Máni Pétursson og ég trúi á þakklæti.
vantaði nýja flík, komdu í skemmtilegasta fatamarkaðin í borginni, í Bólholti 6, fatamarkaður Vorstjörnunnar, opinn frá 1 til 4, laugardaga og sunnudaga. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Það ekkert nýtt að það sé tekist á staðsetningu nýs Landspítala, en það kannski hefur minna farið fyrir gagnrýni á hönnun. Það eru margar spurningar sem hafa kviknað. Ein hvort það sé huga að þörfum sjúklinga og aðstandenda sem skildi út frá hönnunarlegu sjónarmiði, arkitektúr, og hún sest hjá mér, hún Hildigunnur Sverrisdóttir, arkitekt. Vertu velkomin. Takk. Við viljum ekki bara ræða það sem imprað á í inngangnum, heldur líka geðveiki, bæði persónulega og tengda hönnun. Já. Hvar er við að byrja? Þú hefur impraðið í viðtalið við mig að þér finnir staðsetningin ekkert frábær. Nei, ég verð að viðurkenna, við vitum svo mikið það hvernig bæði sjálf rýmismótunin getur haft gríðarleg áhrif á líðan þeirra sem sækja geðþjónustu. Og einnig hvað óbáðslega mikilvægt að umhverfið sé helst náttúrulegt. Það að segja að sé helst út í náttúrunni eða umkringt náttúrunni, því að það að hafa bæði inngarða eins og sem eru mótaðir að þann hátt að þeir sem að dvelja inn á geðdeild, að þeir eða þau hafi alltaf aðgengi út. Og það til dæmis ég held að þetta pyntinganefnd Evrópusambandsins eða eitthvað svoleiðis hefur komið og gert athugasemdir við það að eins og að það komast sjúklingar, ég vil ekki kalla sjúklingar, þá sem að sækja geðþjónustuna, að þau komast ekki út nema með starfsmanni þegar það hendar, alls ekki þegar fólk þarf á því að halda, og þá náttúrulega eins og við þekkjum þessa byggingu, þá standaðu kannski fyrir utan og reykja eða eitthvað svoleiðis í þessu svolítið nabra umhverfi. Og ég veit alveg að þú stundum að fara í göngutúra eða eitthvað svoleiðis eftir því sem fólk til þess að geta. En þetta umhverfi til dæmis sem að núverandi bygging í fyrir rauninni að öllu leyti gegn því sem að arkitektur gæti gert fyrir og bara þú veist hvernig maður kemur inn, það allt opið, þú þarft og það svo mikil valdbeiting, þú þarft að fara inn í pínu litla skonsu þar sem glerbúr og þar þarft einhvern veginn að skrá þig inn til einhverja manneskja sem hafa ekkert með því að gera annað en bara skrá þig inn og eru bara í alls konar skapi, eru ekki að taka mótið þér. Svo situr þarna inn í biðrýminu, þú veist, ég hef setið með fólki í fleiri klukkutíma og svo þessar stóru dyr sem eru við hliðin á búrinu og þær opnast fyrir þér eða ekki, reyndar opnast þér oftast þegar maður er tjekkaður. Er þetta alveg núverandi geðdeild? Já, og ég bara segja valdbeitinguna í því. Og ég hef upplifað til dæmis að sitja með mannesku í mjög mikill vanlíðan
og bíða í langan tíma og það kemur önnur manneskja sem vill komast inn en fær það ekki. Þessar stóru dyr opnast ekki fyrir henni, greinilega einhver saga bak við. Og hún, sem sagt, hún bara í þannig ástand og líðan að hún fleygir sér bara gólfið, hrópandi og grátandi og ég þarna með mjög veika mannesku við hliðina mér, eða þess að mannesku sem í mjög mikill vanlíðan, sem þarf einhvern veginn að upplifa þetta og bíða eftir þessar stóru dyr opnist fyrir henni. Svo bara kemur löggan og tekur þessa konu í burtu. Þú veist, og fólk bara að labba ganginum og svona, og það ekki eins og sjónvarp. Ekkert smávegis áreiti fyrir þá sem verða að vitna þessum ósköpum. Já. Að ekki sé talað hagsmunni náttúrulega manneskunnar þarna. Ég meina það náttúrulega hræðilegt að vera vitni að þessari, sko, því sem ég var að lýsa, sem sagt með þá manneski sem vildi komast inn en fékk það ekki og bara þurfti greinilega mjög mikið að því halda, hefur talið það. En auðvitað þetta áreiti, þetta niðurlæng, fólk ekki að koma þarna með reisn og eins og segi að... Hvernig var hægt að breyta þessu? Sko, auðvitað, það þarf náttúrulega að vera þannig að svona þjónusta, ég vil ekki kalla þetta þjónustubillins, ég kem kannski inn á það eins eftir, en hvernig ég líti á þetta, en auðvitað á hún að taka utan þig og veita þér öryggi í þínu vanlíðan, veita þér strax öryggi, þar sem þú getur verið og kannski í það sem kallað skynsegin aðstæður, þar sem að verið að hugsa svolítið fyrir sem sagt, hvernig maður nemur og þú veist, áreitinu bara í umhverfinu, stundum bara ekkert gott að hafa rosa mikið af gluggum og bjart og eitthvað fleist þegar manni líður ekki þannig og auðvitað þarf maður að geta skráð sig inn á hátt þar sem manni finnst líka tekið á móti manni og ég held að eitthvað glerbúr í einhverju lítilli skonsu, þröngri, algjörlega no-no. Þannig að það þarf að vera einhvern veginn þannig að þú komir inn og ég vil ekki segja velkomina því maður ekkert endilega í þannig ástandi en að þér sé sagt í rauninni með rýmismótuninni að hér sértu öruggur að hér verði tekið á móti þér á einhvern hátt og að þröskuldurinn yfir sé ekki valdbeiting heldur og mögulega þarf það að vera einhvers konar upptaktur þú veist kannski þarf að vera einhvers konar rými á milli þar sem maður sest bara niður að því að svo líka annað að þegar maður kemur inn í viðtal að þá sest maður maður fer inn í einhverja skrifstofu og maður sest öðru megin við borð og læknirinn eða svo sem að tjekka manni hinum megin. Það enga bækur í hillum, þetta dökkar viðar og það strax komið valdi því að sá sem tekur á móti sérst innan við dyrnar. Engin hlýleiki. Það engin hlýleiki og það er strax þetta valda dæmi að ég með borði til að verja mig fyrir þér og ég eiginlega betri en þú. Og svo situr þú á sæti sem plastklætt og bolta niður. Skilur, og það enga bækur í hillunum og allavega ekki þeim viðtalsum herbyggjum sem ég hef farið á. Hljómar svolítið eins og sért að fara með okkur aftur til ásins 1970 bara. Já, náttúrulega það þegar húsið byggt á, ég man ekki 70 eitthvað og náttúrulega byggt í brútalískum stíl þannig að jafnvel þeir sem að elska steinsteypu og finnst þetta hús vel hannað sem hús eða sem bygging ég held að fólk sé alveg sammálum að og svo eru plastklætarhurðir og allt þetta og allt þetta segir við þig þú ert óhrein þú ert hættuleg þú ert minna en það skiptir engu máli hvernig þér líður þú veist, það ekkert við að vera á meðan þú býður, þannig að þú getur ekki einu svona dreift huganum fyrir þá sem að á þeim stað, þetta náttúrulega margir ekki einu svona á þeim stað, en það ekki eitthvað fólk sem kemur með líka og fylgir þeim. Húsið ber þeirri hugmynd vitni
hver þekking á geðsjúkdómum var lítil á þeim tíma sem það reist og fordómar og oft dregin bein lína á milli hinna geðveiku og hinna hættulegu sem að síðar hefur náttúrulega verið rakið að mestu algjörlega. Það er algjörlega búið að sýna fram á það að fólk alveg í nokkrum rannsóknum að fólk sem að sko upplifir þessa vanlíðan eða ástand að það er alls ekki meira, það er engin sem sagt, meiri tilhneiging í þeim hópi að beita ofbeldi út í opinbera rýminu heldur en bara almenningu eða þú veist þeir sem ekki eru á þeim stað og ég langar að pikka þess upp að það sem þú sagðir áðan sko að arkitektúr endurspeglar alltaf það svona félagspólitíska samhengi sem við lýði á þeim tíma sem hann er byggður. Og við þurfum líka að muna að svona og það er kannski einhverju leyti ennþá. Ég verð að viðurkenna að ég hef upplifað það og fólki í kringum mig að það er þetta við og þið, það er meira en það þú ert svolítið viðfang sem ég ætla að lækna áður en ég sendi þið út. Það er svolítið klínísk afstæð þó sé kannski föndurherbyggi eða spilaherbyggi að þá þú veist, þetta er ekki heildræn nálgun við manneskjuna á þessum stað og hérna þannig auðvitað sko endurspeglar byggingin það en sem betur fer að þá sko þetta breytast og ég vil segja breytast aftur að því að sko að einhverju leyti er svona heildræn nálgun talin í dag óhefbundin en þegar maður sko skoðar dæmin og bara þeir sem hafa það sem maður kalla bara common sense vita það alveg að umhverfi skiptir ótrúlega máli, ekkert bara fyrir fólk sem að kljást við einhvers konar ástand heldur bara alla við þurfum öll náðarhús þannig að en eins og ég segi það sko allar byggingar teiknin valdi, ég get til dæmis bara tekið einbýlishúsin 70 eitthvað sem voru byggð 60-70 þegar Reykjavík að byggjast upp að sko á þeim tíma þá þú manst kannski eftir þessu að mann var bara hent út á morgnana og maður átti ekki að koma, maður átti að vera að trufla fyrir bara, þú veist, eftirmiddaginn og og ef það var sól þá varst það frá út og það voru náttúrulega konur heima í öllum gluggum eða þú veist, gamlar og ungar konur sem voru heimavendir sem pössuðu upp á þessu krakka en við vorum meira og minna bara, þú veist og átti ekki endilega að heyrast í okkur og áttum ekki endilega að vera eitthvað að tala mikið eða vera að trána okkur fram og þetta endurspeglast mjög vel í byggingunum frá þeim tíma þar sem að maður með þessa fínu stofur, kannski sjónvarpsstól og eldhús en herbyggi barnanna eru bara einhver svefnálmu pínulítil en börnin sko, og það endurspeglast svo vel börnin eiga ekkert heima þarna nema rétt til þess að sofa og læra skilur, það er ekkert pláss fyrir þau til þess að spyrja allir heimsins inn í herbygginu og þau mega eiginlega ekki verið í fínustofunum og ekki læra við borðstofuborði, það var ekkert mega verið í sjónvarpssólinu og eldhúsinu. Þannig að þú skilur þú veist að við teiknum alltaf í öllum byggingum þá endurspeglum við alltaf hvaða hugmyndir við höfum samskipti hvert við annað. Já. Einhver merkilegustu heimili sem ég hef sótt það ég man eftir 2 slíkum húsum sem ég hef komið inn í þar sem stástofa og ég held að það hafi verið í báðum tilvikunum bara dekkað upp borð á jólum og páskum og annars var ekki vel séð að það væri farið inn í stofuna. Nákvæmlega. Þetta er svona og kannski endurspeglar það einhverju leyti að þarna erum við að verða sjálfstæð þjóð og við viljum vera svona þjóð með þjóðum og þess vegna viljum við líka fólk sko líka þú veist kannski sjálfsmyndin á líka að endurspegla það ég á fínt heimili og
og ég get haldið fínu og það eru rými hjá mér sem að endurspegla það að ég hafi stjórn á mínu lífi. Þannig að þú ert með eldhúsið, með einhvern kannski, nú er ég að lýsa þessum einbýlishúsum, þetta voru alls konar heimili, en ég meina, sko, já, þú veist, fólk borðaði til hátíðabrigða við borðstofuborðið, krakkar voru ekkert að læra við borðstofuborðið, það var kannski spilað, eða það var eitthvað svoleiðis, og eins og segi í þessum svona fínihúsum, það sem að var að myndast kannski svolítið nýstjætt, svona efri millistjætt, að þá vildi fólk sko, eiga þessi rými sem voru svolítið upphafin og endurspegluðu svolítið að við værum fínt fólk. Mjög upphafin. Já, við værum svolítið erlendis, eða við skoðum við, eina gæsalappa. Og líka þessi afstæða til krakka, að krakkar voru bara krakkar og það var ekkert að skipta sinni þetta var mikið af þeim. Nei. Þau voru bara í 5 leikum eða fótbolta eða eitthvað, þú veist, foreldrarnir voru ekkert að keyra fólki í fótbolta, sko. Ég ætla að fá sálfræðing hérna í næstu viku í spjallu við mig einmitt þetta samband Íslendinga við börn. Þetta er hérna, mér finnst það óendanlega áhugavert. En þetta er geðdeildin eins og hún er núna, sem þú hefur lýst og við ætlum aðeins kannski seinna að ræða þína persónulegu geðviki, því nú er það í tísku hjá okkur á samstöðinni. Það er að hérna, það er vakning og veitir ekki af og ég er með geðlækni hér reglulega sem að hefur sagt það að fleiri fjölskyldur en færri tengist geðsjúkdómum með einhverjum hætti hér á landi og sama tíma þá er þetta svo mikið tabú þannig að ég bara flott hjá þér að þú ætlir að slást í för með okkur hvað var það aðeins persónusögu þína þegar líður á viðtalið en ekki alveg strax sko þessi nýji Landspítali og hönnun nýrar geðdeildar erum við að missa af einhverju tækifæri þar er sko, ég held að er þetta ekki 24.000 fermetrar alls á 57.000 fermetrum og staðsetningin náttúrulega hefur sína ágalla eins og við höfum talað en þú talar mikilvægi opinasvæða, grænna rýma og allt það liggur alveg fyrir hvernig geðdeildin verður eða er það ennþá í mótun og hvernig semst upplifur þá breytingu sem gæti verið handa við hornið eða ekki? Já, að því þú talar Landspítalann sjálfan að þá nýkomin nýbyrt meistararitgerð eftir Þóru Margréti og fyrir ekki Þóru Margréti, ég held hún sé Júlíusdóttir þetta er meistararitgerð úr skipulagsfræðum við Landbúnaðarháskólann og virkilega góð og vel svona studdritgerð eða þú veist, það er svo mikilvægt eiginlega fyrir okkur sem er að skoða þetta að fá nýjustu fræðin sem að til dæmis hún er að beita en hún tekur út rýmið í kringum Landspítalann núna þess að nýja Landspítalann sko út frá því að hún skoðar það er nýbyggingar í hérna á Norðurlöndum svona spítala eru mikið að leggja sko, að teikna sig upp þannig að láta hanna sig þannig eða sem sagt að sko það sem hún kallar náttúrumeðferð sé meðferðar úrræði hljóma skynsamlega já, heldur betur og hún í rauninni tekur út Landspítalann eins og hann er núna og í rauninni svona spyr þeirra spurningar hversu vel eða ekki og ég meina nýbyggður Landspítali getur mögulega stutt sem sagt vellíðan og svona lífsgæði þeirra sem er að sækja sér lækningar en þá erum við svo sem ekki að tala geðþjónustuna sko Danir eru náttúrulega óbúslega langt komnir í því að bara svona þeirra viðþorf til bara veikinda almennt þú veist og það er mjög áhugavert að í svona
aðalskipulagi hér að þá vissulega svona tilgreind svæði og hæðir og tengingar og svona og þegar verið að tala sagt, innviði þegar byrjaði að lýsa hvernig innviðir eiga að vera að þá það lagnir frárensli og svona götur og annað slíkt. Í Danmörku þá til dæmis sjúkrahúsbyggingar partur af þessari innviðahönnun frá byrjun. Já. Þannig að það strax sérfræðingar eða þú veist, fagfólk sem staðsetur svoleiðis byggingar sem að tilheyra samfélaginu á staði sem að þjóna samfélaginu best og svo bara byggt þar og undanfarin svona 20 ár þá hafa Danir verið að færa sínar geðþjónustu byggingar úr gömlu húsnæði yfir í nýtt húsnæði sem að algjörlega bata miðað. Ég á svolítið bara persónulega skjóta einu sko, ég á svolítið svona erfiðu sambandi við orðið bata. Okay. En ok, við getum sagt bara aukinar velíðan og lífsgæða þannig að maður verið tilbúin til þess að takast á við raunveruleika hversdagsins. Og reyna þá að fara með þessar byggingar út úr þéttleikanum? Já, þær allar á jöðrunum. Já. Reyndar sko sjálf sjúkrahúsin gjarnan byggð á jöðrunum líka. Já. Þannig að geðþjónustan eða geðdeildirnar þá venjulega nálægt það sem maður kalla sómatísku byggingunum sem sem sagt bygging eða deildirnar sem að að þjóna líkamannum, getur við sagt. Þannig að það ákveðin kostur en það sem enn kannski mikilvægara að þær liggja mitt út í náttúrunni og eins mikið hægt og eins í rauninni fjarri íbúðabyggð og hægt til þess að mynda ákveðna ró og skjól þannig að fólk geti setið í öryggi. Það ótrúlega fallegt að í mörgum og ef ekki flestum af þessum nýju geðbyggingu þeirra ég held að þú veist það allavega 7-8 sem að hafa færst yfir og og þar hreinlega svo stóri gluggar og svona gott sæti eða þá þannig hannar að maður geti haft stól við þannig að þeir sem að dvelja þar geta hreinlega setið út í glugganum bara í sinni ró og reynda stýrt líka öllum áreitis þáttum eins og lýsingu en sem sagt og þetta sko Danir eins og ég segi þeir það svo áhugavert ég bjó náttúrulega í Danmörku og lærði þar að Danir telja sig svo litla þjóð og alveg frá bara 19. öld getur maður rakið og svo náttúrulega gegnum alla sósíaldemókrasíuna í gegnum 20. öldina en maður getur rakið það hvað þeir gera sér snemma grein fyrir því að þeir séu svo fáir og að þeir megi ekki missa af neinum. Það verða allir, þeir vilja nýta alla. Virði hvers einstaklings skipti sköpum fyrir samfélagið. Algjörlega og það líka við má skjóta þeina að krakkar eru aldrei upp þannig alveg frá byrjun að bara eða þú veist náttúrulega eftir þroskastigi að þau séu þáttakendur í þessu samfélagi og þau beri ábyrgð á sinni afstöð. Þau þurfa að móta sér afstöð til samfélagsins og þau beri ábyrgð á henni og það má breytinni með nýjum forsendum en þá breyta þeirni með nýjum forsendum. Þú veist, þau eru alin upp til þess að vera gagnrýnin á sitt samfélag og taka ábyrgð. Er þessu stýrt á hálfu hins opinbera? Eru kennararnir með þessi gildi? Þetta bara skólinn, já. Og náttúrulega þeir eru miklu meira abstrakt fyrir ekki, ég hef ekki betra orð fyrir það hérna. Það ekki hægt að þýða abstrakt. Nei, og þau eru alin upp í að hugsa í svona konseptum fyrir ekki, ég hef heldur ekki fundið gott orð fyrir konsept á íslensku að því það er ekki hugtak eða ekki hugmynd, það annað þannig að þau bara líka eins og maður sér bara við í Evrópu, ég meina Evrópa búin að ganga eða allavega, ég þekki náttúrulega best svona hugmyndir í Frakklandi og
og kannski Þýskalandi og svo upp í Skandinavíu. En náttúrulega þetta stóra samfélag búið að ganga í gegnum náttúrulega styrjaldir. Þau eru búin að ganga í gegnum það sem maður getur sagt modernisman. Þau eru líka búin að ganga í gegnum postmodernisman. Og þá geta þau farið annað. Postmodernismin fjallar náttúrulega, sko modernismin getur maður sagt allavega arkitektur fjallar voðalega mikið að taka inn birtu, að leysa byggingar upp að því þarna maður komið með þekking á steinsteypu. Þannig maður getur í rauninni áður þurfti maður náttúrulega að búa til burðavirki úr til dæmis viði eða eitthvað og þá náttúrulega takmarkaði það svolítið hvar maður gæti sett gluggana og burðurinn var í útveggjónum með steinsteypunu þá allt í hægt að frelsa útveggina að því að þú getur sett burðin inn í bygginguna þannig að byggingin getur borið sig kannski á súlum í staðin fyrir útveggjum og þá allt í hefur maður rosalegt frelsi í útveggjum og en á sama tíma á þetta frelsi kemur að þá kemur líka svona, og þetta kemur sérstaklega eftir kannski þegar það var hreinsað upp eftir fyrir heimsstyrjöld að þá kemur þessi þörf fyrir hreinlæti, gegnsæi að sko, og þannig náttúrulega komur svo mikið starfsafl eða svona, vinnuafl úr sveitunum í bæinn og það þarf að mynda íbúðir fyrir það fólk og borgirna fara úr því að vera þessar borgir þar sem að hús bara byggt hús og í fátækrahverfunum það eru bara gettó og fólk ekki eins og með klósett og það eitthvað sameiginlegt klósett einhvers staðar og það myndast ákveðið samfélag en í módernismannum þarna 50-60 sem alþjóðleg hreyfing og maður sér þetta deila alls þar í Bandaríkjunum og að þá sko færist fólk yfir í blokkir móderníska blokkir sem endurspegla móderníska afstöðu þú færir fjölskyldana úr stærri fjölskyldunni yfir í kjarnafjölskylduna mamma, pappi, börn og bíll mamman á heim í eldhúsinu og pappin kemur heim á kvöldin og krakkarnir eiga herbergi til að læri og sofa og eldhúsmömmuna breytist í rauninni í svona svolítið verksmiðu eða þú veist hennar vinnustað og fólk vill hafa borgir svona skipulaðar þannig að allt sé beint, allt hornrétt, allt reiknað út frá, sko við getum bara sagt Excel-skjölum, þú veist það allt reiknað út hvað það mikla sól, hvað það mikið þetta, hvað það mörg bílastæði og allt þetta og þannig að þú ert með þennan módernisma og síðan kemur postmodernismin og hann leysir allt saman upp. Hann fyrir bara að setja brjálaða spurningar og afbyggja af hverju gerum við þetta svona, af hverju gerum við þetta hinsegin og þú veist lífið miklu flóknara heldur en bara Excel-skjal og allt þetta. Þannig að Danir eru búin að fara í gegnum þetta líka og hugsa þessna, nú komið svolítið mikið í hring fyrir geð en bara til bara til skýringar, en þessna segir sko að Danir fóru líka í gegnum þetta byggja blokkir í útkvörfum fyrir efnaminni og allt það og jafnvel sko leysa upp borgirnar alveg að það venjulega fær sko svona alveg miðborgin að vera í friði en annars margt annað leyst upp en allavega sko ef maður ber Dani saman við okkur að við erum sagnaþjóð við búum kannski það líka kannski endurspeglun því að búa í landinu sem við búum í að við getum ekki planað langt fram þannig að við erum alltaf í viðbræði. Ég skil á orðum þínum að Danir myndu klóra sér verulega í kollinum ef við segðum þeim af staðarvali þessara risavöxnu byggingar við Hringbrautina og ekki síst að við ætlum þá ekki allavega að taka geðdeild og færa hana eitthvað í burtu. Já, það náttúrulega fullkomlega absúrt til að byrja með og ég veit að, þú veist, fólk segir það eru mismunandi skoðanir og ég veit ekki hvað en það fullkomlega absúrt að setja landspítala lengst út á nes þú veist, ég meina þetta bara, þú veist og inn í viðkvæma byggð þar sem maður getur í rauninni hefur ekkert mikla vaxtamöguleika heldur ef það þarf að breyta einhverju en allavega þú sko, Danirnir sem sagt byggja þessar þarna og ef við bara einbyttum okkur að geðþjónustunni að þeir byggja þessar byggingar og ber gæfa til þess
að læra alltaf að síðustu byggingu. Þannig að fyrsta byggingin fyrsta geðþjónustu byggingin byggð einhvers staðar og hún kemst á því að garðarnir eru litlir, inngarðarnir. Af því að þeir vilja búa til inngerð, þeir vilja ekki búa til girðingar. Og þá næsti spítali, hann passa sig að hafa nógu stóra garða en kannski á 2 hæðum að því að vantaði svolítið lóð. Svo kemur að ljósa að það bara má ekki byggja á 2 hæðum. Það gerir allt alveg ómögulegt. Þannig að næsti spítalar hefur stóran garð og á 1 hæð og það sem að Danir hafa komist að að það þarf að vera stórt rými í inngarðunum og þeir eru jafnvel með 20 fermetra á hvern einstakling. Hvað er þetta að segja? Já. Þú kannski með 250 fermetra inngarð fyrir kannski 12-16 manneskjur. Já. Og svo sko breiðir gangar, glerjaðir í kringum þá, þess að kringum inngarðinn. Þannig að það óbúrslega bjart og fólk getur mæst á þess að svona klessast hvert uppi annað. Það alls konar skot sem að maður getur og það sem skiptir kannski mestu máli, eða ekkert mestu máli, en miklu máli, að það kannski 2. Annars vegar að svo kallu vakt, það að starfsfólkið, það staðsett svona svolítið út í horni. Það hefur yfirsýn því allt svo bjart, en það ekki eitthvað svona valda dæmi sem með einhverju, eins og núna með einhverjum, þú veist, rimlagardinum sem lokaðir eða ekki og maður þarf að banka upp á, heldur akkurat arkitekturinn til þess fallin að hvetja starfsfólk til að vera úti meðal fólksins sem það áður að gera. Það þarna til þess að styrkja og þetta gerir það og sko það eru 20 ár síðan ég leiðbeindi fyrstu ritgerðinu sem sagt það sem B.nemandi var að fjalla það var endur í Bretlandi sko gamlan svona svolítið klepp sem færði sig yfir í svona fallegt rými út í sveit og hvað kom út úr því og máli það og það búið að rannsaka þetta rosalega oft að það sem gerist að síðasta sem ég heyrði var að innlægnadögum fækkar allavega 20%. Núningur og árekstrar á milli þeirra sem að dvelja á deildunum stórmingar af því að þú þarft, af því að maður verður líka muna ef að þú ert í viðkvæmu ástandi að þá geta aðrir inn á deildinni verið sko næmir fyrir því. Já, og líka ógnandi. Þér kannski líður ekki nálægt einhverju mannesku vel. Allavega, að þetta sko sláandi tölur, sem að 20%, þetta 1 dagur af 5 sem að innlögnum fækkar, ekki því að það er að henda fólki út heldur einfallega því að fólki líður bara betur. Lyfjagjöf minnkar almenn, starfsanægja stór eykst og við að vera út í svona byrtu og fallegu og í bestu geðspítölunum þarna úti, þú veist, þá eru líka inngarðar fyrir starfsfólkið og og mér langar til þess að segja þessar tölur sem að sko það var einn af þessum dönskur spítölum sem að mældi og það var sko 48% samdráttur í því að fólk upplifði sig beitt valdi af starfsfólki. Þannig að bara þetta rými og þessi hönnun gerði það verkum. Það var 60% samdráttur í nauðungar lyfjagjöf og 70% samdráttur í svona, hvað er það, nauðungar aðgerðum til setja í spennutreyjur sem við gerum ekki. Og þú veist, þetta svo sláandi tölur og þetta bara við að skipuleggja húsnæði vel, tryggja þessi á 1 hæð þannig að þessi nóljós og stórir inngarðar og að það sé bara herbyggja öðrum megin við, þannig að þú getur farið inn í samfélagið eða þú getur farið inn til þín í sko þinn svona, þitt hósiló með þessu dásanlega útsýni sem veitir svo mikla ró og tengingu við náttúruna og það þú sért sko í svolítið öðrum heimi og þetta, ef maður ber þetta saman við staðsetningu sem sagt fyrirhugaða staðsetningu núna að þá í rauninni fer hún gegn öllu því sem að Danir hafa lært og það var starfshópur á vegum heilbrigðisráðherra sem tók saman gríðar góða skýrslu sem nú opinber og þau heimsóttu 6
spítala í Danmörku og fengu það ráð og það sem á að gera núna því miður fer gegn öllum þeim ráðum sem fengin voru. Er orðið seint að breyta, sko, ertu að segja að sé bara alltaf lítið pláss þarna, alltaf lítið rými til þess að hafa þessi garðsvæði og svo framvegis eða á hvaða stígi þetta? Sko, það sem liggur fyrir núna er að þetta verði pottit á 2 hæðum. Og ég hef skoðað svolítið lýsingarmunin, af því það er náttúrulega sólargangurinn er allt öðruvís í Danmörku, en samt finnst þeim mjög stórir inngarðar á einni hæð, krúsjál, það fyrir ekki að Íslandi. Við ætlum að byggja hér á 2 hæðum í landi þar sem að sólinn svona rétt sleikir 2 gráður upp yfir sjóndeildarhringinn á vetrarsólstöðum og nær aldrei, ég man ekki hvort þessi 46 gráður eða 56 sem hún nær sko á sumarsólstöðum. Og í gráu veðri til dæmis, eins og við vitum, að þá verður sko myrkrapottur myndast meir og meir eftir því sem að hæðirnar eru fleiri, þannig að við búum eins og veikin gráma að það er náttúrulega mjög hættu því að þessir sem sagt inngarðar, ef að þeir verða að þá sé hérna verði mjög grátt niðri á fyrstaðina, því að ég veit að það er stemt að því að hérna þeir sem að eru inni í geðþjónustuna, þeir hafi sem sagt aðgengi áttum svæði og líka þeir hafi útsýni og þetta verði alltaf fyrstu hæð. Sko, Borgarspítalinn virkar og stór og græn þegar maður sér hana, það er alls konar gróður og svona, en svona stór bygging, jafnvel á 2 hæðum, ef hún er með inngarða, þá fer hún yfir allt grænasvæð. Og vandamálið er það, jafnvel þó, sko, ef maður reiknar með bestu, svona, ef maður miðar við bestu hérna byggingarnir í Danmörku, að þá tekur hún bara, jafnvel þó séu á 2 hæðum sem er búið að ráðleggja að gera ekki, að þá tekur hún tekur meir en helmingin af hérna svæðinu og mér finnst vandamáli vera það er þetta stóru vandamál sem ég á hérna við þessa staðsetningu er að þegar ok, ef þú ert á fyrstu hæð og segjum sér svo að það séu fallegir opni gluggar sem þú getur setið út í að þá hefur útsýni á blokkir til vesturs og það er bara einn svona tréröð svona fyrir með háum trjáröð og svo bara gata. Þú hefur til suðurs að því að sko við erum að muna að stóran hluta ársins er ekki lauf á trjánum. Þar maður horfi beint í gegn og á jöðrunum þar sem að gluggarnir væru get ég ekki betur séð en þú hefði bara annars er í rauninni nokkuð gott innsýn inn í bara næstu eldursklukkana hjá fólki þar sem ég er aðeins að íkja en þú sérð alveg mjög skýrt eldursklukkana og svo ertu bara með Kópavoginn fyrir aftan þar sem iðnaði hverfið í Kópavogi til austurs ertu kannski með svolítið trjágróður og til norðurs horfur beint inn í bara bakið á Borgarspítalanum. Og það sem er enn álögulegra finnst mér er að það er umferðan það er talsverð umferð Fossvogstælinu þetta. Hjólandi og gangandi fólk sem er kannski að koma úr Nauthólsvíkinni eða hvað veit ég. Og ég get eiginlega ekki alveg séð hvernig notandi sem er kannski að koma sko, ég meina allavega það sem ég hef séð til, þú veist, fólk er kannski að koma úr 20 raflásmeðferðum eða jafna svo geðrófi eða í þungu sko, svo þunglinda það næru valla að klæða sig í föt róin og öryggið sem að kemur með þessari hönnun til dæmis dönsku spítalana hún finnst mér tel ég bara sem fagmaður hérna, hún farin og ég upplifi líka að það verði ákveðin fyrir það fyrsta að þá umhverfið ekki þetta svona, við erum inn í miðri borg við erum bara að horfast í við það, við erum inn í miðri borg byggingin tekur meir og minna þetta rómantíska græna svæði sem fólk er að horfa á og allavega einni hlið þá ertu bara til sýnis og jafnvel fleirum og
það þýðir þá líka að gluggarnir geta ekki verið þess eðlis að þú getur verið úti að því við verum að muna að það bara veikasta fólkið sem kemst inn á geðdeild. Það þú veist, fólk sem að það fullt af fólki sem telur sig þurfa hjálp. En þessi hönnun, þetta skipulag, búið að meitla þetta í berg? Sko. Eða einhver breytingafasi í gangi núna, eru við að spjalla saman bara út í loftið, út í vindin, baráttan glötuð eða eitthvað breytingaferli í gangi? Sko það ekki breytingaferli í gangi. Það búið að gefa út, sem sagt, í rauninni þá þegar Willum Þór var heilbrigðisráðherra, þá samþykti hann þessa staðsetningu. Þannig að ráðherra hefur samþykkt hana. Það liggur fyrir. Og borgin komin í vinnu við þetta. Það var gefin út, það búið að gefa út skipulagslýsingu sem var sett í samráðsgátt og geðhjálp var sendið inn erindi sem var svona var gagnrýnið á þessa staðsetningu og í en náttúrulega, já, flestir aðrir jákvæðir að því að það var nú meira svona þeir sem voru sjámlagnir og annað. En borgin núna að það þarf að breyta aðalskipulagi því að þetta átti að vera íbúðabyggð möguleg, þannig að það þarf að breyta aðalskipulaginu og deiliskipulag var komið í gang, deiliskipulagshönnun sem þá sem sagt nýr Landspítali sem fær hönnuðu til að gera deiliskipulag fyrir sig. Það í gangi. Ég veit að sem sagt skipulagsdeildin upp í Reykjavíkurborg með máli núna til skoðunar, bara eðlilega, að taka út hvort að á þessu sé einhverju vankantar og svoleiðis. Og leið og hún búin að skila því áfram að þá bara fer sem sagt vinna í gang við að klára að færa þetta yfir í aðalskipulag og deiliskipulag samtímis og eftir sem skilst að þá sem sagt á þetta vera búið í júní, þá það aftur auglýst í samráðsgátt og ég held að stefnan sé að loka þessu í ágúst. Þannig að þetta sko komið alveg í hartferli. Þannig að við erum að missa stóru tækifæri. Já, því að við eigum alveg nóg af, ég meina það, ég nefni bara við Vífilsstaði því að það var hugsað, sem sagt, spítalinn sjálfur allur átt að geta færið þangað, Landspítalinn, þar með yndislegt umhverfi og þú með auðvitað að myndast byggðar og það fólk sem að ganga alltaf, en það ekki, þú ekki inn í miðri byggð. Nei, og nú hefur við ekkert minnst á umferðarhnúta heldur. Hvað umferðarhnúta? Umferðarhnúta sem margir hafa áhyggjur af. Já, og það sem sko kannski eina af svona rökunum sem hafa verið lögð fram með staðsetningu Borgarspítalans að það bara 5 mínútna keyrsla yfir í Landspítalann. En á móti kemur að, sko, nú tala ég bara Vífilsstaði af því að ég veit að það grænt þar, ég veit að það búið allengs konar heilsuþorp þar og ég veit að það var talað að Landspítalinn kæmið þangað. Vandamáli náttúrulega þessi fáránlega staða við séum með 5 bæjarfélög, ekki 5, ég held það, á Reykjavíkursvæðinu í svona lítilli borg í staðin fyrir bara að vera 1. Þannig að það myndast ákveðin spenna í því að grænusvæðin á jöðrunum, alveg annar staðar eða inn í öðrum bæjarfélögum, en Reykjavík situr með málið. Og hvað það þýðir veit ég ekki, en sko, þannig að ég sé, þú veist, það mjög erfitt að breyta kurs núna, en að móti vil ég segja að sko, það ekki búið að hanna bygginguna. Það ekki búið að senda hana í samkeppni. Þannig það ekki byrjað, sko. Og ég meina eins og fyrir austan, það var búið að hanna Fjarðarheiðargöngin, sko, fyrir Skriljónir, en síðan var bara hægt við hann og byrjaði einhver öðru, þannig að auðvitað alveg hægt að breyta skoðun, en að því það annað líka, að maður verið að muna að auðvitað gott að sjúkrahús eða sem sagt stofnunin svo Geðspítali tengist
öðrum spítala, en það eru held ég 14 mínútur frá Vífilsstöðum inn á Landspítala í staðan fyrir 5 og annað sko að starfsfólkið vinnur ekkit endilega, býr ekkit endilega bara inn Reykjavík, það er miklu auðveldara fyrir fólk í Garðabæ, Hafnarfirði sko þeir líka fyrir fólk sem býr í Vesturbænum og sem býr í þú veist Mosfellsbæ og Urðaholti, allt þetta ég meina hjúkrunarfræðingar vaða ekkert í peningum held ég sko eða sjúkraliðar eða hvað það er þannig að sko aðgengi sem sagt umferðaraðgengi er miklu þægilegra í sko ef þetta er til dæmis á Vífilsstöðum og eins og sé, ég nefndi Vífilsstöð því að það lá bara umræðan var þar en ég meina til dæmis þar að það er miklu held ég auðveldar að þannig séð að komast að Vífilsstöðum og náttúrulega fá stæði og allt það heldur nokkuð mann lengst út á Nesi í Landspítalanum. Þannig að sko það er þessi staða að þetta er komið ansi langt á veg og en það er ekki byrjað að byggja. En það sem ég hef líka áhyggjur af er að ég var fengisráðgjafi inn í vinnuferli þarfagreiningarinnar. Það var fengin sænsk stofa sem heitir White, risastór sem hefur byggt spítala bæði í Danmörku og Svíþjóð sá í Svíþjóð talsvert verri heldur en svo í Danmörku og Danmörku spítalinn er náttúrulega hannaður inn í þetta danska kerfi en sem sagt samkvæmt þarfagreiningunni sem að ég veit ekki til að hafa verið breytt en auðveldar að setja inn inngarða heldur en breyta rýmisstærðum að það er reiknað með 2 fermetra á mann. Það er miðað við sko þennan sænska spítala þar sem eru bara svalir. Og þú getur ímyndað sko 2 fermetrar í staðin fyrir 20. Já, þetta er sláandi. Kæru hlustendur og áhorfendur, þið eruð að hlusta á Hildigunni Sverrisdóttur arkitekt. Það við erum að ræða hér álitefni sem tengjast byggingum og staðsetningum opinberra stofnana, einkum Landspítalans. Ef þið eruð að detta inn í þetta spjall þá er ágætt að segja ykkur frá því en sko Hildigunnur ég nefndi hérna áðan að þú ert með persónulega geðveikisögu. Já. Finnst þér vont að nota orðið geðveiki yfir geðveika? Sko, þú veist við erum komin á mjög góðan stað svona og ég veit að svona samtök notenda sem kallað er mér finnst til dæmis notandi mjög erfitt orð af því að ég nota farsíma minn eða kaupi farsíma áskrift og nota hana. Það segir ekki kannski alveg alla söguna? Nei, sjúklingur finnst mér heldur ekki segja söguna þeir sem glíma við geðrænar áskorunar er líka svolítið svona að því að við sum okkar erum bara svona. Já, þetta er líka bara svolítið tipl. Já. Er ekki bara allt til bara að nota orð sem að lýsa? Jú, en sko sem sagt nú erum við bara komin á það stað til dæmis í fötlunarfræðum og bara svona þessum krítisku fræðum að það er kannski eðlilega að fólk fá bara skilgreina sig sjálft að því að veiki og til dæmis fötlun er miklu samfélagslega fyrirbæri heldur en sko persónulegt þú veist til dæmis fólk sem er í hjólastól það getur alveg haft full lífsgæði ef að það eru til dæmis rampar á gangstéttum, á ljósum. Sko, þú veist þetta, þannig að ég veit ekki, ég kalla alveg geðveiki af því að, eða sagt, ég myndi alveg segja að ég glími við ákveðna geðveiki. Út af því að þegar hún hrjáir mig, að þá eru lífsgæði minn skert. Og ef ég svona get ekki annað séð en að það sé líka skilgreiningin á veiki en maður þarf að passa sig að veiki er samfélagslegt orð það er svolítið hlaði fordóma því leiti að það er ákveðið vald samfélagsins að kalla það veiki gagnvart þér þannig að hérna en ég til þetta veiki hjá mér, þetta er geðveiki þetta er líka styrkurinn minn þetta er líka sá kraftur sem að ég nota í allt sem ég geri hver eru þín einkenni? Sko ég er annars vegar greind með ADHD og hins vegar með geðhvörf 2 sem sagt bipolar 2 er það kallað. Hver er munurinn á því og 1?
Sko, sem sagt, eitt því lýst þannig að maður sveiflast sko hraðar og hærra milli þunglindis og maníu. Já. Og það alls ekki allir sem gera það, en maður getur farið í maníu þar sem maður missir svolítið tökin á, þú veist, í verstafalli missur alveg tökin og ert alveg komin út úr sem sagt raunveruleikanum eins og við skilgrunum hann hérna við hinn. En í maníu, eða sem sagt í geðhverfum 1, að þá sko manían skýrari, getur maður sagt. Getur orðið skýrari og getur orðið þannig að þú kannski í marga vikur ert svolítið að missa tenginguna og jafnvel sko sjá heiminn á hátt sem kannski ekki, þú veist, sumi lýsaði þannig að þeir eyði rosalega miklum peningum og sé rosa hæ og fær mikið á djammið og drekki mikið og svo gaman og svona. Mætti þá segja til einföldunar að geðhverf 2 sé að jafnaði mildara afbrigði? Nei, það er það ekki, en það er öðruvís á því liti að manían lýsir sér á annan hátt. Manían lýsir sér, sko, það eru styttri tímabil yfirleitt sem manían hún kallað hypomania og og maður verður mjög hæ, það er mjög gaman og ég tala mjög mikið vennilega, ég tala ennþá meira og ennþá hraðar þegar ég fer upp á þennan stað og lífið er geðveikt skemmtilegt, það er svo gaman en venjulega þá missir maður ekki jarðtenginguna. Þannig að maður getur sinnt sínu hversdagslífi á meðan maður í þessari hypomani, venjulega. Engin minnisröskun á meðan á þessu stendur? Sko, ég hef ekki séð það fylgjandi greiningunni. Ég hef upplifið ekki. En sko, þetta er mjög stutt tímabil og ég myndi segja allavega út frá minni reynslu að staðalstaðan er misþunglindi. Byrjaður, eða semst, hvað varstu gömul þegar þú áttar þig á því að þú væri svolítið öðruvísi heldur en ég segi nú ekki flestana fólk vegna þess að það hefur nú komið fram í samtölum mínum við Ólaf geðlækni sem er hér reglulega gestur að sko geðveiki er alveg óboðslega algengt fyrirbrigði. Já, og ég held sko, ef ég má aðeins áður en ég tek mig, að ég sko, við erum, sko ég held að við séum sko meir og minna með ADHD Íslendingar og það hefur líka sýnt sig að fólk sem að býr á eyjum eða sérst fólk sem hefur flutt í landnámi að það hærri tíðni ADHD einfallega vegna þess að þú þarft eiginlega að hafa ADHD til þess að fara frá öruggum aðstöðum út í óvissuna með bara allt þitt yfir bara hafið og allt það og þú þarft líka held ég að hafa ADHD eða þú veist þessi einkenni að vera hvatvís, vera sko því að svona... Þú ert örugglega eignast marga vini núna. Ég meina, sko, ég held bara að til að lifa af Vietnam og ég hef heyrt til dæmis, það var svo æðisleg grein eftir Charlotte Böving sem að ég ætla nú ekki að fara alveg út í, en hún lýsir þessu sko að koma til Íslands, að því ég meina maður þarf að muna Evrópa er það sem ég kalla rákuð eða rúðustrikuð, hún er skipulögð niður í hvern einasta fermetra, það er allt skipulagt. Vinnulífið þetta er skipulagt, samskiptin það er allt skipulagt, eins og þegar maður með Dani, þeir eru dásanlegir og segja, hei, viltu koma í bíó? Þá taka það frá dagatal og segja, hei, ég á hérna 50 dagar í viku 38 og ég veit ekki hvort mér langar í bíó þá. Og jáfnvel kvöldverðurinn skipulaður niður í bara fyrirfram gefin fjöldi af fiskibólum og algjörlega. En við erum svo, sko, lífið hér í þessu fáránlega landi sem sko, jú, það er rosafallegt en það er líka það sem maður kallar kannski sublime á hérna ensku, það fer næstu því yfir mörkin, hættumörkin og ég meina þetta er bara einhver geðveik vera sem er alltaf að hrista á sér lærin og gera okkur erfitt fyrir og veður og allt þetta. Þannig ég held... Og á ávöxtunum skulu þeir þekkja þá? Já, ég held að til þess að lifa af í þessu landi þá þarf það að vera rosalega þá þarf fólk að vera rosalega fljótt að hérna geta skipt sko stefnu og hérna aðlaga sig að henni því við höfum bara þurft að gera það er kannski, ég hef meira sér sjálf skiplagt sko málþing á svona geggjað málþing með alveg æðislegum arkitekt á Seyðisfirði og svo bara er eldgos og enginn kemst. Nei, skilur jafnvel í dag og hérna
og svo annað sem að því þú ert að tala þessa geðveiki sem svona víða að þú veist það... Og mjög falin og mikið feimnismál og miklu fordómar. Já, ég nefnilega það kom mér óvart hvað það eru miklu fordómar að því mér finnst þetta ekkert mál. Þú veist, ég bara með það sem ég og það skiptir mig engu máli. Það líka, eins og ég segi, það líka styrkurum minn, sko. En eins og ég... En hefurðu rætt þetta núna við mig ef þú vissir ekki að því að það búið að vera svona vakningarumræðu átak hjá okkur að svifta hjólum? Já, þú hefði gert það. Já, algjörlega. Þannig að þú ert á undan samtímanum. Nei, sko, að því þú veist að tala um þetta með að upplifa sig öðruvísi, sko, ég hef aldrei upplifað mig eins og ég eigi heima í þessum heimi, sko. Nei, gestur. Og ég hef svona á viðkvæmustu tímum, þá hef ég síðan ef ég hef alveg verið í sjálfsvorkunni, þá hef verið annars vel liðið eins og svona loðunum bolta sem að býr í heimi sem eru svona stálkubbar með hvössum hotnum og ég alltaf að reykast á það. Í verstu tilfellunum líður mér svona eins og fláðu minki út á túni, það verður að henda hrunnmúla í þig, skilur ég ég hef aldrei upplifað mig sem svona venjulega mannski, mér hefur aldrei fundist eins og ég heyri til fyrir kannski núna en sem fullorðin, mér langaði alltaf að segja sko, ég hef alltaf verið þunglind, að ég man ekki eftir mér öðruvís en þunglind. Bara sem barn? Já. En þessi geðhvarfa greining, hvað varstu gömul þú fékkst hana? Sko ég náttúrulega ég er greindlóksins sko ég kem úr svolítið svona það er ákveðnar áskoranir í bakgrunnum mínum, alkoholismi, svo er bara í annar hverju fjölskyldu hér og var svolítið meðvirk og náttúrulega er sjálf út að ég með ADHD ákveðna fíknitendensa en ég er loksins greind fyrst er ég greind með ADHD fyrir svona 15 árum og það var óbúslega stórt skref þá bæði pröfaði ég lyf sem hjálpaði mér rosalega mikið og hafa hjálpað mér en það var bara svo mikið léttir að geta lesið svona manualinn eða hvað heitir það það hvernig ég virkaði því að þetta meikið allt sens fyrir mér þú veist að þó að klukkan væri með einhverja 2 arma sem hittust með einhverju nákvæmni að þá er það ekki þannig sem ég fungera en það sem gerist líka þegar þú ert orðin fullorðin manneskja og þú átt fjölskyldu að auðvitað ertu eins og þú ert þú getur ekkert breytt því og þú safnar drasli og þú stundum ferðu og gerir þú veist bara brjálaðis átak og allt verður rosalega flott og svo kannski drasl heilu vikurnar og maður sér það ekki einu sinni og þetta er svo klikkað því að maður er alveg á útdopnu og allt í þú veist, en maður þráir og þarf reglu og öryggi, það er það sem maður þarf þú veist, þannig að það væri svo æðislegt í rauninni ef maður gæti bara fengið einhvern sem væri samferðamanni sem sæi það en allavega, það sem ég ætla að segja er sko að það var mikil léttir en ég loksins greind með þunglindi kannski fyrir svona 10 árum og fekk lyf við þunglindi og það hjálpaði alveg og þá voru verið að fókusera svolítið á þunglindi og ADHD en það er ekki fyrir 2 eða 3 árum sem ég fæ bipolargreininguna og fæ það loksins rétt lyf og rosalega fínan lyfjakóktel og bara í fyrsta skipti á ævinni líður mér eins og ég get ímynda mér að venjulegri manneskju líði. Til hamingju. Takk. Það hlýtur að vera frábært. Það er frábært tilfinning. Ég hef aldrei upplifað það sjálfur. Nei, þú voru að fara að fá þig kokteil, sko. En það skiptir líka máli að sko, því miður, þá hef ég hitt svo marga geðlækna í svo mörgu samhengi. Að því að ég á líka talsvert, þú veist, að talsvert fólkinu kringum mig, einhverju hlutu vegna, sem að sem að lenda á stað þar sem að það næri ekki að díla við eða fást við raunveruleikann eða hversdagslífið og eða líður bara illa og og ég hef þurft að tala við fullt af geðlæknum og því miður að þá held ég náttúrulega að við séum eða höfum allavega ennþá verið að ala svolítið upp svona móderníska, ef ég vísa í arkitektur móderníska lækna og maður sér bara hvernig er tekið inn í læknisfræðina
þú ert ekki tekin í mat með við hvort sér hlýr og góður læknir eða þú veist, hafir getjumannlegum samskiptum eða eitthvað, að því sumir læknar geta bara í lækna mann bara með því að sína mann hluttekningu. En ég bara, því miður, þá virðist sko allavega eldri stéttin vera mjög upptekin af því að gefa fólki lyf, að meðhöndla sjúkdóm frekar en að vera samferða fólki og styðja og það hrætt við nándina, finnst mér oft og ég hef mætt alveg rosalegum fordómum, skelfilegum fordómum frá læknum. En svo eru aðrir sem man bara, þú veist, hafa einhverja dásamlega köllun og ég var svo heppin að lenda eða finna þannig lækni sem að sko miklu opnari fyrir sko heildstæðari nálgun. Já. Sko og við tölum saman. Við erum ekki að, þú veist, hún situr ekki að lækna mig. Heldur hún sko, að því að ef ég má aðeins bæta við að þá sko mín afstaða til þess alls að, og það er ekki beinlínis örlega trú, en bara svona að við erum öll einhvern veginn á leið í gegnum lendur þessi lífs. Bara á mismunandi leið og tíma þurfi, og ég meina sumir fylgja okkur fólk, sumir skemmri tíma og aðrir lengri tíma og fólk fer og það kemur og alls konar. Og svo stundum lendir maður í því að maður þarf að fá fólk til þess að vera samferðamenn stund og styðja mann. Mér finnst mjög skemmtilegt að skulle nálgast þetta með þessum hætti því að eitt af því sem að mér hefur fundist svona töfrandi við þessa þætti sem að ég er búin að vera að gera með honum Ólafi Ævarsinni geðlækni geðveiki er að hann hefur sjálfur sýnt mjög mannlega hlið á sjálfum sér, rætt eigin geðveiki og þar með neytist ég til þess að leggja minn óhrina þvott bara á borðið, fannst mér. Já. Og það er einmitt þessi mannlega, þessi húmaníska nálgun og mikilvægi samtalsins og svona þið heildræna sem að ég það enginn sko, maður náttúrulega, þú veist, ég meina, og sem betur fer, þá finnum maður mjög skýrt fyrir því að þetta að þróast í rétt átt. Samt var það þannig, eftir að við byrjuðum að gera þessa þætti og ég ætlaði kannski að skrifa eitthvað á Facebook. Náttúrulega Facebook svona einhverju leyti eitt af mínum atvinnutækjum og það byrjaði þegar ég byrjaði að tala mína sögu. Ég var mjög alvarlega geðveikur upp á 20, lagðist á hana geðdeild og sjálfsvíkssöguleðingum og fekk hræðilegar óskynjanir og bara sturlaður á tímabili og hann talar kraftaverk og bara hetjut á það að snúa tilbaka á sama tíma og ég hefði alltaf bara séð fyrir mér skömm og þetta var mér að kenna og ég hefði farið illa með líf mitt og allt það. En sem sagt það að heyra einhvern veginn það að draga þetta fram núna, það hefur leitt til þess að það kemur alls konar fólk og segir, þú ert ómarktækur, hvað segir svo geðviki? og það á Facebook og það hefur stuðað mig svolítið, það hefur slegið mig svolítið, en vel að merkja leið og ég nefni þetta, þá þarf ég líka að benda á það að það hafa komið 100 einkaskilaboða, bæði frá aðstandendum, fólki sem glímur við geðræna vanda eða bara fólki sem við skilgreinum heilbrigt. Þannig að þetta í allar áttir, en það kemur samt á óvart. Hvað eru lífsegir þessir fordómar að leið og þú segir frá því að þú stríðir þetta, þá sértu ómerkingur, þú sért ómarktæk? Já, akkurat. Sko, ég held að ég sé svolítið fyrir mér að það leki svona svartagall, svona drulla niður kynslóðurnar. Auðvitað sem sagt þegar að hálfþjóðin deyr að þá er ekki þannig að þeir sem lifa af sér bara ég meina það er gríðarlegt tráma sem býr hjá þeim sem fylgir. Ég sé bara hvernig þetta tráma og geðveiki, getum við sagt, ef við notum það að ég held að enginn sé heilbrigður sko. En að það lekur niður og svo allt í einu eru við kynslóð þar sem að bæði er komin svo mikil þekking
og líka þekking á því til dæmis það verið að tala parasympatíska eða sympatíska kerfið og vagus hérna, þú veist, ég meina þetta allt tengt og fólk farið að fatta það. Að ég meina tilfinningar mínar eru tengdar taugakerfinu mínu og taugakerfið mitt tengt vöðvunum og líðanin mín sko hvort sem hún áunin eða biológisk að hún hefur áhrif á allt og þetta með svona að þú getur rökhugsað og þú getur tekið kaldar ákvarðanir, þetta er bara bull. Sko, hrein rök alveg jafn fyllt með sko reynslu, tilfinningum, afstöðu eins og tilfinningarök. En sko það sem ég ætla að segja sko að ég meina maður veit það, eða allavega frá því fólki sem ég þekki sem hefur farið í sálfræði eða geðlækningar að það mjög oft af því að það annarkvort aðstandendur eða finna sko með ákveðna svona hluta sjálfur sér sem að því finnst það ekki ráða við. Á einhverjum vanda. Já. Og hérna þannig ég held bara að við búum í samfélagi bæði þar sem að mikil fíkn, sérstaklega áfengisfíkn eða kaupfíkn eða vinnufíkn, mikil meðvirkni sem getur verið bara stórhættuleg, jafnvel drepandi, og þetta með, og ég veit ekki hvort að ég meina þetta alveg eins og þú veist þegar börn mistu mæður sinna í gamla dag þau mátti ekki fara í útförina. Eða eitthvað svona að ég veit ekki hvort sé eitthvað svona sjálfsvarna mekanismi fyrir samfélag að tala ekki það að ég tengist til dæmis stóri gyðingafjölskyldu bjó í Frakklandi þar sem að fólk bara það allt tekið alltaf upp fólk rífst og skammast yfir borðinu og svo allt búið og þú leggur alltaf allt í fjölskylduna þó að þú búir í kjarnanum þannig að þetta rosalega hérna og kannski það meira í sem sagt aðeins eldra fólki, þar þetta rosaskömm og ég finn það alveg að eldri kynslóðurnar hjá mér í minni fjölskyldu þú veist, ég ekkert að tala þetta eins og þau myndi tala ef ég væri með krabbamein eða fótbrot eða eitthvað sko og ég meina þessi líðan og þessar áskorunir bara með fullri virðingu þær ofta ekkert léttbarari heldur en krabbamein. Þú veist, þetta alveg gríðalega og eins og þú segir sko, þetta með að sem að bara mjög algengt bæði varðandi ADHD og geðhvörf og talningi geðklofa, að því fylgir þessi þörf til þess og ég held sko mín tilfinning, þetta eitthvað sem hefur fylgt mér alla ævi, þessi hugsun, en fyrir mér var hún var birta og ef ég verð mjög persónuleg að þá var þetta svona herbyggi með svona hvítum hringstega niður og hurð með rauðum hnappi og þetta var útleið fyrir mig þú veist þetta var vinur minn í rauninni en svo náttúrulega þú veist hugsaði maður já en ég meni ég á ættingja og eitthvað en já eldri kynslóðurnar eiga rétt með þetta en það sem kemur óvart að því að það búið að vera það mikil umræða í samfélaginu og þetta svo víða að ég hef fundið fyrir bara svolítið alvarlegum fordómum sem hafa sko haft áhrif á störðin. Já, starfsheiður kannski. Starfsheiður, já. Já, svona, þú veist, á mitt ævistarf, það sem að kannski mín störf og framlag einmitt, það sett spurningamerki við það út í samfélaginu og geðveiki notuð sem enn í svona hössast, þú veist hvað hann hefur, eitthvað svona og hérna Þetta eldgamalt ráð til þess að jaðarsetja fólk, útiloka það að hérna það að kvískra einhver, þú veist það og náttúrulega mjög praktíst ef að því langar að standa á hörðanum einhverjum sko, þá þetta mjög praktíst en hérna, nei en sko, þú veist, ég segi fyrir mig að allavega mín upplifun svo að í allri minni vinnu eða það að segja, í gegnum allar minn vinnum fyrir að þá lít ég á það þannig að mitt ADHD ef við kollum það þannig, eða það að segja þau einkenni sem fylgja þeirri greiningu og ég held líka að mín geðhvörf hafi gert það verkum að annars held ég að ég kannski bara auðveldra með að nálgast aðra að ég, þú veist
ég meina, ég veit að það eru allir að díla við sitt. Já, þetta býr til einhverja mildi þegar best lætur inn í manns eigin sál. Já. Maður síður dómharður gagnvart öðrum. Já. Það gerir mann með vissum hætti flinkari í að eiga samskipti við fólk þótt þegar dagar illa hjá manni, samskipti við fólk getur verið ansi mikil brekka. Jú, auðvitað. En þetta í allar áttir. Jú, en ég var til dæmis kennari í 17 ár og það bara mín köllun í lífinu og það bara það skemmtilegasta sem ég geri að kenna. Þú ert að fræða hér með þessu viðtali líka. Já, kannski, já. En sko, ég veit ekki, ég hef kennt örugglega 100 nemenda. Það voru venlega 50 krakkar í skólanum á hverjum tíma og ég hef kennt síðan 2007, meir og minna, óslitið. Listaháskóla. Já, kennt arkitektúr. Og það sem ég fyndi að því að, maður, típurna geta verið þannig að maður sko út í almannaríminu er það alveg bara þú veist. En sem kennari að þá held ég að séu, ég man eftir kannski 3 manneskjum sem ég fannst bara ekki að ég gæti náð til. Og það er svona, sko, ég veit ekki, af því að ég er náttúrulega með ADHD þá er ég náttúrulega líka út allt og bara, en það gera verkum annars fyrir að ég get mjög fljótt að mitt kallað eitthvað inn og breytt kúrs og nú fyrir við bíó hamleipa til verka þegar já, og það er líka rosa gott þegar maður að kenna að sko ég er með fókusinn á stað og ég er eins og, eða mér finnst ég eins og ADHD fólk er gjarna, það er ákveðin lausna að lausna með það þannig það sitja með nemendum og reyndar sitja oft mjög lengi, þau getur alveg brjáluð að bíða eftir mér, vonandi ekki hinn að þó að þeim finnist ég sagt, já það er mjög praktískt fyrir gefið og reyna öðru að ég fer inn í verkefni með þeim og mér finnst ógeðslega gaman að því ég sé eitthvað sem þau sjá ekki og þú veist og svo missi áhugan eins og ADHD fólk gerir og fer til næsta og þá byrjar þetta aftur og þetta er yndislegt en ég ætla að segja sko að sko ég held að, ég ætla ekki að segja sé auðmjúk, en það er ákveðin auðmýkt, löngun til hluttekni og svona samhygð sem kemur með þessu og þó að nemendum mínum hafi fundist í alveg gúgugaga að þá vona ég að þau hafi fundið með þeir þótti væntum og mér þótti væntum öll í alvöru sko og þannig að sko það ég held að það komi til af þessu en sko í minni vinnu þrátt fyrir allt þunglindið þá hef ég einhvern veginn allavega hef mér fundist ég verið með skjöld eða svona, þú veist það kalla masking á ensku Já, maður alltaf að leika einhvern annan Já, en samt, sko mér finnst það í rauninni var mín brynja gagnvart vinnunni og samstarfsfólki eða nefndu að þú veist ég sko mitt þunglindi átti ekki að koma niður á minni vinnu eða sjást gagnvart öðru fólki það var mín persónulega og reynda því miður það skilur sér því að fjölskyldan og þeir sem að maður tristir fá kannski meiri part af því í staðinn en það sem gerðist var að bara það kom dagur þar sem að ég fann að nú var veiki mín, þess að þá var ég alveg ofboðslega þunglindi sem að varði síðan í 4 mánuði, fullkomið svartnætti, en leið og ég fann að sem sagt þessar áskorunni mínar, ég kalli þetta veiki, af því að þetta er vond og þetta er sárt og ég ræði ekki við þetta og ég þarf hjálp. Og náttúrulega ekki hræðilegra en hugmyndin að maður sé að missa geðheilsuna. Já, ég hef aldrei haft hana en sú hugmynd hefur skotið rótum í mínu kolli sko og það er bara engin ótti meiri. Já, að missa tökin. Að missa geðheilsuna. Já. Sko, að missa líf. En hvað er geðheilsan þá? Að missa lífið er léttvægt með að við hugmyndin það að þú munir sitja eftir lifandi en samt með einhverjum hætti sturlaður. Já, ertu þá að meina að þú sért búin að missa tökin af eða að þú farir á stað þessum ráðir ekki við Ég var skítræddur við þetta upp á 20 þegar enginin voru mjög alvarleg sko.
En blessunlega þá eru 4 áratugir síðan og já, þetta gengur ágætlega í dag. Og ef maður náttúrulega fer á mjög sko alvarlegan og hræðandi stað, að þá náttúrulega auðvitað er það tráma sem býr með manni, ég skil það vel. Já. En eins og sé, ég bara leið og ég fann að þetta var fara að hafa, sko, að þetta var fara að hafa áhrif á verkin mín í vinnunni, að þá fór ég strax í veikindaleyfi og og því miður þurfti að bara samkvæmt læknisræði að láta af störfum sem að ég elskaði. Ég var hún deildarforseti í arkitektúr og fekk það verkefni að setja í gang meistaranám í arkitektúr, fullnaðanám, loksins. Við höfum alltaf þurft að fara til útlanda til að klára. Og það var svo margt spennandi og skemmtilegt að gerast og það var ákveðin sorg, alveg eins og það var ákveðin sorg sko að þegar ég fæ bipolar greininguna að þá gerir ég mig líka grein fyrir að ég mun þurfa að taka lyf út ævina sennilega til að halda þessum lífsgæðum en það sem kom mér mitt óvart var að það yrði satt í mínum veikindum að þá væri einhverju sem hefði tekið að sér það huggulega hlutverk að deila með heiminum að ég veri geðveik. Skilurðu? Og þú ert búin að upplifa þitt besta skeið með hjálp lyfjana, réttu lyfjana. Já, ég verið að viðurkenna það. Það er ekkert að viðurkenna, þú ert ekki að skammast þig fyrir það. Nei, en auðvitað sko, þú veist, nei, ég skammast mér svo sem ekki fyrir það. Og það sem gerist líka er auðvitað að það kostar. Þú veist, ég sko upplifði til dæmis bara jólin, þú veist, ég elska jólin og sérstaklega undirbúning jólana að sko jólin voru annar heimur, það var ekki bara sko tímabil, það var bara önnur veröld sem ég gekk inn í og hún var svo full af einhverju dásanlegu og sérstök og meiri segja, ég skammast mér nú fyrir að viðurkenna það, en ég var hann ansi gömul þegar mér fannst ammælisdagur minn sko, þegar ég hætti að finnast ammælisdagur minn vera önnu veröld, skilur við. Þannig að þú veist, það var svona rosa, svona fegurð og dásamt sem að var og það að vera svona vera á þessum lyfjum gera það verkum að aðfangadagur er þriðjudagur, skilur við. Minkar sveiflurnar, bæði upp og niður. Bæði upp og niður, það er alltaf sem það kostar. En ég hef líka verið lyfjum sem hafa gert mig algjörlega flatta og tekið allt frá mér. En það sem að mér finnst og það sem ég segi, sko, mér líður bara eins og ég gerir á að fyrir venjulegu fólki líði, að ég finn alveg fyrir sorg og ég finn fyrir gleði og ég finn fyrir ástríðu. Og þegar ég er ástríðufull þá vinn ég 25 tíma í trekk og sef síðan eins og mauk í 2 daga eða eitthvað. Það er ekki það. Hildigunnar, það er hera fólki sem býður eftir því núna að komast inn í þetta stúdíó af því það eru fleiri bókuð viðtöl en gjarnan hefði ég vilja að ræða við þig í klukktími viðbót og kannski bara gerum við það síðar. Kannski það bara sér kapli, sér viðtal þessi dagur þegar þú missir vinnuna og hvað gerist eftir það. En kærar þakkir fyrir þínar vangaveltur sem þú hefur deilt með okkur, hvað varðar þessi stofnanmál, spítalamálin og mikilvægi þess að vanda vel til verka það ekki síst þegar kemur að geðdildum, hvernig þær eru og takk fyrir að deila þinni persónulegu sögu, bara velkomin í klúbbinn og við bara gerum þetta saman. Já, alveg án skammar. Takk kærlega fyrir boðið. Takk að þér og áfram göngum við göttuna, hlustendur, ekki fara langt, nýrkapli eftir andartak. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Já, komið sæl og verið velkomin í Trump-tíman. Hér ætti að sitja Gunnar Smári Egilsson, en hann þurfti frá að hverfa, þannig að ég, Laufey Líndal Ólafsdóttir, ætlaði að reyna að sitja í sætin hans núna og tala Trump við góða gesti eins og við gerum vikulega hér við Rauðaborðið. Á þessu sinni eru komnir góðu gestir, góðu vinir Rauðaborðsins. Það er Guðmundur Hálfdanarson, prófessor í sagnfræði, Bryndís Ísfold Hlöðversdóttir, aðjunkt við Háskólann á Bifröst og ráðgjafi
og Brynja Elisabeth Halldórsdóttir, dósent á menntavísindasviði HÍ. Þetta munnfyllir. Já, þetta það. Þeir eru verið velkomin. Takk fyrir. Það er alls konar að gerast. Alltaf gerast. Það er nú alltaf veila. Það er alltaf bara, já, þess vegna náttúrulega eru þetta vikuleg slott hérna við Rauðaborðið. En hérna það er alltaf stanslegt stuð. Þó að stuðið sé kannski ekki gleðilegt. En hérna, hvað viljið þið tala fyrst? Já, þetta hefur verið svona frekar, svona með síðustu vikur, þá hefur verið frekar róleg vika. Minneapolis verið svona, hlutin verðast vera róastar frekar, þó að það sé kannski bara svona yfirborðinu. Já, það myndu ekki Minneapolis búið að segja, sko. En þeir eru þá kannski ekki eins mikið í fréttunum eins og voru. Trump hefur ekki verið mjög kannski endilega neitt opasláberandi, en þetta er bara svona hlýjandastorminum. Já, kannski það sem fólk tók mest eftir var ofurskálin og Super Bowl. Trump náttúrulega gæti ekki sér fært að mæta vegna þess hver var að skemmta áhorfundum í hliði, þannig að Já, en Trump hefur ekki mætt á... Nei, hann vildi það ekki, en svo kom í ljósa að hann var nú samt að horfa, því að hann var fljótur að koma með viðbröð, hann var fyrst í gagnrýnandi á þetta mikla sjó hjá honum Bad Bunny sem að gerði þetta glæsilega og myndi fólk á að standa saman og bæri þarna ein heild og við getum verið alls konar og já, þannig að það var áhugavert en Trump satt bara við skjáin og sendi skilaboði gegn Truth Social og var ekki hrifinn. Nei, þetta gerist ekkert á ensku. Nei, þetta gerist á spænsku, hann er náttúrulega frá Puerto Rico. Þú góð sem enginn skil. Nei, það talar enginn spænsku, sérstaklega ekki í Bandaríkjunum og þetta var, þú veist, þó þetta hafi verið svona svolítið mildt og skemmtilegt skemmtatrið, þá var þetta mjög pólitískt skemmtatrið, sko. Og þau hafa verið það undanfarin ár. Já, mjög svo. Kendrick Lamar var þannig líka í fyrra, sko. Þannig að það er, þú veist, alveg alllogandi heitt að greina það sem var í gangi hjá Bad Bunny, sko. Einmitt. Og það segja, sko, með þessa tónleikar, sko, eða þetta innskot þarna að, sko, NFL er nú svona fyrst og næst bara kapitalist félag sem vill græða og Bad Bunny er svo heitasti og auðvitað af hann og þetta skapaði auðvitað mikla umræður og það sem auðvitað var svona, ég held að það verið af því þetta var svo lúmst pólitískt að það var auðvitað pólitískt að hann skildi syngja spænsku, þetta var megin hlutan til á spænsku, það er auðvitað sjálf sem mjög pólitískt og annar atriði sem var svona mjög áhugavert var þegar hann hann sagði Guð blessi Ameríku og svo taldi hann öll lönd Ameríku, ekki bara Bandaríkin og sem að svona minnir ýmsa á að Ameríka er stór og það er búið mjög margir sem tala spænsku. Já, akkurat. Þannig að og síðan var þannig atriði þar sem að hann myndi á rafmagnsleysi í Puerto Rico sem að auðvitað er Bandaríkjunum til skammar að eyjan var meira minna rafmagnsleysi heilt ár eftir fellibíl og Trump á sínu tímabili, hann var nú fræg sena þar sem hann var grítandi pappisturkum yfir fólk á Puerto Rico eftir þennan fellibíl og þannig að pólitíkin var, það skildi allir pólitíkina sem vildi og Trump skildi hann alveg greinilega. Já, þetta var svona einfaldar birtingamyndir sem voru samt mjög tákgrænar, þannig að ég held að og eins og þú segir að NFL hefur náttúrulega grætt heilmikið af þessu áhorfi og öðru og þetta er auðvitað þessar auglýsingar og þetta skemmtiatrið er auðvitað aðalatrið og við þekkjum það fáir sem horfa á leikinn, margir sem horfa á auglýsingarnar sem er svona áhugavert. Já, þetta hefur verið það og það var eigandi liðsins sem vann eru konur. Já. Þannig að það er í fyrsta skipti sem að það er kvennalið eða kvenna eigendur sem að hafa unnið Super Bowl. Seahawks er unnið fyrir Patriots og það er náttúrulega Patriots eru náttúrulega Trump styðjandi og eitt af því sem að kom upp þarna í fyrra tímabilinu hans
að Patriots eru einhvern veginn tengd honum, sko. Já, eins og kannski nafni gefið til kynna. Já, þetta er frá Massachusetts. Já, ég ætla að segja frá Massachusetts, þetta er svolítið svona óvenjulegt frá Massachusetts, sko. Já, einmitt. Já, ég nefnilega, ég því miður ekki búin að horfa á þetta atriði. Ég hef bara búin að sjá svona glefsur úr og þetta er náttúrulega svona svolítið það sem hefur komið inn í minn algoritma undanfarið og ég hef séð marga frá einmitt þessum karabíska hafseyjum vera já, svona þerra tárin að því að þeim fannst eins og þeir hafi verið séðir. Það var til dæmis tákrætt þannig að ístalegi var sungið, hvað heitir það, Ricky Bad Bunny? Nei, Ricky Martin, hann söng lag eftir Bad Bunny sem að fjallar að hann vill ekki að Puerto Rico fari sömuleið og Hawaii sem þetta mjög pólitískt og svo birtist Bad Bunny með fána Puerto Rico eins og hann var áður en Puerto Rico tengdist Bandaríkjunum það er ljósblátt þetta er auðvitað sko skilaboð sem að menn skilja ekki kannski allir en það er mjög margir sem skilja þetta er skilaboð það að fánunum var breytt þessum bláa lit var breytt til þess að hann væri eins og bláliturinn í bandaríska fánunum en hafði áður verið ljósblár þannig að þetta eins og þú segir þá er þetta mjög pólitískt en hins vegar svona á svona undirtónandir voru pólitíski þetta var ekkert öskra fram með fólk sem held ég mjög slingt af Bad Bunny af því að ef hann hefði verið með steikt nefan framan í fólk það er af þessum 130 eitthvað miljónum sem horfa á þetta það sem margir sem kuðsundra og það hefði verið meiri sundrúkur og mér finnst það nefnilega svo sterkt líka því að hann að tala sameininguna það er markmiðið með þessu öllu saman þessi sameining og Guð blessi Ameríku, ekki Bandaríkin það að fólkið standi saman og séu svona svolítið ein þjóð innan gæðalappa þrátt fyrir að En talandi þjóðina og svona hvernig hún getur skipst niður ég var bara, þegar ég rétt á henni kominga og var ég með kveikt á bandarískri fréttarstöð og þar voru fórnarlömb Epstein að tjá sig á anninum fréttamannafundinum og voru að gagnrýna það þessi skjöl sem að búið að birta þar ekki gætt nægilega vel að þeirra í raun og bæði birtingum og öðru en það eru margir þar sem að hafa verið strókaðir út sem að virðist vera af skjölunum að hafa brotið á þessum konum og stúlkum og börnum og það mál er svona mjög einkennilegt að fylgjast með því og þarna kemur svolítið svona hvernig Evrópa og Bandaríkin eru ólík allavega í dag, þó það hefur kannski ekki alltaf verið svo leiðis að það eru bara afsagnir í Evrópu á háttsettu fólki sem eru í þessum skjölum á mismunandi ástæðum á meðan í Bandaríkjunum þá er lítil hreyfing þó að það hafi verið þarna rektor Harvard og einhverjir sem hafa stigið til hliðar en heilt yfir að þá eru afleiðingarnir í Evrópu hugsanlega að fella Keir Starmer sem auðvitað mjög athyglisvert fyrir að hafa sem þekkt ekki Epstein Nei, sem í raun og ekki Epstein skjölunum heldur að tilnefndi sendiherra Bandaríkjanna sem var í Epstein skjölunum og hann á að hafa vita af því að hann þekkti Epstein og hafi einhverja tengingar hann á milli og þannig að og þarna er elítan svolítið mjög magnað og örugglega fyrir sagnfræðinga að grúska í þessu núna þetta á að taka ykkur ár að lesa alla Þetta er bara 3 milljónir blaðsíðna Já, það er ekki neitt bara helgarlest en þetta er alveg ótrúlega áhugavert að sjá hvernig afleiðingarnar eru ólíkar milli heimsálfa Það til dæmis að Lutnick sem er viðskiptaráður af Bandaríkjanna greinilega var mjög nátengdur Epstein Musk það líka en það sem að mér finnst svona eiginlega athyglisvert við þetta sko er það þetta er eiginlega mjög þverpólitískt þetta er bara fyrst og fremst ógeð sko og ógeðið flæður allar inn í flest pólitísk kort þetta er menn allt frá Elon Musk til Noam Chomsky sem þarna eru koma mjög illa út úr þessu og allt frá milli þannig að þetta og það einhvern veginn þetta er svo ótrúlega sko ótrúlegt að sjá þetta sko því að það snýst peninga, völd og kynferðislegt ofbeldi og þetta virðist að tengja þetta lið saman
Já, og líka þessi svona hálfgerð söfnun gagna hjá Epstein þessa vinnu og félaga að svona margir hafa fleygt í fram að þetta væri svona grunnsamleg iðja hjá honum og hvað hann að sækja í margar ólíkar valdarstjættir. Þetta náttúrulega aðalega fólk sem er með völd eða hefur áhrif, bara náttúrulega og síðan auðvitað mjög ríkt fólk. Og svo eru komnar alls konar eftiráskýringar að hann hafi líka verið að leiða saman fólk sem var að safna peningum, fólk sem var þá í ásetningi að vera að sækja peninga fyrir einhverja sjóði eða hvað það er og svo ríkt fólk að en hvað sem að því veldur að þarna sé einhverjur aðilar þá er alveg einkennandi að hann hefur alveg ótrúlega ítök í heim bara valdamikils fólks í heiminum og bara mjög víða og ég held að við séum bara rétt að sjá svona byrjunina af þessu því það er ennþá verið að greina þessi gögn og Trump vil náttúrulega ekki að þetta sé rætt lengur, hann er alveg komið nú að þessum Epstein-skjölum og hefur sagt að ítrekka við fjölmælum en hætti að spyrja með þetta. Hann var hann ekki að segja síðustu viku að hann væri þarna að það hafi verið, hann hafi verið fengið aflausn af því að það var eitthvað í skjölunum þar sem hann var að benda á að það væri slæmt eða eitthvað svoleiðis. Því hann segir einhvers staðar 2026 var ég að lesa í dag þar sem hann talar Epstein sem krýp, þannig að hann vissi alveg af þessu. Þetta Trump kemur ekkit sérstaklega illa út úr þessum skjölum og það er tvær ástæður fyrir því. Fyrsta lagi að hann slítur þessu sambandi við Epstein 2004 maður rétt, eitthvað þar bil, 2004-05. Hann segir af því að honum líka er svo illa við hvað hann var að gera. Ég held að það sé mjög ólíkleg skýring af því að Trump var nú siðferði og Trump er nú kannski ekki endilega það sama og svo hins vegar vegna þess að þessi skjöl byrja ekki, fyrstu skjölin eru bara svona, eru frá því þetta bil og eru fyrst og næst tölvuskjöl en Trump og Epstein voru perluvinir og sumir segja bara bestu vinir bara lengi í 20 ár og tímabilinu svona frá seinni hluta 9. áratugar eins fram á þessu öld og það er alveg ljóst og það snýrist mikið það að vera með konum og allt það og penningar og völd og allt þetta en þetta var fyrir daga tölvupóstana þeir eru svona útbreiddir og Trump er svona eins og sumir stjórnarmenn hann vita því að senda ekki tölvupósta þannig að það er alveg ljóst að það er ýmislegt sem er ósagt og þó að það sé enginn sem hafi svo sem haldið því fram að Trump hafi sé haldin barnagirndi eða eitthvað slíkt en það er alveg ljóst og það eru 28 konur sem hafa ásakað kynferðislega áreitni þannig að þó að sé ekki barnagirnd þá kannski misleðan. Þetta hefur nú oft haldist í hendur peningar og völd og kynferðislegt ofbeldi þannig að þetta er nú kannski ekkert engin sjokkar út af fyrir sig En hann heldur áfram að svona skipta kúrs og hann alltaf því hann hefur ekki alveg haft stjórn á þessum umræðum Epstein-skjölinu það gera hann mjög svona pyrra hann hefur haft mikið að tala mikið það við fjölmiðla að þetta sé bara búið koma nú ekki vel lengur en ég var aðeins að rýna í hvernig fólki líður með Trump í Bandaríkjunum og það er svolítið áhugavert að því við aftur svona kannski aðeins í burtu þá heldur maður að hann sé kannski komið bara alveg að skrapa botnin í öllum könnunum en það er ekki þannig og það sem ég var aðeins að bera saman hvernig fyrsta kjörtímabili og seinna og hann er auðvitað aðeins neðar núna en það er ekki mikill munur það er hann er í raun og veru með þeir sem eru óanægðir með hann eru það bil 55% og svo er náttúrulega einhverju óákveðnir en það er svona 41% sem líkar við hann og finnst hann bara vera á góðu róli og það er svolítið svipað og hefur verið í raun og veru ef maður horfir á bara síðasta kjörtímabil að það virðist vera einhver svona gólf í svona tveggjaflokka systemi eins og í Bandaríkjunum að sumir og við þekkjum þetta kannski svona í okkar stjórnmálasögu að fólk hefur verið liðholti ákveðnum flokkum en það hefur svolítið kvarnað úr þeirri svona flokkshollustu eftir hrun sérstaklega það var svona mikið bara mjög mikið að maður þekkir þetta svona úr sjálfstæðisfjölskyldur eða framsóknarfjölskyldur eða vinstri fjölskyldur eða hvað það er en það virðist vera mjög sterkt í Bandaríkjunum sérstaklega republikana megin eru nú íhaldsamir svona upplægi
að kjósa sinn og stiða sinn frambjóðanda dálítið langt og það virðist vera einhvers konar gólf sem að maður ímyndar sér að hann get ekki farið mikið niðar en hver veit að það ekki, hann allavega ekki að skrapa botnin eins og maður hefði haldið, hann hefur auðvitað farið mikið niður og hann í samanburði við aðra forseta, þá hann auðvitað að mælast mjög lágt en ekkert mjög lágt með hvernig hann var á svipuðum tíma á fyrsta kjörtímabilinu. Nei. Þessar mælingar auðvitað það sem það skipta mestu máli, þetta mælingar í sjálfu sér breyta engu, af því að það auðvitað kosningar sem breyta og það sem auðvitað við erum að hugsa út af þessum mælingum þá hvernig fer núna í nóvember, í kosningum í nóvember, af því að þær munu hafa mikil áhrif á það hvað Trump getur gert, eins og hefur hann raunlega alla þræði í hendi sér. Ef hann missir fulltrúadeildina sem að það var mjög óvinnlegt að myndi ekki gera það, því að það mjög algengt. En hins vegar það alls ekkert gefið, sko, og það tvennt þar í, annars verið búið þetta að svona krukka svoleiðis í kosningakerfinu, að það orðið bara mjög fá kjördæmi sem ekki bara fyrirfram gefin. Það kjördæmi sem verið að berjast fá. Þannig að menn telja að það sé ekki til þess mögulegt að það verði jafn mikil sveifla eins og var 2018 þegar hann gjörtapaði. Og öðru lagi þá ef að efnahagslífið fer að taka við sér, ef að verðbólgan minnkar, þegar að skattalækkanirnir koma fram núna í mitt ár áður en að niðurskurður á heilbrigðisþjónustu og alls konar styrkjum kemur fram, því að það allt stillt til að koma fram eftir kosningar, að þá gæti allt gerst, en eins og það sem með þessar tölur það sem ekki bara hverjir styðja, það demókratar eru í mjög góðum málum eins og þeir vinna alla kosningar og það ekki bara út af þessu, það líka þetta með kosningar, það skiptir eiginlega mestu máli hverjum kemur á kjörstað og það þannig að hverjir eru svona meira spenntir, hverjir eru meira áhuga og það alveg þó svo að það sé 40% kjósenda sem segja að Trump sé svo sem allir lagi, þá eru þeir mjög minna spennti fyrir Trump en þessi hinn 55% sem bara fá kjósa til þess að koma burt. En það sem ég finnst líka áhugavert, bara það sem ég hef verið að fylgjast með í kringum þessar kostningar sem eru á leiðinni bara breytingarnar á fólkinu sem situr þarna á þinginu. Það er miklu yngra fólk, það er miklu aktífara sem ég að sjá allavega frá demokratahálfu og það er nú rosalega margir sem eru að fara á eftirlaun og ekkert að bjóða sig fram aftur. Þetta komið yfir áttrætt Já, sem að ég menna bara alveg sjálfsögð, það náttúrulega hefur verið rætt hvað þú mátt vera lengi, hvort þú megir gera þetta aftur og aftur og aftur. Ég menna þá reglur að bjóða sig fram meira en tvisvar í öldungadeildinni umræðaefni alltaf. En það bara að hvað maður að sjá mikið á ungu fólki sem að vinna á kongress, að vinna í fulltrúadeildinni og bara að taka taumana og virkilega spurja og reyna að gera eitthvað gagn. Það finnst mér rosa spennandi. Það áhugavert að umfjöllun þingi verið mikið það síkast að það margir að hætta og það áhugavert, það mjög mikið replikana megin að fólk og gefur upp ýmsar ástæður, þetta sumir eru komnir aldur en svona þegar maður þekkir það fyrirtækjum og stofnunum að þegar mikil starfsmannavelta þá það yfirleitt ekki spennandi vinnustæður, þannig að maður gefur sér það og það svona það sem að blaðamenn hafa verið að draga ályktana og það sé svona ekki beint gæti verið ekki vinnustæður að vinna í vera fulltrúadeildinni, öldungadeildinni og þannig að það líklega margir líka sem eru ekki alveg að tengja við þessa kannski stefnu Trumps og hann hefur náttúrulega verið mjög fljótur að vísa fólki á dyr ef það stendur ekki með honum og hann gerir það þannig að hann stillir upp kandidat á móti þeim sem að í því kjördæmi þannig að við komum þetta ekki séns og svo mókar hann peningum til þess að mæta þeim aðila. Það tókst nú ekki vel fyrir hann í New York? Nei, það gerði það ekki. Nei, en New York náttúrulega bara lítur öðrum lögum og já, í raun og veru bara eins og bara svona fríríki í Bandaríkjunum þegar það kemur að demokratum og republikum en hvað það þannig að hann í raun og veru búin að passa upp á það að þarna inni sitji allflestir sem styðja hann og
og það var líka áhört, maður er líka búin að heyra mikla umræðum það að fólk sé að segja eitt sín á milli og svo segir það allt annað í fjölmiðlum og svona ógnarstjórnun eða hvað maður á að kalla þetta, hún gengur svo lengi fyrir ákveðin hóp, annarkvort hættir fólki að það segir sína meiningu og vísa á dyr, eins og við höfum séð alveg bara mjög oft, en það sem að maður, það eru nokkri hlutir varðandi kosningarnar sem alveg áhugaverðir og hann alltaf byrjaði minni að tala möguleikan á þriðja kjörtímabilinu sem alltaf ekki samkvæmt stjórnarskrá mögulegt, svona opnaði eitthvað og neini bara grínast eitthvað, en nú hann farin að tala um það og að færa stjórnkostingana á alríkislevel. Samkvæmt stjórnarskrá þetta framkvæmt af hverju fylki fyrir sig og það alveg skýrt. Hverju county fyrir sig? Já, en í raun og veru, ég var að lesa þetta einhver grein í stjórnarskrá Bandaríkjanna að það ekki nefnd forsetaembætti ekki nefnt sérstaklega. Forsetinn sá eiginlega eini sem kemur ekkert nálega kostingum. Já, og þannig að hann svona, þannig hann og hann segir auðvitað að þetta sé vegna þess að kosningarum hafi verið stólið af honum hans sigri hafi verið stólið og bara í morgun þá heyrði ég að það var í Georgíu minni mig, þá var fóru einhverjir aðilar frá lögreglu, vantalega alríkislögreglunni og rannsökuðu kosningagögn eftir endurtalningu í Georgíu og ég hugsa að við munum sjá meira af þessu og þar hann að grafa undir trausti til kosninga og þá koma með þetta svara, hann muni bara stýra þessum kosningum eða fólk á hans vegum og við vitum náttúrulega hvernig svona endar, við höfum alveg séð þessa mynd teiknast upp í öðrum ríkjum, þannig að þetta allt samkvæmt, í raun og veru svona handbók hvernig þú breytir lýðræðisríki í ekki lýðræðisríki og gera fólki ómögulegt að kjósa og svona. Já, það er líka verið að tala um það að hann ætli að láta æs svona fylgjast sem algjörlega ólega og sem nú ekki kannski samkvæmt reynslu Minneapolis að þá það nú kannski verður ekki til þess að auka friðinn. Nei, en ég meina ICE þarna ásettur ráði til þess að fólk að gera það sem það að gera. Fólk hrætt til þess að fara út úr húsi, það ekkert að fara og það verið að tala um það eru fjölskyldur sem hafa opnað dyrnar sínar fyrir öðrum fjölskyldum til þess að þau geti verið það vegna þess að þau hrætt fyrir lífi sínu. Það verið að senda 5 ára börn út úr fylkinu, það voru bara að senda 3 börn heim tilbaka núna í þessari viku. Strákurinn með bláa húuna og það voru einhver fleiri börn úr sama skóla sem voru bara sendt heim núna í vikunum og þetta gert ásettur ráði vegna sem hann veit að þetta blátt fylki, hann veit að þetta demokratafylki og hefur verið það síðan Walter Mondale var í framboði og við höfum kosið þannig og þannig að hann að búa til ógn, þannig við þorum ekki að fara út úr húsi til þess að við getum ekki tekið þátt í kosningunum, þannig að þá gæti hann sigrað sem að ég held að sé ekki í boði í Minnesota, ég meina miða við hvernig fólkið að taka á móti þessu öllu saman og að bregðast við og með þessi mótmæli og þau koma saman og þau ekkert að gera neitt af sér heldur að standa og syngja. Þetta bara eitt af því ótrúlegasta sem ég nokkuð tíma séð öll þessi mótmæli sem í gangi sem friðsöm. Já, þú kannski segir okkur núna hvað að gerast í Minnesota núna, það eru litla fréttir að berast það. Já, það náttúrulega talað um það, voru svona 700 liðar teknir út, sendir eitthvað annað meðal annars Bovino en það sem að fólk að segja í Minneapolis og í St. Paul að það hefur ekkit, það ekkit ásjáanlegt minkað og þeir eru farnir að fara bara inn í húsakynni og þau og eru að ljúga og eru ekki að nota ég veit ekki hvað það heitir leyfisbréf til þess að fara inn í hús og sækja fólk, þau eru ekki leita heimildir og svoleiðis, það ekkert svoleiðis, það bara verið að ljúga og það eru fullt af svona vídeó þar sem fólk augljóslega bara almenningur bara að vernda fólki sem býr í íbúðahúsnæðum og svoleiðis og Sómalíubúarnir hafa orðið mikið fyrir barðinu. Ég sá vídeó af 2 konum sem voru teknar og þær voru lamdar og einn fekk heilarhristing og var handtekinn á lögreglunni og var á lögreglustöðu í einhvern tíma og það líka mikið sem í gangi sem mér fyrir svo áhugavert að fylkisstjórinn
og borgarstjórinn í Minneapolis segja eitt og annað með hvernig við ætla að nýta lögregluna og National Guard og allt þetta. En svo voru mótmæli við þarna Whipple-húsið þar sem verið að fangarnir eru geymdir eða innflytjendurnir eru geymdir og þar var mótmæli þar sem að Bandaríkjamenn voru að henda í bílana þarna dildóum. Já. Og rétt á sama tíma kom ungi maðurinn, hvað heitir hann, sem mjög þekktur trumpisti ungur maður sem hann kom á svona vörubíl og spreyjaði gasi og var með kross og var bara að tala æs væri alveg æðislegt. Og hann var ekki handtekinn. Þetta var allt sem hann var að gera var ólöglegt. En allir sem voru með í þessu mótmælum, þar sem við vorum að helda dildum, þau voru all handtekinn. Það var 50 manns, þau fengu enga viðvörun eða neitt svoleiðis og þau voru handtekinn af lögreglumönnum frá Minnesota og frá Hennepin County þar sem að byggingin húsið Þannig að það ekki alveg, það heldur ekki, ríkisstjórinn ekki alveg samstiga á sama tíma. Þannig að það mjög áhugavert að reyna að fá réttar upplýsingar af því maður þarf líka að passa að ég sé ekki að sjá eitthvað maður ekki að sjá eitthvað frá AI eða þetta náttúrulega getur verið einhlíða en það sem ég að sjá núna í fylkinu fólk sem stendur saman, það aðstoða hvort annað, það mikið af að vera að greiða húsaleigu því að fólk hefur ekkert efni á því að gera það, það getur ekki farið í vinnuna, kaupa í matinn, fylgja börn í skóla og það sem ég hef heyrt mest og meira en oftast að þetta eru konur. Það eru konurnar sem að gera þetta, þessi standa í þessu að samræma og halda sig saman og vinna saman. Og það bara ótrúleg breyting á Minnesota sem ég bjó og að sjá það núna, þessi samstæða. Það hefur alltaf verið einhvers konar samstæða en núna hún, síðan George Floyd, hún bara allt öðruvísi. Hún lítur öðruvísi út. Og þetta auðvitað og þetta, ég spáði þessu þegar það lítur ágætlega út af pappír fyrir suma miskusti að reyna að takmarka innflutning fólks en að vísa 10-15 miljón manns úr landi að það verður alltaf skýt út. Það gerist ekki unni treinan á. Bæði eru innflytjendur ekki bara með prentuð ennið þessu innflytjendur, ólega innflytjendur Það verið að taka handtak og sendu landi í bandaríska ríkisborgara fólk sem hefur verið bara fækkar og spyrja svo og síðan var alltaf sagt þetta nú bara þetta allt um að tómi glebum en sem að þýleitunni rétt ef þú ert ólöglega í landinu þá ertu samkvæmt þeim skilmálum ólöglegur en hins vegar margt þessu fólki búið að búa í vinna og greiða skatta í Bandaríkjunum áratugum saman og það einhvern veginn ekki fólki sem að menn héldu ætti að vísu landi þannig að en það bara verið að taka þann og það farið í skólana, það farið inn í kirkjur það farið og mjög mikið gert að því að taka fólk við í réttarsölum þar sem að það að ganga í gegnum þetta löglega ferli hvernig þú átt að fá heimildið búið í landinu þá menn bara teknir og sendi beint í landi þannig að það ekki bara það að fólk fara úr landi heldur líka fólk hrætt við að fara í vinnu og þetta kemur til með að hafa mjög slæm áhrif á bandarískt efnahagslíf af því að þetta fólk þetta mjög mikilvægt. Ég var einmitt að lesa í morgun greinum bændur af því að svona 50% landbúnaðarverkamanna í Bandaríkjunum eru innflytjendur og mjög margir þeirra eru ekki með leyfi til að vera í landinu og Trump segir alltaf að ástæðan fyrir því að þeir séu að reyna að koma vekk fyrir innflytjendur til þess að Bandaríkjamenn fái meiri vinnu og laun en fyrsta lagi þá vilja Bandaríkjamenn ekki vinna þessi vinnu og öðru lagi þá eru bara kaupaðir bara róbótar sem að þeir séu mun betri heldur en bandaríski verkamenn af því að þetta yfirleitt mjög þetta erfið vinna skítu og illa greitt þannig að þetta á eftir að menn halda til dæmis að það að setja á tolla og flytja bandarísku vöru sem framleiðir í Bandaríkjunum það er bara voða jákvætt en það auðvitað því að það vörðin að vera miklu dýrari. Já, og það bara, þetta svo óraunhæft í raun og öru líka. Við erum ekkert að fara aftur í þá stefnu að vera svona inniloku. Ég var að sjá skýrslu frá Cato Institute, þar sem við fórum virkilega í það hvort að því að það náttúrulega eina umræðan í kringum innflytjendur og það allstaðar þegar maður að tala um innflytjendur það, hvað þau taka mikið af ríkiskassanum.
og Kate og eins og sem íhaldsamt og að skoða þessa hluti, komst að þeirri niðurstöðu að það þarna fólk sem hægri sinnað og republikanar sem notfæra sem meiri ríkiskassan heldur en innflytjendur nokkuð tíma gera, þannig að þú veist að innflytjendur hafa framfleytt bandaríska kerfið, efnahagskerfið í mörg ár. Þannig að þú veist, bara þetta að íhaldsamt rannsóknarstofa að sjá þetta og skoða og bjóða þetta fram að það bara ótrúlegt sko. En þetta náttúrulega þetta svona eitt af kosningalögum sem að Trump keyrði á, að það var þetta fyrst var þetta með Mexíkó landamærin að byggja hennan vegg sem aldrei var svo raunverulega byggður en og taka á þessum landamærum sem maður getur alveg og það var alveg vandamál að það þurfti einhvern veginn að stýra flæðinu hvernig sem en hann auðvitað bara fann að ganga, við erum að tala um landamæraverðir í raun og veru eru inn í landinu að leita uppi fólk sem óskráð í landið eða ekki með leyfi til að vera þar. Ég alltaf pínu svona þegar ég heyri ólöglegir innflytjendur að því að þetta eiginlega vond þýðing að því að svona undocumented óskrásett. Þetta eru til dæmis hælisleitendur. Nákvæmlega, svo getur manneskjan verið ólögleg en svo klárlega þarf fólk að sækja leyfi og sumir eru í því ferli að sækja leyfi og eru teknir þegar þeir eru að mæti viðtölin sem eru auðvitað býr til í raun og býr til þá menningu að fólk sé ekki að skrá sig og reyna að vera löglegt í landinu því það er svo mikil hætta þá að vera vísað út. Það sem að þetta er auðvitað bara þessi klassíska smjörklípa að búa til einhvern sameiginlegan óvin og með Trump að þá náttúrulega því stærri og verri sem óvinurinn og því betra upp á að safna liði og við erum náttúrulega að sjá þetta alla Evrópu og víða heim þar sem að svona andu í garð innflytjenda að aukast að þar sem að hins vegar áhugavert að í öllu þessu svona allum sem látum í kringum Grænland og svona þá varð í raun og veru fór þetta svolítið illa saman þessi svona þjóðernissinnaðir stjórnmálamenn í Evrópu sem að eru auðvitað andum svona sína landamæravörslu og þetta Trump ætlaði bara fara og sækja eitt stykki í Grænland og sérstaklega í Bretlandi það var maður var við það að þessi tónn með Trump og svona þessum hægri armi í Evrópu hann varð allt í einu svolítið falskur þeirra á milli að samhæfingin var ekki alveg til staðar og maður svona velti fyrir sig hvort að Trump sé núna komin í raun og veru yfir línuna sem að við þólum í Evrópu og hann og þessi svona andur sem við erum að upplega gagnvart Trump sérstaklega í kringum þetta Grænlandsmál sem ég held að hafi snert Evrópa búa mjög mikið sé að svona vekja fólks til umhugsunar. Já og en mér finnst líka þessu áhugavert hvernig hann gerir þetta. Það er eitt mál í dag, það er annað mál á morgun og það er ekki heil brú í raun og í neinu, það stendur ekki steinn í steinu. Við vorum bara fyrir nokkrum vikum bara í þessu herbergi að ræða það hvort að Grænland yrði hertekið að bandarískum hermennum, en þetta svo þess að betur fyrir það aðeins fjarlægari raunveruleiki í dag, en við erum samt að sjá í tengslum við öryggisráðstefnuna í München sem er í dag að það er að koma þar skýrslur sem að lýsa Bandaríkjunum allt annan hátt heldur en við erum vön og heimsmynd sem að við í raun og veru er ný og ekki viðbúnaður á norðurslóðum og það er svolítið kannski áhugavert að fylgjast með þessu í rauntíma, maður er kannski ekki vanur því að allavega ekki mín kynsló, ég veit ekki, að sjá breytingarnar verða svona ört í okkar nær umhverfi og þetta hefur áhrif á okkur öll stjórnmál og það sem er að gerast núna er það að við vitum að Trump verður ekki nema í 3 ári viðbót og hann er orðinn 79 ára og menn svona kannski aðeins fann að draga í efa það sem öllum jalla alltaf þannig að ég bara að sjá á honum já, það er eitthvað svona, það er bara eldist eins og gengur og það er bara það, en það var samt í fyrra, akkurat í München-ráðstefnu sem að J.D. Vance kom og hélt þessa mjög svo skröllegu ræðu þar sem að hann sagði Evrópubúum fyrir verkum og lofaði AfD og fleiri stjórnmálaflokka í Evrópu og
Og það svona kom dálítið sjokk og hann ætlar ekki að mæta núna og ég held menn svona anda aðeins léttar og Trump ekki heldur. Af því að ræða Trumps ef ræði skildu kalla þannig í Davos var held ég alveg nóg í bili. En þessi skýrsla sem var að koma í núna út af Münchenar-ráðstefnunni sem svona eiginlega forskýrsla sem eiginlega lögð sem eiginlega grundvallarplagg. Hún gríðarlega gagnrýnin í garð Bandaríkjanna og reynda líka það sko að það eru auðvitað sem Evrópubúar að gera sér ljóst að sem kannski bara fínt að vakna við þennan vonda draum að Evrópubúar geta ekki treyst á það að Bandaríkjamenn verði það og það ekkert endilega heilbrigð staða að vera undir verndarvæng annara því að það auðvitað eitthvað sem að þú fórnar þar með auðvitað mjög stóru hluta þínu fullveldi með þú treystir á aðra að verja þig. Hins vegar það hvað getur Ísland gert í þessu sambandi og það hvað getur Evrópa gert. Það alveg ljóst að þetta breytist ekki á einu degi að það bara þannig að Evrópa hefur vanrækt þessa hluti og nota peningan í annað sem kannski mjög jákvætt. Það ekki alltaf jákvætt að vera eða peningum í vopn, það hægt að nota það í betri hluti. En hlutir eru bara þannig að við sjáum bara Úkraínumenn að fengið að kenna á því að þú getur ekkert bara búist við því að vera alltaf friðsandi kringu því. Að ef þú ætlar að halda aggressífum nágrönnum frá þér þá þarftu að gera eitthvað í því og við getum kannski sagt að all tilvist Evrópusambandsins auðvitað hluta til byggð á þeirri hugmynd að reyna að koma í veg fyrir þetta. Mannkynssagan alveg frá byrjun 19. aldar og fram í miðja 20. snerist að við sleiti átök á milli Frakklands og þess sem var síðan að Þýskaland og nú eru þau saman í þessu bandalagi. En Rússland ennþá Evrópumönnum stendur ógn af þeim og óttast á, sérstaklega utan nágrannum og NATO hefur verið svona þessi öryggisventil að menn vita það að ef að Rússar ráðast á NATO-ríki þá skemmtilaus og en núna það ekki alveg ljóst sko hvað mun gerast ef að Rússar myndur ráðast á við skulum segja Ísland þar sem myndur beita jafnvel sömu rökum og þeir nota í Úkraínu. Það mjög stór rússnesku minnihluti eða jafnvel alveg upp undir það vera jafnmargir eins og nesku talandi eistar og þannig að það hægt að beita alveg sömu röksendum. Ísland í NATO. Finnland var hluti af rússneska keisaradæminu yfir eina öld og til 1918 og það getur vel að Putin segja hann vilja endurreisa keisaraveldið, þetta sé þeirra land að því að það verið það. Þannig að þegar við lifum á svona, það ekkert endilega alltaf gaman að lifa á áhugaverðum tímum, það kannski ágætt að lifa á svona óáhugaverðum tímum. Betra að rýna í þetta svona aftur tíma. Ég maður velti fyrir sem Evrópusambandið og svona tilvist þess og hvernig það byggt upp okkur sagfræðingar framtíðan og horfið tilbaka og hugsa hvernig tóku ekki Bandaríki með inn í þetta apparatana. Nei, en þetta þetta, maður hefur bara einhvern veginn ekki þurft að velta þessu fyrir sér fyrir en í raun og veru að Trump tekur við þessi svona í annað skipti. Það í raun og veru, hann auðvitað gefur tónin í fyrra kjörtímabilinu varðandi NATO. Hann gerir þessa og ég meina þarna kannski getur maður líka sagt sko réttilega þau voru að leggja Bandaríkjamenn hafa sett miklu meiri pening í NATO líka með öðrum hætti heldur en hinn ríkin og það var komið talsvert ójafnvægi en svo á sama tíma ég átti erindi bara Sameinuðu þjóðirnar í nóvember þegar ég var að fylgjast með kosningunum í New York og þar upp á vegg svona stór mynd þar sem hún sýnir í raun og veru framlög þjóðana til hernaðar og svo til þess að gera heimi betri og styðja við frið og uppbyggingu og gefa fólki að borða og ég veit ekki hvað og við erum að tala að það einhvers konar milljónfaldur munur á og við erum og nú erum við að gera ennþá meira í við erum að dæla peningum í hernað og við erum að draga úr framlögum til Sameinuðu þjóðanna sem orðin náttúrulega bara stofnun sem að sko undir venjulegum kringumstæðum þegar eru átök í heiminum þá eru kamerurnar á öryggisráði Sameinuðu þjóðanna. Það höfum bara þá mynd höfum við lítið séð í fréttum. Við sjáum Trump
og hugsanlega einhverja leiðtoga annara ríkja tjá sig en ekki þessa miðju heimsins að reyna að taka skynsamlegar ákvarðanir og það finnst mér eiginlega að vera mesta hættumerkin að þetta gerist eins og segir, þetta gerist hægt og bítandi en bara þessar táknmyndir sem að við þekkjum að þær eru svolítið að hverfa af skjánum og það segir okkur svolítið margt. Það náttúrulega þetta er svo áhugavert að því við komum hingað í Trump-tíman og við erum alltaf að einblína á einstaklingana sko. Mark Carney sagði þetta, þessi gerði þetta, við erum svo að því að við höfum aðgang á svo miklum upplýsingum að þá verður þetta svo einstaklingsbundið einhvern veginn að það við drögum úr það vægi þar sem að Sameinuðu þjóðirnar hefði haft. Og mér finnst það rosalega áhugavert að við erum alltaf að tengja þetta við svona the cult of personality. Þannig að en ég held líka sko við erum að sjá minni af svona, hvað maður segja, svona kollektiv ákvörðunum allavega á svona global level að sletti Þetta er mér það sem sagt hefur verið að gerast, það hefur verið að grafa undan svona þessum samtökum, það er einn hluti af þessari hægri bylgju sem að ríður yfir nú, þessu populísku bylgju að draga í efa mikilvægi þessara samtaka eins og Evrópusambandsins og NATO og Sameinuðu þjóðanna. En það sem er raunverulega stand framfyrir og það sem við erum að kljást við núna er það að stórveldin þrjú að þegar að svona það dregur úr þessari spennu eftir lok kalda stríðsins að þá eru flest Evrópuríkjana þá fara að draga úr hernaðarútgjöldum vegna þess að þeir telja að nú sé spennan minni í heiminum, nú þurfum við ekki á þessu að halda, en Bandaríkjamenn bara halda áfram að ausa peningum í herinn og það gera Rússar og nú Kínverjar. Þannig að það getum alveg sagt að við bara fórnum höndum og sagt og kannski er það eina leiðin og svo bara við bara tökum því sem að gerist, en ég veit ekki, það er svolítið hætt á því. Já, en svo er líka áhugavert að skoða þetta út frá viðskiptum að því að Evrópusambandið náttúrulega gengur út af það að gera viðskipti milli þjóða auðveldari og binda þannig hagsmuni landanna saman og í því skyni er það til þess að bæði stækkar það kökuna vonandi hjá flestum og fólk á auðveldara með að selja sínar afurðir og allt þetta en á sama tíma þá er Trump að nota viðskipti og tolla til þess að refsa þetta er auðvitað bara tæki, við þurfum öll á því að halda að fá að borða og okkur langar að gera skemmtilega hluti og kaupa okkur hluti og ég veit ekki hvað. Þannig að þetta er svona ákveðin, þetta er þetta módel sem við erum búin að vera að vinna í og nú er verið að í raun og veru toga það í sundur, að Trump er að gera það og maður svona veltir í fyrir svo og ég held ég hafa sagt þetta hérna síðast líka, þar sem að mér hefur fundist sérkennilegast af öllu í þessu nýja kjörtímabili, seinna kjörtímabili Trumps, er hvað viðskiptalífið hefur í raun og veru ekki stíðið fastar fæti niður og barist fyrir sínum hagsmunum því maður hefði gefið sér það, tollar eru rándýrir fyrir alla, ekki síður fyrir fyrirtækin. Það hafa auðvitað verið miklar uppsagnir, við erum líka að fara í gegnum tímabili sem mikil sjálfvirknivæðing, það er minni þörf á mannafli, samt ekki í landbúnaði, það hefur lítið breyst. Þannig að svona hagsmunir bara hardcore viðskipta, þau eru í raun og veru önnur heldur en þessi sjónarmið Trumps, sem eru auðvitað líka random. En að ég hélt að það myndi verða fyrr myndi skipta máli. Auðvitað er hann líka að beita sér gagnvart viðskiptalífinu bæði með því að sekta fyrirtæki að þau gerir ekki svona vill og er að víla díl og er sjálfur auðvitað og hans fjölskylda að græða alveg ótrúlega mikið af peningum á sinni forsetatíð. En þessi svona alþjóðlegu fyrirtæki sem eiga mjög mikið undir að Bandaríkin geti átt í eðlugum viðskiptasambandi við önnur ríki eins og hefur verið að þau hafi einhvern veginn farið á hnén og eru í raun og veru bara einhvern veginn hálfgerðir, svona að segja lítið og lítið heyrist í þeim að það hefur komið óvart. Ég meina þetta er bara þannig núna að þessi bandarísku stórfyrirtæki að þeir sjá sig bara hagði að stæða fram og ég meina þau bara sjá það tolla og ekki tolla, ég meina þeir bara sjá það að það verið að draga úr alls konar reglum og regluverkið og
vinnuvernd og mengun og aðgangur að auðlindum. En við erum ekki líka farin að sjá aðeins meira sko, hvað að gerast þá, þú veist, hvernig tenging Asíu og Kína kemur inn í þetta og hefur þessi sterk áhrif á að við erum að fá meiri hlut af dótin okkar annars það fráhættum frá Bandaríkjunum, þannig að þú veist, þeir geta alveg setið í sínum litlum kastulum eða hvað sem maður vil kalla það, þú veist, viðskiptamenn í Bandaríkjunum, þeir eru ekki ennþá farnir að finna fyrir því, styrkur Bandaríkjanna liggur í markaðnum, sko. Þeir eru markaður fyrir vöru frá öðrum og síðan aftur stýra þeir og það styrkur hins sem alveg ótrúlegt og raunverulega er ókveikjandi og það hvernig bandarísku netfyrirtækin og gerfgrindafyrirtækin stýra netheimunum og það til dæmis greinilegt að þau styðja Trump eindregið vegna þess að Trump að nota þessa markaðs yfirráð Bandaríkjanna það markaðurinn svo mikilvæg fyrir mjög marga því Bandaríkin kaupa svo mikið að mikilvæg fyrir framleiðendur í Evrópu að þeir nota það til þess að pína Evrópu til þess að setja engar hömlur á bandarísku netfyrirtækin og þeirra yfirburði þannig ég held að og það ég hef heyrt það sko að ef það verður ekki rofin þessi einokun fyrirtækja í þessum svona net heimi bandarísku fyrirtækina að þá erum við orðin þrælar þeirra eftir mjög skamman tíma. En það hafa, og ég meina Evrópusambandið hefur verið sett allskins hamlur á bæði gervigreind og samfélagsmiðla og varandi persónuvernd og hvaðina og þannig að það eru mjög ólíkir heimar að mætast þarna og bara núna daginn þá var þessi umræða í Breitlandi hvort að það var þetta fyrirtæki Elon Musk sem að gerði sekt að vera að birta ykkur gera heimild fyrir því að birta myndir af börnum og búa til myndir af börnum sem voru kynferðislega myndir og það bannað samkvæmt lögum í Breitlandi og þá kom upp þessi umræða hvort að sko það væri sniðugt að fara og sekta fyrirtæki eigu Elon Musk því að hann jú besti vinur Trump sem að geti haft áhrif á önnur viðskiptasamband Bretlands og þarna náttúrulega skipti gríðarlega miklu máli að evrópski stjórnmálamenn sem að tóku svona ákveðna svona uppeyju fannst mér þegar að Grænlandsmáli komu upp að standi bara lappnar og við vinnum út frá ákveðnum gildum og það getur ekki, það bara gengur ekki, þá eru við orðin sko með sig og farin að litast af einhverju mjög óheilbrigðri meðvirkni með Trump og öllu því sem að gerast í Bandaríkjunum, hann næra náttúrulega yfir miklu stærra landsvæði heldur en sín eigin og kannski það líka sem að áhugavert eftir Grænlandsmáli er ákveðin breyting í tónunum frá Evrópu og Kanada auðvitað líka en stjórnmálafólk að fara að tjá sig kannski aðeins öðruvísi og svo það líka og það það sem að mér fannst hefur fundist vanta og aftur ég að tala fyrirtækin á þannig að þetta er ekki besta umhverfi að vinna undir þar sem að það er ekki fyrirsjáleiki og ég meina við vitum að það eru alls konar væringar í mörkuðum og bandarísku skuldabréfin eru að vera að seitla þeim út hér og þar og spurning hvort að það mun einhvern tímann hafa áhrif ég meina dollarinn hefur veikst það er mjög margt sem að hendar ekki viðskiptalífinu og að það er sko þetta einhvern veginn smátt og smátt hefur orðið til þess að það einhvern veginn þetta svona sígurinn en bara þessi breyting af því að standa í fæturnar gegn Trump þá yfirleitt þegar að fólk gerir það yfirleitt snýr hann við og fyrir eitthvað annað og það finnst mér vera svolítið maður að sjá það sem einhver svona pattern eða hvað maður segja það sem að í raunverulega hann mætir einhverju mótstöðu og það Epstein-skjölin sem dæmi það eru varðandi Grænland. Taco. Já, taco, einmitt. Og þú veist, það skiptir máli að við horfum líka á takmarkanir á þessu, en það er svona. Já, en ég held að í sjálfu sér sko það sem að mestu máli skiptir, ég meina þetta Trump-tíðanbíl það gengur yfir og það sem mestu máli skiptir er svona þessi langtímaþróun sem að, og þannig sé ég tvennt eins og segi sko, það er alveg ljóst að það er ekki að treysta þessi heimsmynd sem hefur að hún er að líðundu lok og við vitum ekki hvað að koma í staðinn og hins vegar þá held ég að við þurfum að fara að íhuga það hvernig að lifa í heimi þar sem að örfá risafyrirtæki stýra bara allum samskiptum og ég meina stýra því hvernig
ég meina ef að öll bankaviðskipti, allt þetta fyrir fram í gegnum þessa tölvu, allir samskipti og þarna koma vísindaskáldsögurnar og hvernig þetta að verða veruleika og þegar þessi innviðir eru í eigu örfára ofboðslega ríkra einstaklinga sem allir búi í Bandaríkjunum. Það var bók sem kom út á 9. áratugnum eftir Neil Stephenson sem heitir Snow Crash sem einmitt fjallaði Bandaríkin sem var svona skiptu upp ekki í fylki heldur út frá fyrirtækjum og hvernig það var að lifa í slíku landi. Þannig að það alveg til dæmi fólk sem hefur hugsað pólitíslega út í svona. Ég les rosalega mikið af vísindaskáldsögum af því að mér finnst það svo áhugavert að sjá hvað artast eftir á. Og það er ekkert fallegt. Það náttúrulega við veitum það alveg. Svona róast aðeins við að hlusta á þetta gangi yfir, þetta er sagfræðingurinn. Ég held ég veit ekki hvort að gera það, ég vel bara segja eins og þessi útgáfa, það ég að segja, hún gengur Trump og eins og segja, hann útregnilegur, en það sem alveg lifir alveg öruglega, það það er búið að skemma. Það sem Já, og það að vinda ofan á ríki sem einhvern veginn á leiðina að falla, hvernig það gert og þú veist, hvað tekur það langan tíma? Því ég held að menningin sem búin að opna alls konar leyfi til þess að fólk líti á sig herra heldur en annað fólk út af einhverjum lit eða uppruna eða hvað það er auðvitað alltaf hættuleg samfélag að búa í. Þannig hafa Bandaríkin nú verið alltaf tíð. Að mörgu leyti, já, en það hefur ekki verið stefna forseta Bandaríkjanna allavega ekki mjög langan tíma. En á sama tíma þá þetta náttúrulega svona við sem hefum búið í Bandaríkjunum, maður að horfa á landi breytast gríðarlega hratt frá hvernig var áður. Og það eru auðvitað framöndan þessar kosningar sem að maður hugsa, það gæti verið að það sé hægt að snúa þessu við. En það verða auðvitað gríðarlega átök ef demókratar ná meirihluta í báðum deildum. Það væri ákjósanlega að þá geta þau með talsverðum hætti haft áhrif á hvað Trump getur og ég meina þau eru nú þegar þá stefnir í það að hluta af alríkinu verða ekki fjármagna, það náðist ekki að semja í þinginu, en munar mjög litlu á þingmönnum, en við erum eins og að sjá fram á það að það eru gríðarlega fjármunir sem að republikanir eru búin að safna, og demokratar ekki, þannig að og hvort að það skipti öllu máli, það getur skipt miklu máli, en næstu skref fyrir Trump í Bandaríkjunum og þessar kosningar, þar geta líka haft alveg gríðarlega afleiðingar bara á heimsbyggðina í þessari nýju heimsmynd, hvort hann fái að fjármagna herinn eins og hann vill eða hvað það er. Þannig að En ég held að það sé svolítið góður punktur hjá þér, þú veist að það þetta undirlagið sem að verður eftir. Hann búin að opna dyrnar, hann rosalega vel upp á gátt fyrir margt eins og það bara þennan hatur sem að hann ausir yfir alla. En líka þetta með markaðina og með hagkerfin, að hvað stendur eftir, þó að hann fari, þetta bara 4 ár og hvað stendur eftir. Og ég alltaf að velta fyrir mér núna upp að síðkast, ég alltaf, hvar viljum við vera sem þjóð og bara mannkyni, hvert viljum við stefna? Viljum við vera undir oki einhvers konar markaðshyggju, kleptokrasi, eða hvert viljum við fara? Og þetta akkurat, ég held að við séum akkurat á einhverjum tímapunkti þannig að við getum virkilega farið að ræða þetta mál. Já, við erum átt okkur á því að Trump sjálfur sér ekki ideológ. Hann fyrst og næst að reyna að græða peninga. Tækifæri sinni. Fyrir honum sem skiptir mestu máli, hann vil græða sem mest á þessum 4 árum sem hann hefur. Og hann hefur grætt heilmikið. Já, hefur grætt heilmikið. Og hann síðan vill hann, þegar hann segir Amerika first, þá meina hann það að hann að reyna að berja á öðrum til þess að reyna að sína vald sitt. En það kringum hann eru ideológur. Það sem að ráði mig miklu. Og J.D. Vance til dæmis J.D. Vance er fulltrúi þeirra og það fyrir Bandaríkjamenn þá það auðvitað skiptir mjög miklu máli hvað mörg skrefur stíðin tilbaka núna til dæmis í réttindum minnhlutahópa, réttindum kvenna, réttindum samkynhneigðra og svona afstöðu til trúar í samfélaginu og þarna eru hópar manna sem að nota sér Trump, af því að Trump trúir ekki neitt á þessu. Hann trúir bara sjálfan sig og sinn megin og mátt, en hann alveg tilbúin að nota þetta, því að þetta hjálpar honum.
En þarna eru öfl sem búið leysulæðingi, sem hafa verið að svona malla undir lengi. Ég bjó í Bandaríkjunum á allan 9. áratuginn og þá vissi maður af þessu, en þetta voru svona jaðarreiningar. En núna er þetta bara samsæriskenningarnar. Og nú er bara komið í kjarnan, sko, og segja hluti sem að maður bara einhvern veginn datt ekki huga að vera hægt að segja, sko. Og þeir eru að beita sem sagt ríkisvaldinu gegn háskólum, sem að bara út af þessu. Og ég segi ofta að þeir hegna læknadeildinni fyrir það sko að hugvistamenn að segja, sko, því að læknadeildin fær svo mikla peninga frá ríkinu og hugvistin fá svo lítið, þannig að þeir hafa geta valdið, þeir geta stýrt þessu með því að taka peninga af læknadeildunum til þess að reyna að þagga niður í þessu leiðinda liði sem er í huga félagsvísindum. Og þetta er að gerast alls þar í Bandaríkjunum. Það er verið að loka deildum, það er verið að stýra því hvað fólk fær að segja og það er sem ég segja og ég held að við höfum gengið kannski aðeins svo langt í því að þola ekki umræðu og það er við svona sem eru kannski heldur á Íslandskantinum verður líka segt þar. En það er alveg ljóst að þeir sem eru að núna segja að leggja niður vók og það allt saman, það er ekki til þess að auka umræðu, heldur til þess að taka hana í sín eigin þá. Þannig að þetta held ég að verði mjög áhægt að sjá sko, hvernig þegar Trump fer, að því að hann eins og segi, ég held hann og þó að myndi vilja að vera þriðja kjörtímabili, þá held ég að verði bara ekki fær það eftir hann 82 ára gamall. En hver tekur við stjórnin í repúblikaflokknum að því að Trump stýrir honum, það er bara Trump. Þetta er ekki vanstýri ekki. Nei, hann hefur ekkert í held ég að taka við á honum, sko. En það auðvitað líka, því að allt byrjaði þetta með því að hann sest þarna í forsetastólinn og svo byrjar hann bara að skrifa þessar forsetatilskipanir. Og það er svona dæmi gert að það var búið að skapa ákveðna hefð fyrir þeim. Og það gerðu hans forverar og mér finnst þetta að vera svona alveg dæmi gert þar sem að við erum kannski tilbúin að auka valdsvið fólk sem við treystum okkur líði vel með en áttum okkur ekki á því að öll umgerðin, hún þarf að þola í raun og veru manneski sem er tilbúin að nota hana í vondum tilgangi eða vera ósanngjarn eða hvað það er og ég held að það sé alveg öll þessi háskólarnir fá að tjá sig, menn það gekk bara fyrstu mánuðum, þá var hann bara búin að slökkva og þagga niður í háskólanum og þetta, við verðum að bara í allri umræðu alveg sama og nú náttúrulega hljóma eins og bara harðasta frjálshyggja að ríkisvaldi verður alltaf að vera einhvað checks and balances og við héldum og það er það sem var kennt og ég lærði það í háskóla í Bandaríkjunum að bara checks and balances væri svo pottet í Bandaríkjunum að það væri en smátt og það hefur verið reikið í rammana og Obama gerði það sem dæmi með þessum forsetatilskipunum lengi vel var farið í stríð og svo var alltaf svona continuing resolution heitir það sem að þingi svona á nokkra daga fresti samþykti framlengingu á einhverju leyfi til þess að vera í stríði því að engin þingmaður vildi raunverulega að vera samþykja það að fara í stríð en samt var stríði kannski búið ykkur ár þannig að mér er svo mikilvægt að við sem að búum í góðu lýðræðisríkjum og svona við lærum af þessu því þetta er eitthvað sem við heldum að gæti ekki gerst að við séum gagnrýnin einmitt á þetta að það sé í raunverulega aðhald með öllu eftirliti og öllu hvað það er í heiminum og ég skal bara taka á mig frjálshyggjustimpilinn fyrir þetta en og bara þetta skiptir máli ég held í raun og veru kannski enn meira núna heldur nokkuð tíman áður að því við sjáum náttúrulega, ég segi ekki sömu öfl en svona sömu tóna alls þar í Evrópu í stjórnmálunum og þau ganga ekki út á það að auka frelsi fólks til að tjá sig eða að það er einmitt þetta svona að reyna að þakka niður í fólki sem að er ekki svona þeim að skapi og svo draga okkur frelsi fjármagnsins eiginlega. Já, og ég meina þú veist, svo er það líka að Ég bara þá trúa að þessu svona frjálsi markaður á milli ríkja fólk geti átt viðskipti óhindrað þetta með einhverjum takmörkunum á hvort að fyrirtæki geti tekið yfir heiminn það er þetta ekki gott að það, ég meina við sjáum það bara dæmið Evrópusambandi að það hefur ríkt friður þar
Og ég hugsa að það hef ekki orðið þannig, ég veit ekki hvað sagfræðingurinn segir, ef að stál og hvað heit Stál- og kolabandalagið hefði ekki verið stofnað uppræðanlega og aftur kannski hefði átt að skvísa Bandaríkjunum með þarna. Nei, maður getur sagt hvað sem Evrópusambandið, það bæði jákvæðar og góða hliðar eins og allt og allir, en hérna það þetta alveg ljóst að það hefur ekki verið jafn lengi friðsamlegt á stórum hluti Evrópu, það hefur ekki verið friðsamlegt í allri Evrópu. Það hefur verið stríð hér og þar, en ekki innan þess svæði sem Evrópusambandið er yfir. Og það meira að segja þá hefur þeim tekist og það er dálítið svona athyglisvert að þeim hefur tekist að halda saman ríkjum sem eru þar sem að stjórnvöld eru mjög ósammála. Ég minna Orbán er í Evrópusambandinu. Já, það er alveg málíkjum að það hafi gengið, sko. Það er svona, já, það er ekki alltaf auðvelt, ég held að það sé við erum átt okkur á því og að leið og við erum að ýta undir að okkar lið gera eitthvað, að þá erum við líka að gera okkur grein fyrir það að hitt liði getur gert það sama móti, sko. Og ég held til dæmis að þessar impeachment á Trump hafi verið mistök af því að það var alveg döðdæmt, það var ljóst þetta aldrei takast, það ger ekki neitt annað heldur en að hann gat flaggað því að vera fórnalamb. Ég var algjörlega sammála því að þessum brotum sem hann var að kæra fyrir, en það var svo ljóst að það var aldrei hægt að sakfella og þá fékkst ekkert út úr þessu, en það var Pelosi var mjög á móti þessu, hún bara gafst upp að því að það var svona þrýsting frá demokratum. Og núna til dæmis er Trump mjög á móti því að Clinton hjónum verið tekinn til yfirheyrslu út af Epstein-skjölunum, að því hann veit að það þýðir að hann verið, því nú voru svo geta replikan ekkert sagt, er að hann verið kallað til yfirheyrslu eftir að hann einhver fórstar, sko. Þannig ég held að í pólitík að þá eigi menn að reyna, þú þarft einhvern veginn ekki endilega virða andstæðingin, þú þarft að virða skoðanir þeirra sem þér ekki sammála. Og ég held að það sé, ef það er ekki, ég er alveg upp á fjölskyldu þar sem að foreldrar mínu hefðu mjög ólíka pólska skoðanir og mjög sameitt fjölskylda samt sem áður og þú verður bara að átta á því að menn eru ekki allir sammálaðir. En það þýðir ekki að þú átt að eins og eins og Minneapolis að þú átt að berjast fyrir réttindum og þú átt að reyna að berjast fyrir réttlæti og annað slíkt og enda hafa þau gert það innan allra ramma lagana, það er lögreglan sem hefur verið að drepa fólk, ekki mótmælendur. Þannig að þetta held ég og þetta er eitt af því sem er að gerast í Bandaríkjunum sem ég held að sé mjög neikvætt og ég held að sé ekki hægt til lengdar að þau eru komin í algjöra blindgötu með það þessi tveir svona þessir ættbólkar bara geta ekki tala saman og þessi þróun með þessar tilskipanir auðvitað í og með vegna þess að þingi getur ekki komið saman neitt. Það er allt sem er stopp þar sem er nýtt af því að bandaríska þingi var þannig að vegna þess að það þurfa í öldungadeildinni þarf 60% að vera samþykkja flesta hluti og það þýtti það að það fór ekki til gegnum þingi nema með endalausum samningum sem að voru það alveg þvert á flokkslínu, sko. Það er búið og núna er bara þetta keyrið gegn með því sem að Trump er að gera með því með einhverjum svona annars vegar með því að allt það sem hans leggur til sem að hægt er að segja samvikið með meirhluta sem er ansimart og það keyrið henni gegn og hitt notar hann bara einhvers konar yfirlýsingar, sko, og einhvers svona mjög lög sem að voru sett í einhverjum allt öðrum tilgangi, lögum til dæmis svona sérstakar aðstæður sem er menn að ráðast að Bandaríkin þess að það var að skjóta með þessu báta. Já, og það með tollana sem við býðum þetta eftir því að Hæstiréttur dæmi í því og það er, ég menna það vorum hvort að það verði ef það verður hún mjög óhag að þessi tollar væri ólöglegir þá þetta er spurning hvort að Hæstiréttur komið þannig fyrir að þeir þurfi þó að endurgreiða þessa tollar til fólks og þessum fyrirtækja og það getur orðið mikill skellur fyrir alríki sem að ég held að þið nú bara alveg greiðlega skuldsett nú þegar skuldir eru aukast. Já. En það eru og þetta, sko, ég bjó þegar fyrsta ár Trumps á síðasta kjörtímabilinu, fyrra kjörtímabilinu. Já, og ég man bara eftir þessari tilfinningu, mann hitt eitthvað fólk, mann ætlaði bara að vinna og ég bjó bæði í New York og Seattle á þessu ári og þegar að maður komst að fólk hafi kosið Trump og væri þar, og þetta er náttúrulega bara alveg upphafi, að þá einhvern veginn, það var eiginlega ekki, ég auðvitað var að vinna fyrir demokrata og svona þannig ég kannski verið aðeins heitar heldur en meðaljón, en
það var í raun og veru bara hvernig átt að eiga samtalið að þetta var svo, og núna náttúrulega þegar þetta snýst sko, þetta snýst svo mikið sem Bandaríkin náttúrulega brjálæðislega góður í að láta stjórnmál snúast eitthvað svona gildirslaðið málefni sem að fóstureyðingar, giftingur samkynhneigðra, þetta allt svona málefni sem að snerta djúpt taugar fólks og tilfinningar og trústundum og svona sem að eru ekki auðleysanleg nema bara menningin breytist og það sem kannski hefur skilað mestum árangri í þessu eru bara sem dæmi þegar samkynhneigðir fóru að birtast í sjónvarpsþáttum og fólk fór bara að sjá Modern Family og bara sjá að þetta væri nú bara allt í fína og þá breyttist almenningsálitið. Það er alveg ótrúlegt en það var ekki, stjórnmálum voru aldrei að fara að leysa þetta en núna er þetta þannig að ertu bara hlynnt í að fari svona með fólk og þetta er náttúrulega ristir svo djúpt í réttlætiskennd fólks að og það er ekki, það er ekki lengur heldur, þú hefur kostaði að velja hvað þú sérð. Þannig að það er ekkert hægt að eiga samræðu ef þú ert að horfa á ákvæmna sjónvarpsþætti og ég er að horfa eitthvað miklu meira lípa og að við getum kannski ekkert átt þessa samræðu, ég þekki mikið af fólki í Bandaríkjunum sem á foreldra sem geta bara hreinlega ekki tala við foreldra sína um þetta vegna þess að það er bara risastór gjá vegna þess að við veitum ekki alveg hvernig við eigum að byrja á því að brúa það vegna þess að maður breytir hugsunum sínum þegar maður tengist einhverju málefni. Það mér finnst það alltaf hafa, langmestu áhrifin á einstaklinga leiðum maður fyrir að sjá einhvern ójöfnu sem snertir mann sjálfan, að þá fer maður að hugsa aðeins meira það. En á meðan að maður bara hlusta á einhverja punkta frá einhverjum sem segir það sem hún sagt að segja, að þá þessi samræða verður ekki til. Og ég held að þetta er svo mikilvægur punktur að við búum þetta í heimi sem marglaga og þegar kemur upplýsingum. Og það eru svona replikana megin að það mikil umræða það að Epstein-skjölin séu að Epstein hafi verið í leyniþjónustu fyrir Rússland sem að í raun og veru kannski okkur fyrir stjartaði kent sem að frekar kannski trúaði að hann hafi frekar verið í leyniþjónustu fyrir Mossad og það er þessi tengingin við Ísraelin Maxwell og allt þetta en hvort heldur sem að þá er þarna 2 upplýsingaheimar í gangi sem að mætast eiginlega aldrei og bara nánast aldrei. Það er kannski á svona Super Bowl en það er meira það þar sem ekki hægt að tala við alla þjóðin í einu og þetta, og sko nú TikTok sem hefur haft gríðarlega áhrif á þau sem að nota það að það núna komið í bandaríska umsjón og ekki bara bandaríska heldur í bestu vinni Trumps og þar hafa verið ásakanir að fólk sé allt í einu hætt að sjá einhvað sem að sá áður og algoritmin sé orðin einhvern veginn öðruvísi. Maður tekur náttúrulega eftir því bara á Facebook það er svona öðruvísi það hefur breyst mjög mikið það umhverfi En ég held að það sem er eiginlega verst við þessa nýju stjórnmálamenningu sem að Trump hefur ýtt alveg mikið undir og sem að nærist á þessum miðlum að það er svona eiginlega þessi svona virkjun haturs að hatur svo djúp tilfinning að eins og varst að segja það er svona þessi tilfinningastjórnmál sem einhvern veginn gera allar samræður erfiðar og Trump hefur tekist listilega að vinna með hatrið og þegar leiður byrjar að hata eitthvað þá getur ekki drætt það því þá er það bara vond og það er mjög margir sem hata Trump og það skapar einhvern veginn þannig að það er svo erfitt að ræða hann og þess vegna held ég að við verum bara að anda djúpt og þetta gengur yfir en það sem ég hef eiginlega meira áhyggjur af er það hvað tekur við af því að ég held að Trump var kosinn ekki með meirhluta atkvæðin, ekki með hreinu meirhluta en alveg skýrt og klift og skorið að hann var kjörinn og þá er hann kjörinn til 4 ára þannig að hann er forseti Bandaríkjanna og þá verðum við einhvern veginn að lifa með því með öllum þeim mótmælum og öllum þeirri svona andstöðu og viðnámi sem við höfum í 3 ári viðbót en hvað gerist þá? Það er svona Já og verður heimsmyndin bara búin að breytast alveg og verður ekkert aftur snúið erum við þá ekki að fara tilbaka í þetta vinnarsamband Evrópu og Bandaríkjanna Ég held að það verði aldrei aftur sko, þó að það komi nýr einhver demokrata verið kjörinn sem að þá treysta mann ekki lengur sko. Evrópa verður bara að gjöra svo vel að fara að hugsa hvernig getum við stáð í einn fótum og hvernig getum við svona verið lifað án Bandaríkjanna ekki
ekki án Bandaríkin eru stór að vera það, Kína er hana líka og þetta einmitt eitt af því áhugaverða sem að gerast núna það hvernig bæði Kanada og Evrópa að fara snúist til Kína sko, sem nú ekki barnanna bestir en hérna eru svona að gefa svo út fyrir að vera svona stabilir í viðskiptalífinu og sem eru og þannig að sko hvernig breytist það af því að Evrópa líka er sko alveg gríðarlega stór markaður sko. Það er ekki bara Bandaríkin þannig að og það er líka þetta sko það sem Trump er náttúrulega búin að vera að gera á gagnvart Evrópuríkjunum að hann að sko senda á sendiráðum allt að hann vill að þessir sendiráðin sín komið því til skila til Evrópuríkjana þegar eiga hætt að haga sér með ákveðnum hætti og hætt að tala kyn og vera með einhverja jafnréttisstefnur og eitthvað og utanríkisráðherra okkar svaraði því nú bara mjög hressilega og bara mjög skýra hann réði því nú ekki sem var gleðilegt að sjá en þetta myndi Kínverjar ekki gera að fara fram og allavega ekki með svona opinberum hætti en hins vegar að það líka þessi svona þetta sem við erum kannski að sjá núna þessi svona, Trump gerir allt fyrir opnum tjöldum, þetta alltaf í raunveruleika þættinu, við erum í raun og bara bein útsending og þá til þess að halda fólki við efnið þessart honum, að þá kemur hann með eitthvað nýtt okkur en deg, en það sem er áhugavert að sjá í raun og veru að gera þetta fyrir opnum tjöldum, að reyna að hafa áhrif á ríki og takast það og hvernig sko leiðtogar annarra ríkja í raunverulega beygja sig, maður hefur náttúrulega ekki séð þetta áður, en auðvitað gerist þetta bak við tjöldin, við vitum það líka bara í sögulegu samhengi og svoleiðis. Allt mjúka valdið og allt þetta sko. Já, mjúka valdið innan Evrópu, það er náttúrulega við erum, þú veist, það er heil heimur fyrir utan, var einmitt að hugsa sko, við erum búin að vera að tala um Evrópu, Bandaríkin og kannski Kína og Rússland, en það er heill heimur. Þannig að við erum líka ekki að horfa á það sem er að gerast þar. Það er náttúrulega mikið að gerast í Afríku núna, þannig að Bandaríkin náttúrulega með puttana þar. Klærnar alls þar og Kína alveg bara og það á náttúrulega að vera vopnahlið í Ísrael og bara viðbjóðurinn stiðmagnast þar sko. Og Íran, við erum ekki búin að ég verð að segja við komumst ekki yfir það ég verð að segja sko í þessu samtali okkar hér þá finnst mér þetta er svona skilaboð að þetta mun allt ganga yfir þetta reddast ég meina Trump hann er 79 ára gamall hann er ekki góður, miskust ekki í andlegri heilsu og líkamlega heilsan getur nú ekki verið með hvernig hann er svona lífsmáta þannig að hann hlýtur nú eitthvað að láta undan þannig að ég held að við þurfum ekki að ágjöra því að hann verið eilífur sko en það er algjörlega óljóst og það er auðvitað með svona ég held að sjálf út að kalla hann harðstjóra að miskust hann vill vera það, hann vill vera autokrat að það sem að þeim gengur mjög illa er að velja sig eftir með það má enginn skyggja á það sko það er ótrúlega erfitt að finna góða kandidata í Bandaríkjunum sko þeir með ekki skyggja á hann en þegar þeir falla þá ryðjast einhverjir inn og svona með allt og bara söguna þá finnst mér mjög líklegt að demokratar það bendur allt til þess að demokrata vinna miskusti fulltrúadeildina í haust það var bara miðað við hverju sögulega þróun myndist mjög líklegt að vinni kosningar 2028 en minna þau unnu kosningar 2020 en við skýttöpuðum 2004 þannig að og það er enginn sem að stendur upp úr finnst mér þegar maður horfir til framtíðar ég er ekkert að sjá ennþá neitt sem að ég myndi vilja sjá á kosningaseðli sko. Nei, og ég held sko í demokratamegin er þetta meira stýrst að meira einstaklinga sko. Auðvitað eru þannig eins og hérna svona til vinstri vængnum Mandani og Ocasio-Cortez og fleiri Gavin Newsom er sem svona manni finnst það líklegastur? Já, mér finnst það, hann heillar mig ekki, mér finnst það svolítið slísi, sko. Já, en hann er meðaldra hvítur kall, hann hefur marga. Þeir virðast hafa rosalega langan söludag. En ég held að þetta skiptir miklu meira máli hjá rebellingunum, sko, því að þeir hafa algjörlega undir harðstjórn Trumps og hafa algjörlega, sko, snúist sko. Það er svona þessi fulltrúar vísdalífsins og þetta svona bandarísk þessi níokon sko, þeir eru bara alveg bara horfnir, en þeir eru auðvitað þannig og það verða mjög hörð innbyrðis átök þegar að Trump hverfur og menn segja það sé Rubio og
vans og ég veit nú eiginlega ekki hvað við veitum nú síður. Já, við meðum ekki glemja því að Rubio í raun og veru svona þetta gamli republikanaflokkurinn og náttúrulega hefur tekið miklum stakkarskiptum frá því hann svona fór að verða, maður fór að taka eftir honum. En hann gæti verið einhver svona millilending þar sem hann að tengja saman gamla og nýja og en svo ertu náttúrulega með makarhefingu sem náttúrulega mjög óútreiknanleg og hefur verið mjög reið að hluta til vegna Epstein-skjalanna. En það sem líka alltaf forvitna að vita þegar maður orðin svona fullorðin eins og Trump og þú hefur öll verkfæri í heiminum til þess að gera eitthvað, þannig að sem munað eftir þetta góð arfleið og af hverju skiptir svona miklu mála að safna svona miklu pening? Það, veistu, ég einhvern veginn að því að hann gefur sig út fyrir að vera þessi viðskiptamaður og svona og svo snýst náttúrulega pólitík fyrst og fremst væntingastjórnun og hún náttúrulega svolítið komin í vaskinni hjá honum, hann náttúrulega ekki að vera í stríði og vera eitthvað að brasa í útlöndum og senda fólki í einhvern hernað. Hann náttúrulega að setja upp leiktjöld aðstæður að það sé friður. Já, og hann í raun og nær kjöri á þessu affordability, auðvitað líka, hann var náttúrulega mjög sterkur þegar að snýri af innflytjendum og naut mikil ströst og nýtur ennþá mikil ströst þar, en það hefur hann gert. Ekki innflytjendamálum heldur í landamæramálum. Já, landamæramálum, já. Innflytjendamálum er hann komin í stóra mínus. Já, en hann í raun og veru svo margt af því sem hann talaði að gera hann ekkert með eitthvað sérstakann fókus á. Nei. Allavega í það minnsta ekki mjög margt. Hann bara ekki minnit fókus. Já, mér fannst það alltaf vera bara rústa björnum. Já, ég alltaf tilfinningur þetta allt sýndarmennskan, þetta minnir svolítið á galdramannin frá Oz. Ekki vera að horfa á þá sem eru baku tjöldin Nei, horfa bara ég bara hér og ég bara ætla að skapa eitthvað ójafnvægi meðan að aðrir eru að gera alla vinnuna sem að einmitt að rífa niður. Það eru ídolokkar hann Voss Peter Thiel og fleiri Steve Miller og Von þeir eru ídolokkar og þeir annars vegar með innflytjendastefnun og hins vegar með tolla og efnahagslífi og þeir komu með allar þessi tilskipanir. Já, og ekki stefna Bandaríkjanna og ég meina það bara, þetta í stefnunum og þetta projekt 2025. Já, nákvæmlega og það auðvitað mjög margt þar sem búið að skrifa niður og við erum svolítið að sjá raungerast. Þannig að ég held að næstu Trump-tími að vera með sálfræðingum. Ég held að það sé alveg til þetta. Sálfræðingum og geðlæknum. Já, í raun og veru og ég ekki að grínast því þetta eru auðvitað sérstætt atferðlið, bara svona maður tala eins og fræðimar, þetta eru auðvitað eitthvað sem við erum sjáum ekki alltaf í fari stjórnmálamanna þó að glitt oft í einhver svona en þetta kannski full mikið. Það sem svo einkennilegt með Trump hvað hann hefur raunverulega ofboðslega sterkan stuðning því að maðurinn fyrir mér hefur hann mér flestir stjórnmálamenn sem að ég ósammála þeir hafa það eitthvað sem er svona upplýfgandi við þá þeir hafa eitthvað að jákvæða liður ég get ekki séð neitt jákvæð við þessa persónu. Hann er leiðinlegur, hann er ljótur hann er lítill, hann er hefnigjarn, það er ekkert jákvæð. Já, hann auðvitað góður í að halda fólki við efni, hann væri auðvitað góður kennari. Nei, ég held ekki Hann myndi halda athygli nemanda, hann alltaf heldur athygli heimsins. Þú myndir neitt læra neitt sérstaklega á. Nei, það er eins og Nei, ég bara taki dæmi af W að Ingrid Bush. Ég meina þetta, ég held að allir séu sammála sem einstakling og persóna sé þetta bara vænsti kall maður er kannski vondur forst og allt það og gerir vondur hluti. Hann allavega lítur betur út núna heldur en að gera það á þeim tíma. Hann segir að það er engin sem að bara þú getur ekki, það er ekkert í fari Trumps sem að er sem sagt svona persónlega jákvæð. Hann er nýðist á konum, hann er að raka sér peningum, hann tala illa alla, hann er montinn. Já, en hann byggði þetta allt upp, ég meina þú varst í Bandaríkjunum á 9. áratugnum þegar þetta Apprentice og sjónvarpsþættirna, hann byggði þetta alveg rosalega vel. Það kemur seinna, þegar ég er í Bandaríkjunum er þetta bara, þessi Trump er nú bara einhver trúður. En það er seinna. Hann byggir þá persónu upp og eftir að hann kemur eftir aldamót. Er það 2000? Já, það er það bil, og hann byggir sitt á því að hann var afspyrnum vondur viðskiptamaður, hann setti allt á hausinu góðan á það og einum stað þar sem hann kann að
að svona manúpulæra fólki gegnum ég ætla aðeins að vera ósammála því litum til að hann brjálaðislega góður að koma sér á framfæri og vekja athygli fólks og halda athygli fólks og koma skilaboðum til skila sem eru reyndar ekki alltaf þau sömu og það fyrir eftir hvaða dagur hann hann hefur auðvitað gríðarlega trú á sjálfum sér og það getur skipt miklu máli þegar fólk í sviðsljósinu og svo þetta þá hann að endurspegla hluta til þessum ameríska draumi sem að öllum selt og í raun allir fá fyrsta skammt bara þegar þeir fæðast inn í Bandaríkin að þú getur orðir því að hann fekk allt í það vitum við að því við höfum lesið langklukkurnar og höfum fylgst með lengi en flestir eru að fylgjast með fréttum í dag á mjög svona yfirborðskendan hátt og bara fyrirsagnir og líka bara þú veist að hann, maður ekki glemma þegar það er búið að skilja eftir hópa fólki og fólk fátækt eða það er ekki endur saman, það er ekki eins og að vera fátækt það er bara að vera millistétt, það er ekki endur saman það er þú ert að ströggla og þú ert búin að kjósa saman flokkina aftur og aftur og það er ekkert að breyta þínu lífi og þetta er raunverulega mjög margra í Bandaríkjunum millistétt, aðra stéttir og það bara þetta að þú mátt ekki veikjast að þá missur vinnun og missur heilbrigðistrygginguna til náttúrulega galið kerfi bara verður heimilislaus og það kemur að einhver fram sem ætlar að gera eitthvað fyrir þig og kemur með öll triksin í bókinni og meinar það sem hann er að segja sem hann hafa ætlað að gera þetta þegar hann stóð á sviðinu og var þá er þetta bara populismin er bara þannig að hann grípur þar sem að gat það hann stígur þar niður og hann náttúrulega í raun og veru ákveðin listamaður í því þannig að ég skil alveg þegar að fólk grípur í þegar það búið að reyna það er ekki það sem ég er að segja en ég skil úr að tala karakterinn ég bara segja það að yfirleitt hefur mér það er mjög fáir svona menn sem ná þessum árangri sem þú getur raunlega það er ekki hægt að segja neitt gott hann það er ekkert gott hægt að segja mér mann nema það að hann sé góður lottari sko, það er ekki að segja gott en hann er alveg meistari í að selja sig sem er ekki neitt og ég held að því að hann sko, hann spilar á hatrið, hann spilar á andúðina en hann hefur aldrei komið neina lausnir hann hefur aldrei en hann er náttúrulega líka hann er náttúrulega meistar líka í að fá fólk á sitt band og fá það til að gera sem það vill og allt þetta og ég meina hann hagar sér auðvitað eins og flestir þekki einhvern sem er svona lætur allt snúast sjálfan sig og fólk þorir ekki annað vill halda friðinn og hann er bara klassískur búlli á leikvellinu hann hegar sig eins og búlli á leikvellinu og hann er bara þannig og kemst upp með það og svona er þetta bara og eins og segi, það fólki sem ég segi stundum að Trump spyr réttu spurningar en hann hefur bara engin svör sko. hann er að tala inn í vandamál sem að segja, sem að fólk og vonbrigði það er vonbrigði hvítra kalla fyrir þeir finnst þeir hafa missað sitt og ég heyrði til dæmis viðtal við múrara sem að bandarískan sem að styður innflytjastefnu Trumps að hann segir að ég er múrari og ég get ekki boðið neitt af því að allir hinir eru með fullt af innflytjendum sem að þeir borga skýta laun og ég vil ekki gera það og ég vil bara vera með löglega verkamenn í minni vinnu og hann er að loka þetta úti og ég er bara mjög ánægð með það sko. En það er ekki sko, það er ekkit fallegt við þetta sko. en þetta þannig að það og þetta sem við sjáum sko við sjáum ekki loka landamenni, þeim var bara að loka sko, en við sjáum þetta í Minneapolis, við sjáum hvað þetta er og þetta er ógeðslegt, ég meina það er bara þannig. Þetta er bara að aðskilja og drottna, það er hans tekník. En svona er þetta. En já, við verðum reyndar að fara að slíta þessu. En ég kannski bara enda á skilaboðunum sem voru fyrir aftan Bad Bunny Það er eina sem að sigrar hatrið ástin. Já. Og við vorum að segja það sem er svolítið merkilegt sko, að þeir sem stóðu að þessu alternatífa það var Charlie Kirk samtökin og það var akkurat sem Erika Kirk sagði á þegar útför Charlies
að ástin á að sigra hatrið, sko. Og menn voru að segja að þetta hefði sennilega verið á þess að nokkuð kemur fram, væri svolítið tilvísun í það. Já, og náttúrulega Bell Hooks sem að þú þekkir sem að ástin náttúrulega félagslegt réttlætis hreyfing, sko, getur verið það, þannig að það er bara og kannski var bara ekki nú ást í, hefur Trump ekki fengið nóg mikið að klappi, kannski það er svona miðað við þar sem maður heyrt heimilislífið, sko. Já, við erum búin að fá Bell Hooks það er til fullt af svoleiðis vídeóm á netinu, sko. Getur googlað því. Ég er búin að horfa nokkur, sko. En við höfum fengið stjórnmálasálfræðinga hins vegar, að tala Trump, þannig að en ég ætla að slíta þessu núna, það hefur verið yndislegt að tala við ykkur, takk fyrir Guðmundur Hálfdanarson, Bryndís Ísfold Hlöðversdóttir og Brynja Elísabeth Halldórsdóttir. Takk kærlega. Takk sömuleiðis. Og við ætlum að fara yfir í eitthvað allt annað hér við Rauðaborðið. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þá ætlum við að ræða lagaleg álítamál tengd fréttum líðandi stundar eins og við gerum hér reglulega. Júrítísk efni og tengsl þessara álítamála við fréttir sem við erum að heyra. Við erum að reyna að kafa aðeins undir yfirborðið. Hann er komin hingað, hann Gísli Tryggvason, lögmaður. Réttur settur, ertu velkomin. Takk. Gísli, við ætlum í dag að ræða impro Epstein skjölunum, jöfnun atkvæðisréttar og í tengslum við umræðan nýja stjórnarskrá, gervigreind og börn, lögum barnavernd, þá er ég að tala Bakkakotsmálið þar sem að íslenskur almenningur hefur undrast eftirfylgni með fóstri, lítil hún hefur verið. En ég ætla að byrja á frétt sem að er þegar við hittumst hér tiltölulega glæni. Það er hann Trump okkar og ríkisstjórn Bandaríkjanna sem að virðist kippa stoðunum undan loftslagsaðgerðum og reglum að því segir í frétt á vísi.is með því að hætta að skilgreina gróðurhúsalofttegundir sem skaðlegar og það segir í þessari frétt að það megi nú fastlega gera ráð fyrir því að dómstólar eigi lokaorðið þetta en lagagrundvöllur loftslagsaðgerða bandarísku alríkisstjórnarinnar hefur byggt á áliti umhverfisstofnunar Bandaríkjanna líkt og háttar til margt hjá okkur. Ég var nú einu sinni hjá umhverfisstofnun og það má segja að ég hef verið sendiherra umhverfisstofnunar, satt reglulega fundi og ráðstofnur hjá umhverfisstofnun Evrópu í Kaupmannahöfn og það hefur verið skilningur okkar, siðferðislegur, að gróðurhúsa lofttegundir séu stór skaðlegar. Það er valdið hnattrænni línun og getur eyðilegt framtíð barnan okkar. En nú á bara að fella þetta álit bandarísku umhverfisstofnunar úr gildi og þetta mun þýða þá afnám alls kyns reglugerða, til dæmis útblástu bíla og orkuvera og fleira. Og fréttan hefur mitt spáir því að þau stjórnmálaöfl og þeir talsmenn sem þess að við höfum gengið allt og langt hér á landi, þeir fái svona ákveði búst á þessu. Hver eru þín fyrstu viðbröð við svona getur bara hvaða ríkisstjórn í heiminum sagt sig frá alþjóða skuldbindingum og siðferðislegri ábyrgð gagnvart framtíð landsins eða leikur einhver vafi raunverulega á því að maðurinn er að eyðileggja umhverfið sitt með gróðurhúsalofttegundum? Já, þetta vekur margar spurningar, lagalegar og aðrar og ég skal reyna að tjá mig þessa lagalegu. Ég hef lengi undrast það að forseti Bandaríkjanna, ég hef undanfarin ár undrast það hvað forseti Bandaríkjanna virðist hafa mikið svona tilskipana vald óháð handhafa eða aðal handhafa löggjafarvaldsins sem er þingið eins og í flestum löndum. Hann virðist geta eða telja sig geta
stýrt landinu á margan hátt með tilskipunum og skilgreiningum eins og þarna. Svona eins og einræðisherrar? Já, svolítið í þá átt að því að okkur finnst svona almennt lýðræðislega að löggjafarþing sé aðal handhafi löggjafar valdsins eins og hér, þó að forseti þar eins og hér staðfesti lögin þegar þau hafa verið samþykkt. En það er þetta tilskipuna valdi í stórum ríkjum, ég man eftir þessu frá Rússlandi og svona minna lýðræðislegum ríkjum, en ég er svolítið hissa á hvað Bandaríkin eru komið langt í þessa átt, en þess að svo er skýr rammi í stjórnarskráni ýmis atriði og þá nú stundum tekist á hvað löggjafinn getur gripið inn í mannréttindi, en að forseti geti það finnst mér skrítið. Í þessu tilviki hins vegar verið að skilgreina atriði á sviði náttúruvísinda sem ég er ekki vel að mér í, en ég veit þó að flestir raunvísindamenn telja þetta vera nánast hafið yfir vafa að gróðurhúsalofttegundir eru að stórskemma veðurfar til dæmis, og mér finnst ég sjá það í fréttum með öllum þessum flóðum og fellibyljum sem eru víða heim, en ég hef þetta ekki neina tölfræðum hvort að þetta er marktækt frávik og hvort að þetta er vegna þessa, en mainstream fjölmiðlar og mainstream vísindamenn halda því fram, en þá er vandinn að margir telja að það sé nú bara einhver múgsefjun. Ég þekki margt fólk sem að efast þetta og telur jafnvel að vísindaheimurinn sé hvað að segja hafi hag af því að rannsaka þetta og komast að þessari niðurstöðu, en ég óttast það eins og þú nefnir að þetta muni hafa áhrif á hvað að segja heiminn og veðrið og umhverfið. Bandaríkin hafa auðvitað lengi hagað sér þannig að þau svona telja sér svolítið hafin yfir svona lög og reglur ef það hentar þeim, og þessi forseti telur það henta sér og Bandaríkjunum að skilgreina sig út úr þessum vanda, þannig að það er auðvitað slæmt mál fyrir þá sem að telja að loftslagsváin sé fyrir hendi. Já, sko vandamáli með loftmengun er að hún spyr ekki landamæri. Eitt ríki mengar rosalega og mengunin fer yfir nálæg lönd og allan heiminn. Og það hefur verið skilningur lang flestra vísindamanna. Ég þekki vel þessar úrtöluraddir þeirra sem stundum eru kallaðir efasemdamenn, og maður svona veltir stundum fyrir sér hvort það er óskhyggja sem býr að baki því að þetta er náttúrulega í hagfræðilegu tilliti þá eru við að keyra á ósjálfbærri stefnu og ég þekki þetta sem þú segir. Það er líka fólk í kringum mig sem að afneitar loftslagsvísindunum, en gögn sína líka að sko 9 af hverjum 10 sérfræðingum á þessu sviði þeir eru sammála. Það er alltaf verið að tala um hennan 10. sko. Og mér finnst sko, maður náttúrulega veit ekki alveg hvað mun gerast í framhaldinu á þessu, en við öll sem eigum börn og barnabörn, við finnum fyrir mikilvægi löggjafar sem tekur á framtíðar hagsmunum komandi kynslóða, ekki síst vegna þeirra breytingar sem þegar eru hafnar. Og þegar Trump og hans ríkisstjórn kemur fram með svona, þá óttast maður að þetta byggir á þess að vera að nefna þetta með mengun, hún verður ekki landamæri. Þess vegna er svo mikilvægt að ná alþjóðlegri sátt, að hafa alþjóðlega lagasetningu eins og við höfum með ETS-kerfi Evrópusambandsins og fleira, að er ekki full ástæða til þess að óttast það þegar eitt svona stór gerandi, þóttir að hafa náttúrulega sumpart verið sér á báti eins og þú nefnir, er ekki ákveðin hætt á raðáhrifum og hvað með siðferði og löggjöf og þá til framtíðar? Já, og bara fordæmi, eins og kemur fram í fréttinni sem þú bentir á Vísi í morgun, að þar kemur fram að Hæstiréttur Bandaríkjanna hafi tekið af tvímæli að gróðurhúsalofttegundir teljist loftmengun, og þá hefði maður haldið að forsetin væri að óbreyttri löggjöf og óbreyttum vísindum
bundin af því. Ég man eftir máli þar sem eða málum þar sem tekist var á það hvort að stæðist að segja að maður teldist vera undir áhrifum þegar kannabis eða kannabisrestar fundust í þvægi og þetta var beinlínis andstætt náttúruvísindum. Það var ekki hægt að segja að maður fyndi fyrir áhrifum undir stýri mörgum dögum eftir kannabis neyslu en löggjafinn ákvað að maður teldist vera undir áhrifum og ég hélt í fram fyrir dómi að þetta væri svona eins og ef löggjafinn segði bara að tunglið teldist vera úr osti og þau mál töpuðust nú reyndar en löggjafinn breytti síðan reglunni og þannig að tunglið ekki úr osti. Nei, það var viðurkennt og sem sagt þá þurfti blóðmælingu til þess að sakfella menn og reyndar náðu maður afturvirkum breytingum á þessu þannig að refsingar voru feldar niður af því leyti sem þeir voru ekki konur til framkvæmda þannig að það var nú áhugavert en stundum það þannig að löggjafinn og þá hugvísindamenn kannski sem að búa til lögin það einhverju haldið fram sem stenst ekki náttúruvísti og það finnst mér vera það sem að Trump að reyna þetta. Þess að þú löglærður maður, sko, mikil umræða siðferði laga og mikilvægi þess að lög og siðferði haldist hönd í hönd. Já, ég held að hún sé nú mjög vaxandi, sko. Vaxandi? Já, ég myndi nú segja það, meðalans bara fyrir áhrif annara en lögfræðinga og fleiri háskóla, lagaskóla og þjóðfélagsumræðu. Okay. Þetta var kent í einhverju litlum kursi í lagadeildinu, þannig að þetta var nokkið stórt í laganámi fyrir 30 árum, en ég hugsa að þetta sé vaxandi, já. Heyrðu, við vonum það besta í þessu, en þetta eru sannlega viðsjárverðir tímar sem við lifum og ekki gerir Trump þá betri. Sko, skulum halda áfram með annað svona alþjóðlegt mál sem Epstein-málið, að þetta náttúrulega mjög forvitnilegt. Við erum með forstafrúna Ólaf Ragnar Grímsson og einhverjum myndum og svona tiplum á því feimnislega, við veitum ekki alveg hvað við erum að gera við því á sama tíma og önnur lönd að vísu með svona sterkari grunum eitthvað, bara taka fólk að lífi og þetta spyr náttúrulega alls konar spurning, hefur spurt svo ótalmargar spurninga dekadans, hnignun, spillingu, úrkynjun, viðbjóðslega athæfi gagnvart ungu varnarlausu fólki og konum og ég veit ekki hvað og hvað. Er einhver lagalegu vinkill á þessu sem að þér dettur í huga að það geti verið forvitnilegt að ræða? Já, það eru svo margir. Fyrst var nú sko að dómurinn sem Epstein fekk fyrst minni mig, bara í byrjun þessara aldar, hann þótti mjög vægur eða hvort það var plea-bargain eða einhvers konar dómsátt viðurlög og það var einhvers konar spilling talin. Nú svo það löggjöf á sviði skipulagðrar glæpastarfsemi og sem spornar gegn mansali náttúrulega liður í þessu. Þannig að það heilmikið búið að bæta löggjöf og eftirlit líklega en þegar menn eru svona vel tengdir eins og hann var og ríkir og háttsettir þá því miður stundum að lögin ná ekki nógu fljótt og vel til svona manna. Hann virðist hafa verslað fyrst og fremst með tengsl og táningstúlkur og það greinilega gjaldmiðill sem að féll mörgum í elitunni víðum heim í geð og það mjög athyglisvert sem að fréttir hafa verið að benda á undanferði að háttsett fólk í diplomatíu og kóngafólk í Evrópu og fyrirverandi ráðherrar og svona þau eru fyrr og meira að segja af sér heldur en Bandaríkjamenn sko. Það bendir kannski til þess að aðhald fjölmiðla og svona það sem kallaði checks and balances sé mörgleiti betra í Evrópu heldur en í Bandaríkjunum og það kannski ákveðin hnignun ef aðhaldið bregst svona vegna þess að valla var hann bara í samskiptu við
evróst hástéttarlið. Þetta er nokkuð vel orðað hjá þér, sko, verslar með tengsl og táningsstúlkur. Þetta er náttúrulega ótrúlega viðbjóður og sko, þetta segir manni líka hvað sumt, þekkt og auðugt fólk einmitt virðist vera til í að fórna miklu, gefa mikinn siðferðislegan afslátt og jafnvel brjóta lög upp á það að þú sért inn í þessari elítu tengsla og hafir þá aðganga tækifærum og frekari og auðið síðar. Já, því miður, sko, dettur manni oft í hug þegar maður sér svona fréttir eins og á krónprinsinsunni norsku að sumt fólk, jafnvel fólk sem komið úr alþýðu jarðvegi, sko, telji sig bara einhvern veginn yfir lög og siðferði hafið. Þegar svona manneskja sem að naut töluverðar virðingar held ég, sko, nánast að, hún gantast eða flörta með hennan mann, jafnvel eftir að hún kemst að því að hann vafasamur karakter, svo ekki sem sagt, að þá óttast að maður nú bara, þar að segja ef maður vill halda óbreytt ástand, þá óttast maður nú þetta geti bara leitt til falls konungdæma. Já, var ekki Aston Lávarður sem sagði vald spillir algjört, vald gjör spillir. Já, og hún hefur svo sem ekki algjört vald en Mette-Marit, sko, en sko í heimi þessa hóps þá. Það gerir það. Já, það veit. Herru, við erum að nefna börn í þessu samhengi, eigum við að skjóta okkur hingað heim í Bakkakot. Það náttúrulega, þetta mjög sláandi afhjúpun sem hefur verið hjá Ríkisútvarpinu þau mál og það ekki síst, sko, þessi skortur á eftirfylgni, við erum með einhver barnaverndaryfirvöld og þau taka börn á heimilum og þau eru sendið í fóstur og það sem hefur verið gagnrýnt alveg harðlega og svona mjög margir í hópi almennings að spyrja sig það bara, var ekkert lögbundið það þegar þú hefur vald til þess að taka jafnvel bara barn af heimili, foreldra þeirra ekki lágmarksskylda að þú lítir reglulega við, farir í heimsókn, spyrir barnið hvernig líður þér, þessi eftirfylgni, það skortur á henni. Já, eitthvað meira en sko kaffispjall við húsráðendur og jável dæmið sem kom þarna í Kveiksþættinum að húsráðandi hefði bara verið spurður hvort þetta var rétt og sálfræðingur komist á staðnum að þeirri niðurst að þetta væri nú bara bull í drengnum. En sko þarna náttúrulega annars vegar sá vandi sem var lengi, ég vona hann sé ekki eins ríkur núna að lítil sveitafélög og litlar barnaverndarnefndir eru þetta ekki góð hugmynd. Það er að segja, það þarf bara eins og í fleiri málum að vera með stórar og sterkar barnaverndarnefndir og þetta faglegar. Já. Bara eins og við rekum slökkvilið og almenningssamgöngur saman, ég vil þó að við séum hér í stóru sveitafélagi, þá hægt að vera með samrekstur í því. Já. Og svo náttúrulega hefði maður haldið að það sveitafélag sem sendir börn á svona sveitaheimili séu líka með eftirlitsskyldu vegna sinna barna, ekki bara treysta á einhverja sveitabarnaverndarnefnd og svo spurning hvort að ríkið á að vera með meira kontról á þessu. Ég man nú ekki hvenær barnaverndarstofa var stofnuð eða hvað hún heitir núna en Glæsi ekki svona ykkur 2000 eitthvað? Já, stofnanastruktúrin þarf að vera einfaldur og skilvirkur en á endanum það væntanlega hægt að benda á bótaábyrgð sveitafélags og jafnvel ríkis fyrir skort á eftirliti. Það svona gömul bótaregla sem segir að það sé bótaskylt ef maður passar ekki upp á það sem maður á að passa upp á. Gallin þarna fyrningin og maður hélt kannski að Breiðavíkurmálið og slík mál væri svolítið sko frá því fyrir á síðustu öld en þetta bara í kringu síðustu aldamót og innan við aldarfjórðungur síðan síðustu málin voru og maður hefði haldið, já, og þannig að það hætta á því samt að fyrningarreglur trufli bótarétt
hlutaðeigandi og þá þarf kannski enn einu sinni að setja sérlög svona mál og ég hefði talið hendu sniður að setja bara almenn lög bótaskyldu og sérstakar fyrningareglur þegar svona mál kom upp en þess að það eru fleiri heimili sem á eftir að grafast fyrir held ég. Og þá með lengri fyrningartíma? Já, lengja fyrningartíman og í alvarlegustu málum náttúrulega fyrning í refsimálum allavega ég vil alveg felld brott eins og í morð og nauðgunum en þannig erum við fyrst og fremst að tala bótaskyldu og bótarétt. Það er erfitt að fara að refsa einhverju fjörgömlu fólki sem að átti í hlut. Nú, ef þú væri félagsfræðingur þá myndi ég velta því upp kannski við þig hvort ákveð miklu leyti stéttavingill í þessu og sum börn og sum heimili jafnari fyrir lögunum en önnur en við skulum ekki fara út í þá sálma en þetta mikilvæg umræða. Ég held að umræðan árið 2000 hafi verið svo og meðan þessi brotur eiga sér stað að þau held að þau voru komin inn í tíma þar sem þetta væri búið. Þá var vitnað til umræðu, þá var vitnað til tíma 70-80, núna höldum við að við sem komin á allt annan og betri stað en árið 2050 þá mun fólk eins og þú og ég, það mun gera þátt það að við heldum að staðan væri miklu betur en hún var árið 2026. Já, og það svolítið sláandi líka að sjá fréttir og færslur frá ég vil þekktu fólki sem segir mamma bjargaði mér og hélt í okkur eða kennarinn bjargaði mér með því að færa með annað og eitthvað slíkt Einmitt. Já, þetta eru mjög svona deprimerandi málefni. Ég ætla að ræða við þig ég ætla bara að vitna til færslu Þorvaldar Gylfasonar Facebook. Hann vitnar til fréttaumfjöllunar RÚV misvægi atkvæða sem nú til umræðu vegna breyting á kosningalögum og hann minnir á það að 67% kjósenda lýstu stuðningi við jafnt en svona segir ekki jafnara atkvæðavægi heldur bara jafnt vægi atkvæða í þjóðaratkvæðagreiðslu nýju stjórnarskrána 2012 og svo bætir hann nú við að ferill RÚV í stjórnarskrármálinu sem hneyksli allar götur frá 2013 og segir að þessi margt sem styður það en burt sig frá þætti RÚV í þessu hvert svona þitt sjónarmið þessi mál? Já, við Þorvaldur voru nú sammála flest og samherjar í þessu máli og endanum urðu við nú öll 25 í stjórnlagaráði sammála tillögu sem að Alþingi kláraði aldrei eins og skylt var að mínum að ber undir þjóðina og svona í fleiri atriðum og klára bara ferlið. Þjóðin var spurð álits á einhverju 5-6 meginatriðum og var sammála okkur en fjölmiðlar og akademían og Alþingi hreinlega virtu þetta að miklu leyti að vettu í sem ég tel mjög bagalegt. Akkúrat varðandi þetta þá var ég nú kannski ekki með jafnvægi í atkvæðum til þings sem svona meginmál og það nú kannski að því ég uppalinn á landsbyggðinu og tók út pólitískan þroska sem svona landsbyggðarmaður og horfði á borgina sem sterkan aðeili sem hún ennþá og höfuðborgarsvæði. Þannig að ef að það fallist á það eins og við lögðum til að jafna þá algjörlega atkvæðavægi þá finnst mér líka mikilvægt sem að ég lagði meiri áherslu á í stjórnlagaráði að styrkja landsbyggðina á annan hátt og styrkja sveitafélög eða einhverja aðra aðila
ég var til dæmis vangaveltur að sko veita aukið fjárveitingavald, þannig að ég var ekki alltaf háð ríkisvaldinu sem að hefur aðsetur í Reykjavík að mestu leyti eða höfuðborgarsvæðinu. En það á eftir að jafna atkvæðavægi betur. Það var náttúrulega alveg freklega misskipt atkvæðavæginu fyrir meirinn hálfri öld. Og þá voru dæmi það að Framsóknarflokkurinn stýrði landinu í nokkur ár fyrir svona 90 árum, þó hann væri með töluvert undir helmingi atkvæða og mörg dæmi að landsbyggðarflokkar svona eins og Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn stýrðu landinu án þess að hafa fullt umboð til þess, má segja, frá kjósendum. En þér hugnast ekki hugmyndur eitt kjördæmi? Nei, ég hef aldrei verið hrifin að því vegna þess að þá held ég að það minnki tengsl kjósenda við frambjóðendur og þingmenn, og það minnir mig að sé nú ágætis leið til þess að jafna atkvæðavægi án þess, en einfaldasta leiðin þetta eitt kjördæmi. Þú veist, ef maður hefur bara jafnt atkvæðavægi sem eina prinsip. En með því telur þú að ákveðin hætta þið á frekari lýðræðis halla hvað varðar fólkið í landsbyggðunum? Já, ég meina maður heyrir það nú bara í þessu tiltölulega stóra sveitafélagi sem við erum í að sumum borgurum í Reykjavík finnst sko allt snúast 101 og útkverfin gleymast. Já. Þannig að ef það rétt þá getur maður spurt hvers á Raufarhöfn að gjalda eða Grundarfjörður að vera ekki með þingmann sem úr þeim jarðvegisbrottin og í tengslum við kjósendur. Þannig að ég legg svolítið mikla áherslu á að það haldist og helst styrkist ef að leið og atkvæðavægið sko jafnað, sem auðvitað rík krafa víða og mikil meirihluti eins og Þorvaldur bendir á, en það ekki eina prinsipi sem á að horfa á, finnst mér. Og það má benda á að til dæmis í Bandaríkjunum sem nú kannski orðin minni siðferðislegur áttaviti í seinni tíð, að þar sko 250 ára gömul skipan sem hefur stundum gefist ágætlega að öldungadeildin, senatið, sem sumuleyti valda meira en fulltrúadeildin, að þar eru 2 fulltrúa frá hverju fylki óháð stærð. Þannig að Alaska sem mjög fámenn og Texas og Kalifornía sem eru mjög fjölmenn, þau hafa öll hver sína 2 fulltrúa. Þannig að það ekki algildur og eini mælikvarði að jafna atkvæðavægi í öllu tilliti. Nei. Áhugaveri punktar, takk fyrir þetta. Þá hefur við fjallað svona nokkur af þeim fréttamálum sem hafa tengst að einhverju leyti lagalegum álitaefnum. En rétt í lokin, Gísli, svona aðeins kannski bara almennt sjónarhorn. Við höfum áður rætt sko tæknimál, samfélagsmiðla og börn, snjallsímana, tæknibreytingar á skömmu tíma sem valda breytingu á hegðun og í einhverju tilvikum auka líkur á vanlíðan, einangra og svona sumum hópum stafar ógn af tæknibreytingum sem hafa orðið og löggjafinn hann verður svolítið að vera á tánum gagnvart því þegar verður svona pólun í háttum okkar eins og með internetinu, samfélagsmiðlunum og því öllu. En á sama tíma þá má hann ekki vera kannski búa til hrásoðin lög sem orðin úrelt strax viku seinna eða gölluð. Ekki svolítið snúið núna því að alltaf Íslendingar virðast nú vera að þokast í þá átt að við viljum koma böndum á samfélagsmiðla meir en hefur verið og breyta ekki aldurstakmörkum og símar, það að skapa sáttum að börn og símar í skólum sé ekkert frábær hugmynd og allt það. Ekki svolítið snúið að fyrir löggjafan að svona finna, hvað maður að segja, rétta millivegin í þessu? Jú, ég held að það sé nú bara alltaf, ég held að þetta sé nú bara
saga lagana má segja að lögin eru alltaf aðeins á eftir þróunni og þegar þróunin er hröð þá er hann kannski meira á eftir eða löggjöfin og þarna má stundum velta fyrir sér sko hver er það sem á að taka ákvörðun að banna eða takmarka samfélagsmiðlanótkun eða gervigreindarnótkun eða eitthvað í skólum, er það foreldrarnir sem hafa bara samkvæmt lögum og hefð og siðferði foreldravald, er það kennarinn í hverju skólastofu, er það skólastjórinn í hverju skóla eða er það sveitarstjórnin í hverju sveitafélagi eins og Reykjavíkurborg taldi daginn brýnt að senda út leiðbeiningar hvernig ætti að bjóða í barnaafmæli, það svona vakti kátunni á sumum sem töldu önnur verkefni mikilvægari eða er það ráðherra með reglugerðarvald eða er það löggjafinn, það finnst mér kannski eins og oft í þessum þáttum kannski einfaldasta álitaefni fyrir lögfræðing en mér finnst oft mest spennandi ekki kannski mest spennandi en áhugavert álitamál hvað stíja og taka ákvörðun og það til dæmis má nefna í Evrópusambandinu er mikilvæg meginregla sem að hefur nú aldrei fengið góða þýðingu á íslensku en að það er að taka ákvörðun sem næst vettvangi og samkvæmt því ætti það að vera kannski kennarinn eða skólastjórinn sem tæki ákvörðun en það geti verið út frá einhverjum prinsipum sem væru ákveðin á hærra stigi eins og í sveitarstjórn eða í lögum. Annars hef ég nú ekki mikið vita á skólamálum eða tæknimálum. En það er eitt sem að mér finnst gleymast sko að því þú nefnir á það að vera réttur foreldrana að sannarlega eru bara bjargir heimilana mjög ólíkar og að afhenda foreldrum allt vald á sama tíma og við vitum að foreldrar eru bara mjög mismunandi upplægi og það er ekki þeim að kenna, það er bara félagslegar aðstæður þeirra kannski fenguðu bara vond spil á hendunar snemma. Ég var nú í gær að ræða við geðlækni um það bara hvað líf okkar liggur að miklu leyti fyrir bara þegar í móður kviði. Það er ansi margt sko, bara, ekki bara hvað var að geðheilsu heldur já, okkur er bara stýrt frá fyrstu mínútu að miklu leyti með einhver svona gena og umhverfismengi og það gleymi stundum, finnst mér, í opinberri umræðu að sko þið baneitraða orð forræðishyggja sem allir hafa verið hata áratugum saman núna í þessu felst á köflum mikilvæg vernd og barnavernd getur verið undir þessu þema. Já, ég er alveg yfirlýstur og ég vil samferður sko forræðishyggju sinni og það sést kannski á þeim störfum sem ég hef gengt. Ég hef unnið við að vernda þá lengi allavega sko sem að eiga á brattan að sækja, neytendur gagnvart atvinnurekendum, launafólk gagnvart atvinnurekendum og nú er ég oft í málum það sem svona smælingarnir leita til mín en þannig að það blasir við mér að það þarf að vernda sumahópa, börn, aldraða, neytendur, launafólk, gagnvart hinum sterku, valdamiklu, ríku þannig að mér finnst þetta augljóst að þurfi að taka einhverjar ákvarðanum inngrip og ekki treysta bara á fólk. Það er eins og í málunum sem við vorum að reyna að vinna í þegar ég var talsmaður neytenda að vernda börn gegn markasetningu og bara fólk gegn óheilbrigðum vörum eða óheilnæmum vörum. Áfengi náttúrulega, það var ofalega á blaði, en bara það að til dæmis að treysta á að menn lesi sér til í búðinni þegar börnunum er þreytt og maður er að flýta sér heima að elda, að maður lesi jável á sko spænsku eða ensku eða norrænu tungumáli hvað er mikið af þessu í þessu. Ég vildi bara hafa þetta sko skýra merkingar með skráagatsmerkingu eða einhverju öðru sem að segði neytandanum hvort sem hann væri sjóndapur eða illa læs eða að flýta sér
hvort þetta væri gott fyrir hann og börnina sko. Þannig ég hlindur mikill í forsjárhyggju þegar það þarf að vernda fólk. Ef þetta hins vegar jafn réttáir aðilar, 2 fyrirtæki að bítast jafn sterk, þá kannski minni þörf á forsjárhyggju. Já, en sko ég held við þurfum að taka þetta orð aftur inn í umræðina og reyna að þvo af því þann neikvæða stimpil sem að byrjar þetta ekki bara með nýfrjálshyggjunni, þetta byrjar bara á síðasta áratug, síðustu aldar að þá einhvern veginn þessi umræða að þá fer hún á staði, það 9. áratugnum sennilega, Reagan, Bandaríkjunum, þá byrjar mann að grafa undir þessum ítökum og það kemur náttúrulega hinnum sterku, nýríku og öflugu best að hafa bara frelsi til allra hluta og þeir hafa kannski bjargir til þess að hvernig ég orða það, til þess að sinna ákveðnu umhverfi betur heldur en aðra sem minni bjargir. En ég bara verð að segja þá úr mínu eigin brjósti að ég skil ekki neikvæðnina gagnvart mikilvægi forsjárhyggju. Nei, ég skil hana en ég ekki hlindur henni, sko. Ég sé mjög þörf á forsjárhyggju víða en ekki alls þar. Herru, þakka þér kærlega fyrir komuna Gísli, það alltaf gaman að fá þig í heimsókn og við tökum okkur svona töluvert rými til þess að fara með umræðin í ýmsar áttir. Já. En takk fyrir. Takk. Og áfram göngu í götuna, kæru hlustendur og áhörvendur, nýr kafli eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Já, þá ætlum við að ræða mestuliti innlenda pólitík, förum kannski aðeins út fyrir landsteinana beint eða óbeint, en hann komin til mín Eiríkur Bergmann, prófessor í stjórnmálafræði við Háskólann á Bifröst. Það allt hárið á þér ennþá eftir lætin í skólanum þínum. Já, þetta stendur nú að lítið sko. Já, einmitt. Friður í dag? Já. Þetta fekk farsælan endi. Já. Hvað svo sem segja má hamaganginn fram að því? Já, einmitt. Heyrðu, ég kallaði hann ekki hingað til þess að ræða það mál. Nei, ekki fyrir það. En þetta sennilega ófús til þess að veita mjög mikla. Já, nei, ég hef engan áhuga á því. Nei, en það svona staða ríkisstjórnarinnar sem langar að byrja á að tala við þig. Já. Hún náttúrulega þekkir þessa narratífu að sleggja Kristrúnar bítekki sem skildi og við erum með háa verðbólgu sem stendur og við erum með ríkisstjórn sem að kynnti undir verðbólgu með því að lögfesta frumvarp sem að reyndar fyrir stjórn ber ábyrgð á eða hratt fyrst úr vör, eða hvað veit maður að segja. Er að breytast andinn svona þarna úti og meðal almenningsgagvart verkum ríkisstjórnarinnar ríkur þau? Þessi verðbólgumæling var vond fyrir sérstaklega þessa ríkisstjórn. Er það ekki? Sem að efnahagslega fórista ríkisstjórnarinnar hjá forsætisráðherra og fjármálaráðherra í höndum tveggja hagfræðinga sem að virðast hafa reiknað vitlaust með marka má þeirra eigin orð. Þá áttu þau ekki von á þessari niðurstöðu en eigi að síður hafði fjöldin allur af aðilum í svona hagútreikningum gert ráð fyrir þessu. Og sko það í sjálfu sér alveg hægt að vinna þessu út að hitta svona fyrsta málið sem einhver vandræðagangur með í raunverulega sko sem ekki bara einhver pólitíska átakamál sem að þú getur sem bara svona partur af leiknum sko og þetta það sem þau lögðu mesta áherslu á. Það hefði líklega verið klókara fyrir þau að viðurkenna mistökin. Já. Og bara segjast það að felreikna sig sko því að það augljóst að þau gerðu það. Já. Og það hefði verið, ég stjórnmálafræðingur en ekki hagfræðingur en ég ætla nú svo sem ekki að fara
að segja fyrir það en hugsanlega sko hefði verið hægt að taka þetta kannski frekar ykkur skrefum og ekki þá hægt á þessa hækkun mælingarinnar. Já. Sem að sko heggur að trúverðuleika þeirra. Það nefnilega málið sko. Já. Því að trúverðuleikin á að vera þarna. Já. Með að við aldur og fyrir störf. Já. Að þá á trúverðuleikin að vera akkurat þarna í þessum málum hagstjórninni. Já. Hvernig svona einhver opinberar aðgerðir sko hafa áhrif á verðbólgu og þar að leiðandi vaxtastig. Þannig að þetta grefur ögn undan þeim trúverðuleika en ég held reyndar að sá trúverðuleiki hafi nú verið það sterkur og traustur að þetta sko ef þetta er bara svona hyggst þá hefur það ekki langvarandi áhrif. Nei. En ef svona fyrir að gera strekk í trekk þá getur þetta orðið erfitt. Já, ég myndi biðja til dæmis að spá fyrir niðurstöðu í næstu Gallup-könnun þá myndum við kannski sjá smá sig en það þyrfti eitthvað meira til þess að Já, sko, það er svo erfitt að reikna það út sko í sjálfu sér. Það má bara gera ráð fyrir því að stuðningur við ríkisstjórnarinnar fara að dala. Bara tíminn segir okkur það. Já. Að hann ætti að gera það og Samfylkingin hefur auðvitað farið með algjörum himinskautum og það er ekki rými upp á við fyrir Samfylkingunar en það er töluvert rými niður á við. Já. Þannig að sko ég myndi nú svona ekki ofmeta það. Nei. Sko nú kannski ekkert endilega víst að til dæmis Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn sem hafa fengið frekar vonda mælingu núna lengi. Það er ekkert endilega víst að þeir muni bera svakalegt afhróð í sveitarfélögum þegar verður kosið til sveitarstjórnarkosninga í vor. Það getur verið svona mjög mismunandi bara eftir sveitarfélögum hver styrkur þeirra er. Áttu von á því að það verði sko sótt meira að þessum sérstaklega Samfylking og Viðreisn kannski í upptakti sveitarstjórnarkosninga bæði innan og utan þings. Það er náttúrulega alltaf harðar sótt að ríkisstjórnarflokkunum. Já. Og það er bara eðli máls samkvæmt, þannig að það er næsta víst. Maður veitni nú í Bjarnarfell sko. Að það verði sko. Já. Og það er þá svona að maður segja að það sé búið að opna einu og aðeins meira sóknarfæri núna heldur en kannski var. Já, algjörlega sko. En svo er það nú líka bara eins og ég nefndi áðan sko, ég hef sagt í einhverjum viðtölum hér hjá ykkur og annar staðar sko að óþol í garð ríkisstjórna kemur miklu fyrr fram í samtímanum heldur en áður. Já. Og í rauninni fékk þessi ríkisstjórn alveg ótrúlega langa hveitibrauðsdaga. Og naut sko stöðnings langt umfram það sem að ég sko hafði sjálfur kannski svona gert ráð fyrir. Hvernig skýrir það? Held að sömuleyti hafi sko fólki fundist bara verið komin tíma á breytingar. Já. Voru til í að veita þessu fólki sem komið var til valda tækifæri. Það var ákveðin nýlunda í þessari ríkisstjórn, forystu þessari þriggja kvenna. Fólk var bara svolítið til í þetta. Já. Og á sama tíma var náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn svona, þú veist, ríkjastykkið og í stjórnaraðstöðinni og til skamstíma ríkjastykkið í öllu stjórnmálakerfinu í ákveðinni svona innri endurskoðun, svo má segja sko. Þau voru að velja sér nýja formann og svona fara í gegnum ýmislegt, eða Guðrún svona að fóta sig, skulum við segja frekar. Og þannig að sko, og Framsóknarflokkurinn svolítið svona laskaður eftir stjórnarsettuna. Miðflokkurinn reyndar að rísa gríðarlega og nýtt sér þau færi sem þar hafa gefist. Þannig að svona ýmislegt samspil sem gerði það verkum að ríkisstjórnin fekk nokkuð gott start og svo fekk hún náttúrulega veiðigjalda málþófið svolítið upp í hendurnar sko. Já. Það spilaðist upp í hendurnar á ríkisstjórninni það málþóf. Já. Svona þeir upp að staðið. Já, og við getum alveg haldið því fram sko að
valdaflokkarnir tveir gömlu, Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn hafa átt við ákveðin forystuvanda að stríða á sama tíma og allir þrír ríkisstjórnarflokkarnir virðast búa við mjög sterka forystu sem óumdeild innan raða Viðreisnar, Samfylkingar og Flokks fólksins. Já, það rétt að forysta þessara þriggja flokka algjörlega umdeild. Það enginn sem skorar formann nokkurs þessara þriggja flokka á honum. Já. Þannig að og það hefur stjórnarandstaðan hefur reynt að finna einhverja leið til þess að kljúfa samstöðuna og sér í lagi svona beint sjónu sínum að flokki fólksins eðli máls samkvæmt finnst mér nú bara og reynt svona að lá einhverju ónægju með hann eða hjá honum í garð hinna skilur reyna svona það leiðin sem notuð að reyna að kljúfa upp samstöðuna en það hefur bara alls ekki tekist, það alveg sama hvað hefur verið reynt. Já, en kannski hefur þeim þó orðið eitthvað ágengt gagnvart flokki fólksins því að fylgi hans mælist 8,5% lægra heldur en í kosningunum. Já, það líka eðli máls samkvæmt. Það það sem ég hefði alltaf spáð. Flokkur fólksins þráttur allt áskorenda flokkur. Challenger party. Þú veist, hann er stofnaður þannig hann byggður upp þannig undir forystu formannsins, nánast eign formannsins óeiginlegri merkingu á nú við, þetta nú sannarlega félagasamtök við en svona í óeiginlegri merkingu að þá það algjörlega klárt og kvitt og slíkir flokkar eiga oftast minn erfiðara uppdráttar þegar komið ríkisstjórn heldur en rótgrónari flokkar og jafnvel þó svo að Viðreisn sé ekki gamall flokkur að þá hann svona innan úr hinu hefbundna mengi stjórnmálun og ekki áskorenda flokkur, það voru klofni út af Evrópumálum, alþjóðamálum og svona frjálslyndis versus íhaldsmálum út í Sjálfstæðisflokknum að þá hann ekki þessi áskorenda flokkur sem að flokkur fólksins þannig að bara svona mjög klassísk stjórnmálafræði segir okkur að flokkur fólksins átti alltaf miklu erfiðara uppdráttar með að halda fylginu. Það mætti líka kannski færi rauk fyrir því að færri í flokki fólksins kunni leikin að maður getur tekið svo sem til orða en til dæmis í Viðreisn af því að við erum að bera saman þessa tvo flokka. Já, þess vegna þeir þráttur að vera stofnaður svipun tíma að þá þeir ill samanburðar hæfir hvað varðar svona eðli og inntak. Já. Svo heldur Ásta Lóa Þórsdóttir því fram í viðtali við mig núna í þessari viku að það hafi verið harðar sótt að þeim til dæmis að hálfu fjölmiðla. Hún vitnar til viðbragða starfsmanna ráðuneytisins sem hún gegndi fyrir afsögn að það hafi verið herjað á starfsmenn frá þessum mainströms fjölmiðlum af þvílíku offorsi og krafti að starfsfólki muni aldrei annað eins í því skyni að reyna að grafa upp einhverja snöggabletti, hneykslismál og svo framvegis. Já, ég meina að þú segir mér þá bara þær fréttir ég svo sem þekki það ekki en hins vegar ekki ólíklegt að vegna þess að flokkur fólksins óhefbundnar en aðrir að þá hafi svona sjónir beinst að honum svona í meira mæli heldur en jafnvel að öðrum og hann auðvitað þarna framan að gaf bara á sér miklu meira færi. Já. Það var bara einfallega þannig og það líka vegna þessa reynslu leysis og ég meina færni í stjórnmálum alveg fyrirbæri sem raunverulegt og fyrir þá sem að koma utanfrá og veljast fremur skyndilega til fórstarfa það bara mjög líklegt og hafa kannski ekki flokki kringu sig sem að skólar það þó rætt til að þá bara það staðan að þeir rata auðveldar í vandræði. Já. Til að ná árangri í íþróttinni þurfur það að kunna ákveðna leikreglur Ég meina þetta bara færni eins og öll önnur. Hefur reynda verið töluð alveg ævintýralega mikið niður í íslensku þjóðfélagi yfir áratugi núna. Sér í lagi unglega starf, lýðræðislega starf sem mikilvæga lýðræðislega starf sem framfer í stjórnmálflokkum. Og ein afleiðingin af því þessu svona orðræðu niðurrifi á stjórnmálastarfi svo að við erum að fá stjórnmálflokka sem eru ekki hefbundnar fjöldarhefingar
með skipulag og strúktúr þar sem fólk sko mæti til leiks, tekur þátt í málefnastarfi, vinnur sér hægt og rólega og upp og skólast til í stjórnmálunum og öðlast á færni sem þarf til þess að verða síðan fulltrúi flokksins í sveitarstjórn eða þingi eða hvað þá í ríkisstjórn. Heldur mæti fólk bara beinleinis beint til leiks og hefur strax komið í einhverja svona stöður og hefur enga strúktúr í kringu sig til að styðja við sig. Og það þetta er afleiðingin af því sem við erum að horfa upp á, og þetta er ekki góð þróun. Hún er eiginlega bara virkilega slæm fyrir lýðræðislegan þroska, stöðu lýðræðisins, þetta veikir lýðræðið, grefur undan svona þjóðmálulegum þroska ef svo má segja. Og þetta á nú orðið við bara flesta stjórnmálaflokka á Íslandi, ekki alveg alla en flesta. Þetta eru stór orð þegar. Þetta er bara þróun sem hefur verið yfir núna nokkra áratugi og er bara augljós. Nýjasta erkidæmið þetta er þegar við sjáum gamlan sjálfstæðismann Pétur Martinsson bara koma hoppandi og sölsa undir sig og oddvita sæti samfylkingarinnar í borgarstjórn. Jú, það er alveg svona einhvers konar dæmi þetta. En sko mér finnst nú reynda Pétur, ég átti sko ekki endilega vonaði að þetta myndi reynast svona auðvelt. Nei, mitt. En mér finnst Pétur hafa útskýrt sitt ferðalag frá svona frjálshyggju drengja hópi sem hann tilheyrir bara vina sinna vegna og svona, þú veist, bara lífið sett hann á þann stað svona framan á ævinni og svo yfir í að sko verða jafnaðarmaður, sænskur sósíaldemokrat í rauninni sko, þar sem hann hafi búið þar. Mér finnst þetta alveg trúverðug lýsing. Og í rauninni er ekkert í henni sem að mér finnst sko eitthvað grunsamlegt eða ekki einlægt sko. Þannig að og fólk þarf náttúrulega líka að geta leyfst það sko. En þetta þetta alveg ævintýralegt að horfa upp á forystu flokkana fyrir borgarstjórnarkosningarnar í vor raðast þannig upp að meira og minna allir forystumennir sem fram eru komnir hafa með einum eða öðrum hætti tilheyrt sjálfstæðisflokknum áður fyrir sko. Þú veist, ég er alveg viss að þetta gerist bara í hverju tilviki fyrir sig. Það er ekki samræmt með því, en þegar að saman kemur og myndin birtist þá er þetta náttúrulega alveg ótrúlegt. Já, þetta er það. Að svona skuli komið. Það virðist vera sem að Sanna Magdalena sé svo eina sem að aldrei hafi stigið inn fyrir dyr Valhallar. En sko til að gæta allar sanngirni þá virðist nú tengsl sumra þeirra hinna vera mjög mismikil. Já. Ég veit ekki til þess að Björg Magnúsdóttir hafi verið neinn innstukoppur í búri Sjálfstæðisflokksins, alls ekki sko. Meðan að Ari Edwald var það sannarlega. Og þannig að tengslin eru mismikil sko. En þetta veitir auðvitað einhvers konar vinstra frambóði, hvernig svo sem að það mun nú verða á endanum skrúa saman gríðalegt sóknarfæri. Þér finnst það? Auðvitað, blasi við, þetta er svo auðvelt argument. Hvaða sjálfstæðisflokk ætlar að kjósa? Sjálfstæðisflokk Péturs, Hildar, Ara eða Bjargar eða ætlar að kjósa hvað annað sko. Og þannig að það eru þetta gríðalegt sóknarfæri, en vinstri menn eru nú ekki alltaf auðnægst að grípa sín sóknarfæri þótt að hafi verið augljós. Það má orða það þannig. Já. Sko, þú ræðir þessar, ég veit ekki hvort við höfum að tala þessi skyndistökk, þessa umpólun og að það hafi ekki verið til góðs fyrir samfélögin að svona flokkarnir sem uppalendur, reynslu og þekkingar það skorti svolítið á það. Verulega, já. Já, það sé ekki gott fyrir samfélagið. Sósíalistar, þeir eru núna búin að kynna sinn lista efstu sæti fyrir borgarstjórnarkosningarnar og það má segja að þar sé einhvers konar andstæða það sem við höfum mjög oft hort upp og undanfarið að þekkt fólk það bara snertilendin einhver staðar og bara strax komið inn á þing eða í borgarstjórn eða eitthvað. En þar erum við með
manneski sem heitir Silja Sóley Birgisdóttir sem leiðir listan, 25 ára gammal stuðningsfulltrúi. Í skoðanakönnunum þá myndi sannlega innan við 1% þjóðarinnar kannast við hana. Já. Hvað heldurðu, geturðu sagt eitthvað þetta? Eiga framboð einhvern séns í þessu upplýsingamarkaðsdrifna samfélagi? Já. Hvað viltu að ég pakki þetta svarfallega inn? Ég bara vil að þú segir mér það sem þú hugsar. Þú veit að eiga þau ekki mikið séns. Nei. Það blasir bara hreinlega við, sko. Já. Sko, þar sem ég var að nefna hérna sko, í stjórnmálum þá þarftu þetta að hafa eitthvað trúverðuleika. Þú getur auðvitað öðlast hann úr einhverjum öðrum störfum og komið síðan sko fljúandi þaðan inn á einhverja framboðslista og reynda að taka það með þér og það er svona dálítið taktutímans í dag að það sé þannig sem það er gert. Annað sem er raunar að mínu viti mun heppilegra er að menn skólist til og öðlist þennan trúverðuleika í gegnum stjórnmála starfið sjálft á lægri stigum og öðlist í gegnum það svona fylgis og verði þekkt af störfum sínum þannig að þetta sé þá fólk sem að fólk hefur verið að taka eftir og kannast við yfir einhvern tíma úr slíku starfi áður en að síðan stígur fram í að verða frambjóðandinn. En þetta hefur bara verið talað alveg óbáslega niður talað að klíkuskap og einhverju sé bara raða stólum og eitthvað svona og þannig fáið þeir einhverja dúsur og umbun sem er algjörlega alröng lýsing á því sem að á sér stað. En hinn félagslegi þroski sem verður til í slíku starfi er nauðsynlegur, þarf að vera hryggjast ekki í stjórnmálakerfinu. Svo er allt í lagi að það bætist við eitthvað krydd í því að menn sé að koma utanfrá og það er svona blandist inn í þetta fólk sem kemur öðrum áttum en núna er búið að snúa þessu algjörlega á hvolf. Og það er orðið miklu sjaldgæfara að fólk vinni sig upp í gegnum stjórnmálakerfið í dag heldur en að það komi bara sem sending eitthvað staðar utan að kanti. Þeist einhver fræðamenni sem bara byrtast að utan og við nánast öll þessi framboð sem við erum að sjá einhvers konar forystu fyrir núna raðast upp eru þess háttar. Þannig að það er nú svona sko það að ganga til liðs stjórnmálaflokk stúdentsárum einhverjum finnur einhverja lífs hugsun, tengir við, gengur í flokkin og ferði í málefnahóp, byrjar að ræða við fólkið, svo er það kannski treyst fyrir að skrifa einhverja ályktun, bera hana upp, fara í gegnum til dæmis bara fundasköp, bara lýðræðisleg fundasköp, vera kveðin í kútin, koma aftur, ná betri árangri, allt þetta, þessi skólun verða síðan formaður í einhverju hverfafélagi, skilurðu, og svo smám saman ertu farin að verða málsvari í einhverjum málum, fólk eins og þú er farið að taka eftir viðkomandi, taka meðan viðtöl og þannig byggiru upp þinn feril og þegar að kemur að því, nú ætla ég að bjóða mig fram til sem kjörinn fulltrúi á einhverju sviði, þá ertu komið með þessa ferni, fann að skilja þetta, búin að tala við margt fólk og veist hvað þetta gera. Og það er bara miklu meira virði heldur en að við höfum álitið. Sko, hvorugur okkar er fættur í gær. Nei, það er víst. Eins og grönum og sjá. Það er önnur breyting sem mér finnst af orðið. Þegar ég skrolla nokkra áratugi aftur í tíma, bara til minna blaðamennsku, þá finnst mér eins og það hafi verið miklu algengara að maður fengi svona beittan tón frá ungliðahreyfingum stjórnmálaflokka. Og nátti náttúrulega að vera samviska flokkana. Já. Og það er að sé í stefnumálunum.
Akkurat, og þar voru leyfð íkjubrögð og svona einfaldanir og það var sagt að þetta héldi móðurskipinu við efnið og þótti bara ágætt að ungliða hreyfingarnar gagnrýndu móðurskipið. Núna hefur mér fundist í seinni tíð að það sé frekar sjaldgæft að það komi svona gagnrýnar ályktanir, hvað maður segja, innanfrá í ungliða hreyfingunum. Hefur þarna orðið einhver breyting? Já, sko, hlutverk Heimtallar var að berja forystu flokksins í hausinn með Hayek og Friedman og það bara hressandi meðan að sko vinstra megin að þú veist að þá halda menn merki byltingarinnar á lofti og ásaka forystumenn sína að vera komnir bara á einhverja jötu ríkisins í einhverju endalausu samkvörðli. Það þetta þannig sem þetta á að vera og vonandi sko eru ennþá til slíkar unglega hreyfingar. En það svo sem ekkert einhlítt í þeim efnum heldur sko. En það ekki gott reyndar að unglega hreyfingar verði mjög svona handgengnar forystunni og verði svona bara eins og einhvers konar pótintátar þeirra. Við viljum ungt fólk sem svolítið róttækt og spísana. Já, og má alveg fara svolítið fram úr sér. Það nefnilega allt í lagi, sko. Það líka ákveðin skólun sem að felst í því. Já, akkurat. Heyrðu aðeins að sjálfstæðisflokknum sérstaklega. Heldur að Guðrún nái vopnum sínum og flokksins eða hún alltaf einhvern veginn með bara að minnsta kosti helming flokksins gegn sér? Þetta bara mjög erfitt fyrir hana, sko. Já. Það hefur ekkert komið fram ennþá, hún hefur náttúrulega komið núna mjög endurtekna mælingar frá því hún tók við. Sko hefðin, sagan segir nýr forystumaður fær töluvert svona búst með sér. Það kemur fylgisaukning með nýjum forystumanni þegar að sá fyrir svona hefur þrotið örendi og þreyta á orðið og margir fallnir frá og þá er svona andrúmsloftið hreinsað, nýr forystumaður kemur og svona framan á hann að fá smá aukningu með sér. Guðrúnu hefur ekki auðnast það, þannig að það segir okkur að þetta geti orðið erfitt fyrir hana. Komið fyllileg reynsla á það, ég veit það nú svo sem ekki, ég ætla ekki að kveður upp með það, en það ekkert svona alveg í umhverfinu sem að segir að svo verði nema þó það að fyrirsjáanleg verður aukið óþol í garð forystu ríkisstjórnarinnar bara út af því að þau í forystu ríkisstjórnarinnar og að þá gæti tíminn ætti auðvitað að vinna með sjálfstæðisflokknum út af því bara aðri flokkar eru ofar í skoðanakönnunum heldur en hefðbundið fylgið að segja til og sjálfstæðisflokkurinn miklu lægri í skoðanakönnunum heldur en hefðbundið fylgið segja til ríkisstjórnin þannig samsett að það ætti að verða sóknarfæri fyrir sjálfstæðisflokkinn þegar fram í sækir og þá í rauninni nokkuð óháð hver í forystu flokksins. En auðvitað getur það síðan skipt máli hversu vel tekst til við að sækja það fylgi hver þar situr. Þú nefndir áðan að málþófið í veiðigjaldamálinu hefði verið bautasteinn eða styrkur í rauninni stjórnarflokkana. Já, það svona hefði komið sem tækifæri fyrir. Endaði þannig, sko. Já. Það spilaðist upp í hendurnar á stjórnarflokkunum, Hvort hyggurðu að vandi Guðrúnar sé af persónulegum toga eða ræturinn eða bakland hafi ekki verið nógu sterkt eða þetta sé bara lýsandi fyrir ástand flokksins innanfrá? Það bara erfitt að átta sig á hvernig það vöðlast allt saman, sko. Vegna þess að maður hefur stundum svolítið sett spurningamerki, bara svo ég tali bara fyrir sjálf mig persónulega, við þessa taktík að hjóla í allt og rífa allt niður á sama tíma og henni má ljóst vera að það kannski 70-80% vilji þjóðarinnar á bakveg einhverjar ákvarðanir ríkisstjórnarinnar. Þetta svona Já, en hún náttúrulega í erfiðri stöðu, sko. Það erfitt að átta sig á því nákvæmlega hvernig besti fyrir hann að spila úr henni. Sko, hún var kannski svona aðdragandi þess að skipt var
formanni Sjálfstæðisflokknum ekki augljósast kosturinn í þeirri umræðu sem þá átti stað. Ég held að margir hafi framar að kannski frekast aldra við Þórdísi Kolbrúnu. Hún gefur þetta síðan frá sér og kannski vegna þess að hún sá ormagrifjuna þarna fyrir fram að sig. Já, en svo það bara líka einhvern veginn þannig að sú hylli sem hún hefur notið út í samfélaginu og sumpant meira meðal annara heldur en klassískra sjálfstæðismanna, að sú hylli var bara ekki alveg komin til hennar þá. Hún öðlaðist hana aðeins seinna. En það alveg, að blasir hins vegar alveg við að það til dæmis forystumaður sem að kannski geti náð inn í aðra raðir heldur en núverandi formaður. Mér finnst stundum eins og núverandi formaður veit ekki alveg í hvort fótinn hún eigi að stíga. Sjálfstæðisflokkurinn hefur klemst svolítið á milli tveggja afla sem áður tilheyrðu Sjálfstæðisflokknum. Þótt að með ólíkum hætti sé. Sjálfstæðisflokkurinn var alltaf þessi víðfeðma kirkja sem að rúmaði alls konar vistaverur og vittir, náði yfir það sem allavega í 3 stjórnmálflokkum yfirleitt í löndunum í kringum okkur. Það að segja svona hófsami kristilegi demokratar, Evrópusinnaðir, alþjóðasinnaðir, þú veist, þú getur hugsað Helmut Kohl eða eitthvað þess þar, og svo auðvitað höfðu þeir alltaf svona þjóðernisíhaldið á Íslandi með sér, svona bændaíhaldið og hið þjóðlega íhald hefur alltaf verið sterkt í Sjálfstæðisflokknum og svo svona frjálshyggjuvítin þar að auki. En núna sótt að flokknum eiginlega, þetta dálítið athyglisvert, það sótt að flokknum úr 2 áttum og svo ein vítin eiginlega alveg horfin. Það sóttu Viðreisn auðvitað klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum og tekur sér stöðu sem þessi svona hófsami kristilegi demokrataflokkur Helmut Kohl sem vill ESB sem að vil gangi í Evrópusambandi, svona alþjóðasinnað, fremur hófstiltur, svona borgaralegt svona borgaraleg svona verslunar öfl einhver síðan sótt að Sjálfstæðisflokknum frá vít svona helst þjóðlega íhalds frá miðflokknum, jafnvel þó svo miðflokkurinn sé upprunalega klofningur út úr framstæðarflokknum, að þá hefur hann verið að sækja miklu meira inn í þetta klassíska mengi hins þjóðlega íhaldsarms Sjálfstæðisflokksins. Sigríður Andersen orðinn þingmaður flokksins, núna kemur Ari Edwald þarna inn og það svona gáttir alveg augljósar á milli svona þess sem að stundum hefur uppnefnt sem svartstakkarhreyfing Sjálfstæðisflokksins og miðflokksins. Og sama tíma og flokkurinn að klemmast þarna á milli að þá frjálshyggjan horfin bara úr þjóðfélagsumræðinni og þetta auðvitað athyglisvert. Það helst að maður sjá Sigur Kára fyrir þingmann. Já, en það ekki margir sem að halda hugmyndin lágmarksríkið á lofti. Nei. Sem að við ólust upp við að væri partur af stjórnmálaflórunni. Arfleif Bjarna Benediktssonar, menn svona horfa á hana frá ólíkum sjónarhornum, sumir segja hann hafi gert vel að halda flokknum með það fylgi og sérstaklega gríðarlega völd alveg fram á síðasta dag nánast, getur maður sagt. En aðrir segja að það sé honum að kenna að til dæmis fylgi hans mælist afskaplega lágt núna og náttúrulega vitum á þessum ESB ágreiningi sem að leiði sumparti klofningsin sem við köllum Viðreisn. Hvert svona bara maður liði svolítið tími frá því að Bjarni var við stjórnvölinn í ríkisstjórn, kannski nægilega langur til þess að við getum svona haft einhverja hugmyndir hvaða arfleifð verður skrifuð hann. Þitt mat á því? Ég held að það sé hægt að segja sögu Bjarna Bendir svona bara frá ýmsum sjónarhornum eftir því hvar fólk stendur svo sem. Hann var auðvitað öflugur forystumaður Sjálfstæðisflokksins og áhrifamaður hér yfir langar hríð, stóð af sér alls konar allugur og var að því leiturinn til farsæll forystumaður fyrir Sjálfstæðisflokkin.
það líka hægt að sko setja upp lista línuritt með öllum formönnum Sjálfstæðisflokksins og skoða fylgið þeir í kosningum og þá liggur Bjarni Benediktsson langt undir öllum hinum. Hversu sanngjarnt sá samanburður er hins vegar annað mál. Hann tekur við af Geir Haarde þarna þegar flokkurinn liggur lágt en hann nær hún aldrei upp úr þeim öldudal. Ef þú skoðar bara línuriti sko, þá rauninni bara næst flokkur auðvitað hreyfist þetta eitthvað en það er ekki þannig að hann nái að reisa flokkinn til fyrri stöðu. Þannig að þýleitinu mistekst það en hversu raunhæf var svo krafa að gera til hans að það væri hægt að ætlast til þess. Ég efast að það hafi verið hægt að gera það, allavega fyllilega, en þannig að ég held að sé að segja sögu hans frá ýmsum sjónarhornum. Svo er það hneykslsmálin sem það fer alltaf mikil orka í þessi vafasömmum mál. En á sama tíma Sjálfstæðisflokkurinn lækkar og lækkar þá er það ekki rétt hjá mér. Það eru svipaðir hlutir sem gerast utan landsteinana að svona tryggð og flokks hollusta við einhver akkeri sko. Þetta er alltaf niðurleið. Jú, það er alveg rétt sko. Og þess vegna kannski þetta samfylkingarna mjög merkilegt. En hversu varanlegt það er eins og það er allt annað mál sko. Maður veit það ekki en horfir á Bretland þá eru bara báðir kjölfestu flokkarnir flokkakerfi Bretlands nú þannig að það eiga bara 2 flokkar raunverulega sko möguleika á því að þeir kerfi býr til 2 flokka kerfi og báðir þeir flokkar í vandræðum sko. Íhaldsflokkurinn gæti tapað forystusætinu fyrir Reform og við fengjum svona 1920 moment í Bretlandi þegar að verkamannaflokkurinn skákaði frjálslyndaflokknum og tók stöðu hans sem að annar 2 stóru flokkana og svo er verkamannaflokkurinn líka í meiri átt að vanda og þannig að það er eitt við sjáum þetta nánast allstar við sér hvernig meginstraumsflokkarnir í Frakklandi hafa bara horfið og nýsmíðar tekið við og sósíalistaflokkurinn er bara svipur á sjón og gólistarnir gömlu sko tvistrast þannig að þetta er bara veltækt. Heyrðu, Eiríkur, það er búið að vera gaman á forvitnilegt að spjalla við eins og alltaf, kannski rétt í lokin hún heyrir svo oft svo röksemd hjá stjórnaranstæðingum sem ég reyndar aldrei botnað í að nær væri að ganga beint til kosninga ESB heldur en að spyrja þjóðina hvort hún vilji taka aftur upp samtalið. Hvaða röksemd er þetta? Að það ætti bara að spyrja strax já eða nei? Hvernig lestu ég þetta? Sko, ég held að það séu 2 leiðir færar. Sko, ef þú bara skoðar ríki sem gangi sem tekur bara Ísland aðeins út fyrir söga sko. Ríkisstjórnin geta samið aðild að Evrópusambandinu og sett samningin í þjóðaratkvæðagreiðslu og þá er bara spurt viltu ganga inn í Evrópusambandið á þessum forsendum eða ekki. Þá er það bara spurningin. En það er líka hægt að gera eins og hér er lagt til að spyrja áður en gengið þið til samninga hvort það eigi að hefja samningaviðræðurnar. Þá eru spurningin auðvitað að vera það. Því að sko annars væri við að gefa okkur að ríkisstjórnin ætlaði bara að samþykkja hvað sem væri. Já, er þetta ekki bara lýðræðislega heilbrigt og eðlilegt skref? Þú fyrir ekki öður? Jú, auðvitað er það. Þetta er svona einhver pólitísku uppstilling að gera að halda þessu fram. En sko segja nú svo að það yrði spurt áður en gengið til samningaviðræðna viltu ganga í Evrópusambandið ekki. Meirihluti þjóðarinnar myndi segja já. Þá er ríkisstjórnin ekki neitt í samningsaðstöðu gagnvart Evrópusambandinu að hafna einu sem að boðið verður upp á. Ef þjóðin er búin að segja stöðlega ganga inn. Einmitt. Þannig að þetta myndi setja ríkisstjórnina held ég aðeins erfiða stöðu sko, ef það yrði gert sko. En ég hugsa nú samt að veðmál þeirra sem að tala svona sé að þjóðin myndi þá hafna því
og það myndi sko enda málið. Það er líklega veðmálið sem að menn að leggja þá upp í með þessu. En þetta er óvanalegt hins vegar að það sé haldin þjóðaratkvæðagreiðsla hvort að hefja í aðildarviðræður. Ég vil þetta ákveða ríkisstjórnin það sjálfar og með bara sínu pólitíska kapitali sko og semja svo og síðan er kosið. Það þegar Norðurland þegar Svíar og Finnar sögðu já og Normenn nei að þá 1995 að þá voru það samningarnir sem hafa kosið sko en ekki hvort að hefja þetta aðildarviðræður. Ef við munum ganga til kosninga eftir kannski 15 mánuði eitthvað sluðs þetta þá náttúrulega algjörlega vonlaust að spá fyrir það hvað þjóðin mun segja en hvað veist þið líklegast að verði? Sko ég myndi halda að þjóðin myndi það væri líklegra að fólk myndi samþykja það hefja aðildarviðræður. Kíkja í pakkan. Svo koma þessi orðuöll, þessi frasar, kíkja í pakkan. Þú þolir þetta ekki? Nei, ég meina að þetta er bara, ekki það þessu lýsir almennilega því sem á stað, sko. Okay. Og sko, það er hvorki að þetta kíkja í pakkan, ég þetta þannig að fólki það sé bara ríkið sé algjörlega stilt upp í vegg með alla hluti, sko. Þetta er miklu flóknara mál heldur en það. Hins vegar er ég alls ekkert vissum að þjóðir myndi síðan á endanum samþykja seinni atkvæðagreiðsluna inngöngu í Evrópusambandið á forsendum þess sem að þá mun liggja fyrir. Það er miklu erfiðari fjalli heldur en svo fyrri. Og Íslendingar hafa bara alla tíð verið óvissir í afstöðu sinni til Evrópusambandsins. Við höfum bara verið óviss. Bara við eigum erfitt með að gera upphuga okkar í þessu máli og sem sést best á því að stuðningur við aðild að Evrópusambandinu hefur fæst frá því að vera 10% og yfir í 90% og aftur tilbaka og allt þar á milli. Þannig að maður segir okkur bara við vitum ekki alveg hvað við viljum í þeim efnum. En það er svona ákveðin óvissa sem einkennir tímana og efnahagslegar áskoranir og öryggismálin og það verður fróðilegt að sjá hvort það eða hve mikil áhrif það hefur. Já, einmitt, algjörlega. Eiríkur, kæra þakkir fyrir komuna. Takk sömuleiðis. Og kæra þakkir til ykkar hlustendur áhorfendur fyrir samveruna í kvöld. Minn ykkur á eða hafið ekki gerst áskrifundur á Samstöðinni nú þegar að fara inn á vefslóðana samstöðin.is og finna þar hnapp sem ástendur áskrift og með aðeins 2750 króna framlagi mánaðarlegu hefur þú allt að segja okkar framtíð. En ég þakka öllum viðmælendum ykkur sem deilið efni samstöðurinnar, tæknifólki og öðrum vel unnurum. Ég heiti Björn Þorláksson, við sjáumst aftur á morgun. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.